I le nganga whaaloalo te toe whaatala whatua i le pa ia maulunga le tātou tino umale au whaafonga le neitai au fau. Vi ai le alofa male anga leo le atua. Ua mawhaifoi ona taita i mailo tau so i fua lau ni lei. Ia meiso so mātou wola. Ia wala fo le tātou maaftanga le nei aso. Ala mai le tau tua le nei alisi fonga le lau mua i Wellingtone. Tā alofa lava. Ai alo maia o le tātou sauninga lotu le neitai au. Taita i lea le sunga i le tausi matanga luenga. Reverend Falitanga Loa Mapisone, le Kalesia me Totisi Samoa, wainu yo mata i Wellingtone. Usimaya, le whaafonga. Ta lofa Samoa le nei tai au, le ua whaafei loa ele. Tai foi po le leiti o ia o maia se o tātou vi ia le atua i le nei tai au. Ia o tau vi i atu ia ioa. Lo ua ngā ngai ia e vi i atu ia ioa. O te vi i atu ia ioa a o uola. O te whai pe senga i lo ua tua a o tu mau le ola nei. Amen. Le atua e. A fio mai le mana o lo ua nganga i le nei asa. Ai se yo mato walo e whaile tāpua inga. A o iailo watu nuu i o luma. Apa ia ma whaamanuia. Ona o lou lava suafa Yesu. Amen. Tātou vi atu i le atua i lona vi inga e lua se lau ono iwa. Lua se lau ono iwa le pese o le a tātou vi atua i le atua. Ia ta i ina u tusi faitau le nei aso, ma le tusi le kalesia me tutisi, ngā luenga se fulu ono, o te faitauina mai le fai upo e tolu lima, se ia whaangata mai le wha se fulu. Sulu ono, le mata upo le ngā luenga, faitauina mai le fai upo tolu lima, se ia whaangata i le wha se fulu. Fai mai le autua le nei aso, e le tu lafo ina e le atua tangata, e ngalu lue ma le wha atua tua.
o le faitauina o le afiaga paia le atua ua au ona auina mai lea faamasino o auauna ua faapea mai tuatu ia o ia tagata ia o ona fai ane lea o le leoleo o le fale puipui nei hupu iā paulo ua auina mai e faamasino ia tuuina atu o lua ia o lenei o atu ia ina o ma le manuia ua fai atu paulo iā teʻi latou ua sasa mai i latou iā teʻi maʻua nei i luma o le nuu a o leʻi faasaleina o i maʻua o tagata roma ona latou tuumai lea ia i maʻua i le fale puipui latou te tuulemu atu nei ea iā teʻi maʻua aua lava a o i latou seʻi o mai lava i latou e avatu ia i maʻua i fafa ona molia lea auauna o ia upu i faamasino ona fefefe lea o i latou ina ua lagona o tagata loma i laʻua ona o mai lea o i latou ma ole mai iā teʻi laʻua ua avatu foʻi iā teʻi laʻua i fafa ma ai oi mai ia lao ese atu i le aai ona o lea ona o lea o i laʻua i fafa o le fale puipui ua ulu fale i saliti iā ua feiloaʻi foʻi ma le auso ma la faamafanafana atu iā teʻi latou ona o lea o i laʻua ia saga faamanuia le atua le faitauina o lana afioga paia ma ia fai pea lana upu ma taʻitaʻi mo i tatou ia ae maisi o le tatou savaliga samoa i le nei foi aso o le autū o le a faamamafa i ai se lagona e lē tuulafoaʻina e le atua tagata e galulue ma le faatuatua o le alii lea o paulo ma sila ae maisi o timoteo o le malaga lona lua o le faamoemoe o lē malaga e fia malaga i le pitonuu le'iai maketonia ina ua taunuu le malaga i filipi o filipi o le tasi lea nuu o lo'o i lalo o le va'aiga a le nuu lea o maketonia o i latou sa tautua ma auauna e fa'alogo fo'i mausita'i i pule'aga uma e au mai e le nuu mo i latou o lo manino lava i le tala atoa o le nei mataupu mai le amataga e maise o le liliuina o timoteo e avea ma tagata o le alii o le tama o lona tinā o le isaraelu o lona tamā o le griki a o le tagata e fofoga lelei auasaga lua e fo'i ierusalema ia sa papatisoaina e paulo ia ma filifilia latou te malaga o le fa'amoemoe o le malaga o le fe'au ma le tala lelei a le ali'i o iesu keriso ina ua taunu'u mai e ai le nu'u na o'o mai ai a o le o iai le fafine e vavalo a o lea fafine o lo'o iai le itu i totonu iā te ia a o fai le galuega paulo o le tala lelei a o le alaga a le fafine le faiso'o a o tagata nei o tagata o lo'o talaina le tala silisili i le atua e tatou te ola ma manuia ai famai leo le mau o le tusiaugaluega ai ua tigā le loto o paulo famai leo paulo o ua ge'e koe alaga a le fafo o ua ke le mafaufau o galu le'i fafo o le mea la le ua kupu ua feikai ai lesi auali'i pei e foliga o le lako fa'amoemoega o le kama'ika'i lea ae lile magaku o le kama'ika'i ma le gagaka le alaga o le mole o le aiku e le se kagaka ina ua kuli ese la e paulo fa'aia kule auali'i o le isi mea koe maua sia lako kama'oa'iga o i la le gau mai le auali'i e ua pupu'e ia le auali'i o paulo ma sila ia ae famaiga ave lea ka'u i fa'amasiga mai makuasasa e le auali'i ia le auali'i uma sasa koe ave le fale puipui ma le fa'akoguga fa'amasiga va'ai lelei le auali'i loka mau vae ia ae maise o le iai le fale puipui kea lae fa'amakale le sogi e fai pe'esega paulo ma sila ae fa'alogologo i kagaka ia kokomo o le fale puipui
ai ile ku lua po malea lu le mafu ele se kama mafu a ole menga fai ele ku makala uma mea sai vai o a mea uma sa fa ala vela vela wole ia ave ese uma ele ku ai fa fa kai ia Paulo ora ka ngaka ole ngaru inga ua ala i fole ile sa ngo fo leo fole pui wa se ile ngape ko sa le manga ko yo wa so la ngaka fa mai leo le ile ia Paulo awa ngi fa le anga ole mang ko ke ngi ole mole awala le kala le lei o so se mea ai inga ua sida fia mai loa ele ile sa leo ka sida kanga di liu i sa wa ko kuli ma fai le upo ya Paulo masila o le ase mea o ke fai inga ia o wola fai mai ia Paulo kali kongo i le li o Yesu ke liso e mangu ia ai oe e mangu ia ai fo i lou ai na o mai le kanko le songi manga kua o le fale pui le wali i ua au mai le ave ai mai fa masingo i le sa leo ina alwe kakala le wali ia mafai o lo ia mangu ia le sa kanko fecholi inga ua umare fe au mafai le wali ia fa mai lo ia pau le ia e ke ro ina sa sama ko luma le ai le wali ia ai le fa salama o ma ua kanga kaloma o lo le wali ia li poki fa masingo mafai ai o Paulo masing ma sila o kanga kaloma mangingo le ka ko fai kau nga se le wali ia ai sia le nga ka sile fa salanga maku ia ai masiala o ko kongo ia ele fai ngofi o mai lo le wali ia le fa makala wa ai o i makama fai se au wala fa pele Paulo ma ia o ma o lo le o la ua ia ai o lo le o Paulo ma masila ia o sa o le fa le skingi fo le o le kia le sa le liu mo le kua ma fa pa ia inga ia sa fe mai fo la ko ma le uso po mi si fo isa ia o nga ruwe ia o nga o lo le o la ua ia sa mo ai e le tu la fo ina e le tua tangata e nga lului ma le loto fa tua o le fa tua ua sila fia e le tato watu no o le talito nunga ua tu a toa i le atua e muli e savali o amea uma e whaia le tangata a o le loto o lo o iai le atua mea uma na whaia le atua e wha longo uma i le atua whawhetai le au nanga Paulo ma sila a whai o le tusi o ngā luenga ioi o le ngā luenga po le tiu te whai o le au a pose tolo ia po le au so whaatasi ai ma Paulo sa malawina ia au ale wha moe o le tala le lei mo nu ese ia manatua sa moe le nei aso ta mā tina mātutua lau tele le au whai ngā luenga ai mai se o whanau ia onga ia iai whamanu ianga le atua tātou ola ma ia tātou manatua e le tu lafo ina e le atua o na tangata o e mau ai le tala le lei o e sava vali i upu ai mai se o afionga le atua le tutspa ia e au auna e tatalo e fia fo i e ola mo le atua ia manuia le nei aso le ale tu langa i se au ma ngā luenga o a fo i wha manuianga o a onga whanau a ia manuia le tapua inga i ta māma ti nā mātutua ia iai le mā losi ma le ola ia ai maise o le whina ngalo pa ia o le atua mo i tātou umai le nei aso ia tō mau i o tātou lunga ia wha manuianga ai maise o le alofa o le atua na te taita ina ai tangata uma o le nei lalolanga tātou tatalo le atua pa ia e o e lava o lo mātou tamā
o e lava o le atua e whaalolongo i ai mea uma na e whai. O oe o le atua o le amatanga e muli fo i mea uma. A o oe fo i o le atua o lo mātou i unga. Whaafetai lo wanga le leile ne yaso. Ai maise o le tāpu inga i laso ala nasi. Ia au le asa sa whaaihu o le nei masina o iuni. Whaafetai le polokalame o whainga lotu. E lava ona iai le leti o ma e o lo au na i le leti o whaasala lau. Ai maise o le whaasala launga. O lau tala le lei lunga o le leti o moro mātou atunu. Mātou tatalo. Ia iai lo wanga le lei ma le whamangalo mo i mātou uma. Ta māti nā lau tele o lo mātou atunu se o ina ia mātou whanau. Whamangalo i mātou. O au mātou se sea maise o le vama oe le atua pa ia. Mole whamangalo i mātou uma. A vea lo maliu ma whao la tanga. Ia ma ia ta ina lo mātou wola matali tonu moni ia te oe ma le loto whaatua. Ina ia aua ne i mau lo mātou wola. O loa lofa na maliu ai e suke viso. Ai maise o le maliu. Ai maise o le toitu. Ia a fio mai a tātou ma oe le nei aso. Manuia lo mātou atunu. Mai lava i ta māma tina mātutua. Ia ai maise fo'i o le tūto tasi sa iailo atunu i le aso ana pō. Ia iailo wanga le nei. A se tai wa ulia le ono se fulu tau sanga. Ia a o whamanatu ina pea le tūto atasi o lo mātou atunu. Whamanuia i a tae. Whamanuia le au whai ngā ruenga. Whamanuia na i ta māma tina mātutua. Ia ai maise o sa moa atoa i ona tūpulanga. Ia iailo o lofa malo wanga le lei. Ia ta ina i mātou e lava le manatu au tū o le nei aso. E te le tu la fo ina e o lo o ngā lulue. Ma le loto whaatua ia te oe. Ma ia tu maupea lo manuia mo i mātou uma. Oe le atua le ta male alo ma le anganga pa ia. Nei se ia o le whaavau lava. Amen. Amen. O le nā ua whaafonga le tātou atinu i le tātou sauri ngā lotu o le nei tai au. Ia le whaua tatala lo ai le tautua le siufonga le laumua o le nei aso, le aso ngafua le nei, le aso tolu se fulu le masina o me luafe lua se fulu mo le lua. Ia sa tata ia le tātou sauri ngā lotu e le sunga i le tausimtanga luenga, Reverend Whaletanga Loa Mapesone, le kalesia me to tisi sa moe waini o mata. Ia, e vea ilo leo e whaima whafonga le atinu e mo le atua le whaaftai tere lau sunga le tausimtanga luenga. Ia tu sai o le tāpena ina, mai ae o le tātou sauni ngā lotu o le nei tai au. Ia me se ule upu fola, ia me ia fionga pa ia le atua. E tō matau ina i fo i mata i ala le anga ia to le tātou atinu. I ngā luenga ma whaiva alo filimo le nei aso. Mātou whaamuni atu le nei aso i fuafuanga le awhenga iai. Whaaftai atu fo i le tātou whaipese. Ma nei fo i vi inga o le atua o le tātou sauni ngā lotu o le nei tai au. Whaamunia le tapua inga le kalesia. Whaaftai tele lava. Wa luas fultasi minuti o te ene le fitu si fonga la moe Wellingtone. Ya se vatu le vi inga le o le atua. Ya on fanga solo i leo le tātou Paul Kalame. Tā lofa lava. So
O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air.
Samoa, this Auntie Tala here. Instead of Fifi Falo, ile atau le tayao. Laugh of the morning. I'm at my apple feet to the Bavial, so fongalo mua, atau le tayao. Ya, malole soifua manuia le tātua tunu, i le fwoi taimi o le tae ao, soifua lau le lei, soifua manuia, tātua au le mai fwoi o le aso fauli nei, ia o le amatanga fwoi o ngā luenga o le nei vai aso, tātua i New Zealand, ma isi atunu i Australia, ma Samoa, ia o isi atunu e pe i Amerika, Hawaii, ma Amerika Samoa, ia o le latoa sapati le nei, ia au le tautua le si fonga lau mua, Wellington, le tasi o na tesi ma le tasi whamo, ia whape fwoi, lana tautua i lungo tātua upinga te whailangi, o le app, o le Facebook, ma le YouTube, ya i le tai au le asonga fua ya malo le usu fa mga luenga ya ole fa ua mga lue tuai ma Sabrina Casiano le taimi ya ua fo tata proclame ata le tai au ya talofa Sabrina malo le usu malo so fua tasi ya talofa esele ta o Sofia fia pe wa tu lo soi ma fia mai ya malo lava lon sai ya fa talofa toi fo in malo ola fa fonga le tai au talofa lava ya malo le usu fa isi mama o vaenga o Wellington le te ala la Sabrina ya tau le mal taimi le na sa wai ya ole pisi fo la wala e misi ole fa timu ta tau la mo nei e misi nei por rua ya ai fa stai le tu ole wa tau no mo manu ya mai la fa nga malang ya wan fa pe te wa isi vaenga tu pula wala pe fa le tonu ta vale ya po ole pisi fo ya lo winga sila mai le tunu fa fonga mai ya na wa ole o te fai to asi ya ba tai ole wa ta to ma futa fo le ta program atal ta ya mai le fai ngol vaso Sabrina ya mana ya fai ngol vaso so longa le le me uma ya me se ona ole wa ma tale vaso le nganga Samoa pio na ya ile fia nafi ya se pa ya mai fo ile se yo o lava ile astona ile so fa yoni ta walunga ai ya me se fo ne vaso le atoanga le onos fulu to sanga o le tuto tasi o tato watu no Samoa ya mana ya me umal fai ungol vayaso tasi ya ta foi tu sa tato va pena fo ya manu fo fai ungol vayaso yo fo I ta ungol fa nau ya fa solo mo ya na nafi sa pati
ia le fu au dia mai nei asa fou ia toe a tai au mai a foi la ia tai au mai a foi le masino io tatu fa fe lo ia tu le ia yuni ia i le masina fou ia ai le natu sa manuia foi ia le fenga le tinu i le fa ingo le yaso me se le sapati na nafi ia o ila to foi Amerika ma Hawaii ma Amerika Samoa ia manuia tele lava le anga ia to sapati masalo le o te mi o to na o to na Amerika wa le o fa solo o to le uli ia o mato ia le o usu foi la unga lue te masani ia wa foi nga lue ngai tono ne tino ia o le tatu tu ne pokalame le atal tai au ia e fata lo fatu ile pa ia mo le malo tatu tino le suai o faila unga tara le so se fata fai taulanga ia e fa pe fo i tu asina sina le tatu tino matu tausi tono ainga wa mata fo le tapu inga le nei fo yaso ia wanga ia toi fo i fa na nga luenga me se fo i wa onga ia lau tele o male lo le tino so se vaenga o New Zealand o so se atinu fo la langi o lo to mafuta mai ai e ana le tautua le si fonga le mua ia e fata al fatu mo le nga fa la ia sa rina o le o vaso nei o le fata wele ngana sa mua ia i tono New Zealand nei ia o ia i fo le manatu le ata pena fo i le tele wa onga o nga luenga o fa laptop tonga ia wala fo i fata wina le tatu ngana lo no winga ia tele fo i tau sami me ai sa mua i nisi fo i wa onga ma ia ma nisi fo i fa laptop tonga nga luenga ia me se fo i wa tele fo i wa to vai isi office i nei atunu ia o lo te mi va so ngana sa mua e la e ia la i sa mua nisi o fa fa nga luenga se tu ta o tele ia isi fo i ma to ai fa longa le nei ia le vai so ngana sa mua ia ta penanga i tono la to officer ia lava le tuli manu po le tu fa to officer ia e tu ia la to tato me sina ia o tato vainga fo ia ta ua fa mal tato nganu ia fa ta ua ia nisi ia tato ia ona o tato tasi e tato te fa Samoa o tato wa ia o le tato tautua o le ngana Samoa lava ia so ungolo tato tautua e pe ala o se me masani a tatou ia ele e taua sta itasi o le tatou te whaongaina lava le ngangana Samoa tatou o nanga si fonga lau mua ia le na ia fa pia na sawa i New Zealand e nanu nei tamaiti ia whaongana nei vai aso e si e fa Samoa tasi se e to nanu vai aso ia e taua le whaonga pia o tatou ngangana nei atunu ia tatou fai mea fia le nei aso tatou pepese fo ia i fui staimi le petou te vai me le uli wa pepese fo inisio nei au fai ngā luenga ia e whaatawa i la fo tatou ngana ia o le la whanga solo tatou pokalame o ia o Samoa le taimine ia e se ane ia tunu ma Samoa savrina nei whanau a onga ia o tamaiti a ia e ala e lo le tae au ia e o e tae le o taota ia o isi o whanga pua ase i tu lou ia e fo le whanga moa ia o le tupa mai tai me te neti e pe o la tu ia o salu lumo le fale ma la lo la wiona anga ilea onga o nei atu ia ile ni fi au tamai te foi el tai au le after fangwal time o mai ia uma fo ile sauni e o le onga ia moli fo itavale ala tanga sa vale ia o tato ia sa vale ia tasi le meo sa moli time nei tasi ia te leo ainga moli fo vale wo tofu ta vale uma ainga i Samoa ia vanga na ila to la ia ta vale le fiti el pas ia mo to langa na ia tatu programa atal ta au ia le vai foi tatu fa fianga ia ona fanga solo le tatu programa talo le tau as fa nau ia me foi tala mena tupu tala fa solo pito la langi tau sanga mai alo fa tai
tātou Wellington pe ona mai va ai tau fa ma wina fo le ni tai au to ulu ti munga ya tātou Wellington le so o le fa so solo tu la so tai au ya to e fo i mai le langi le va ai le mata le la ya to e fo i le o ti munga le so lulu mo le stofi au le so la va ye Wellington pe ona mai va ai tau ya e to ulu ti munga ya tātou Wellington nei ya fa pena fo i kapiti Manuatu fanga nui fa solo atu i Hawke's Bay, Wairarapa, Taupo, Marlborough. Ia e tutusa le tātou e ti munga fo le soma to ulu fo i ti munga. Ia fa solo atu le motu i saute, o nele sone, ia to ulu ti munga ia te utou, au Kalai Estete, ia o Queenstown, o Dunedin ma ina wakako, ia e susuru le lai le so, ia e awa oa fo inisi o taimi. O le malu ulua le ea i la loo i Wellington, i le motu i saute, Queenstown e ono, o Kalai Estete se furu maritasi o Dunedin se furu maritasi ina makako le valu o le mawalunga le mawhanawhana le ea e le vao le furu tolu le ia ina makako fa solo tua ilunga le se furu le ono ia le ea ia ne le sone fa solo mai pia i le so le tātou atinuu i Samoa ia e awa le ne yaso o le mawhanawhana le whamawina i lua se furu le ono lua se furu le valu le vevela i le so le mawalunga o Suwai Fiti ia awa le ne yaso ia e fa solo atu le lua se fulu ma le valu ia le mawhanawhana se fulu ma le valu le mawhanawhana o le vivela le whamawina e se fulu ma le valu foi o Rarotonga Cook Island a wawa le na yaso lua se fulu tolu le mawhanawhana le ea a le vivela le whamawina e lua se fulu ma le tolu o le malulua Wellington le so se fulu ma le tolu ma ulunga le mawhanawhana se fulu ma le fitu fa solo mai polurua vaenga lo yeli tātou ofisi fa salalau se fulu ma le lima le malulu le mawalunga le mawhanawhana le ea se fulu ma le valu. O wainui mata, se fulu ma le lima le malulu, se fulu ma le wha le malulu o roa hat, ia whapena fo i apa hat se fulu ma le valu. Malulu le tau nei, o apa hat se fulu ma le wha, ia whapena fo i roa hat se fulu ma le wha, se fulu ma le fitu, ia le mawhanawhana le ea. Wellingtone, ia nai se fulu ma le tolu le malulu, o le vevera le whamawina le mawalunga, e se fulu ma le fitu. I ngoto i fo le lana fiafia na nei, i le 5 minute te aile tūlai wha, i le fiafi, to i oso aile lana le tai au, to i lua se fulu ono minute le tūlai valu. O le au te renga o le tūlanga le eile tala le tau, mo tātou i New Zealand nei, o le tele lava vaenga o le atinuu, e mese le motu i matu nei o le ato ulu iti munga i le so, ia se vanga na ile motu i saute, ia pe ona iai Kalai Estete, o Dunedin ma i makako, ia e vaia le matau le lai le so. O Savili o le angi mai lea i matu i sasae whaasolo atu ai i whaasolo atu ai si sifo. O le mo le au whangota i le so ia manuia lawa whainga whaiwa le awhenga i mauto i manatua ia mua le ia pe tele le ia tufa. Wellington e pe le tairi tau nei le toi 5 minute le tūlai se fulma le tasi o na sua leo le tai le fiafia nei 3 minute te ai le tūlai 5 o Wellington a Porirua ia e sua le tai tau nei le te o le tūlai 5 pe le tai le fiafia nei i le awhatono le tūlai 3 o le tala na le tai mai se fo le tala le tau ia mo tātou Wellington ia ma isi vaenga o le nei atu no ma watu le tala le tupe le soa tai au ia le la tātou me ia tu mo whaamurianga ia o tātou wa so whanau le so aftai. Whaamurianga wa soifua ma so whanau, whaamuna to tupele tātou emaili o le so whanau at samoacapitalradio.co.nz. Mo o tō umalawa na soifua mai le nei aso, le aso tolu se fulu o mea i tau sanga umawai, a whapea o se aso soifua o seisi o nei mātua mātua, ta māma tina po o se aso whanau fo i o seisi al whanau, i e whaamuni atu le tātou kalami manu ia tele lava o tō aso whanau le aso, whaamuni le tua, ia ma ia whaopopo nisi tau sanga se tele mo utou. Ia e, te itu atu le tātou whaitau tuspa ia le nei tai au, Ia o le upfolfola o le nei yaso, mo i lātou whailunga ina o lātou soifo le so. Ma o maile le tusa sapakuka, ma ta upe tolu whai upe sifolu ma le valu. Ai beita iau o te oli lava ia Yehova o te whiwhia lava i le atua o lo ufa o la tanga.
e peita ia o te oli lava ia Iova o te fia lava i le atua o lo ufaa o la tanga. Ia le upfolfola nā mo i lātou whainonga ina fo i lātou aso soifua i le nei aso. Ia, se ei toi pese atu mātou o whai pese, ia e whaamanuia atu ai o tō aso soifua i le so. Manuia tō aso wā. Manuia tō aso wāna. Manuia tō aso wāna. Manuia tō aso wāna. Whaamanuia le atua. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Manuia tō aso wāna. Manuia tō aso wāna. Manuia tō aso wāna. Whaamanuia le atua. Mai le se ufofonga le lau mua, hip hip! Ia malo whaftai o tala mena tupu le tala whaasolopito la langi tausanga ua mamae, le aso le nei, ia o le aso tolu se fulo me. O le aso e whaamanatuai ia i tātou le tāua o loufu ina o se fungala au, ia po o lauto ngala au foi. Whatau ai le sao la au i te tonu, i o tātou o langa ia so uma, ia sa o le lei maa naia tele. Ia, whatau o le nei aso e fui ai lauto ngala au, ia ma tutoni sila au i lauto ngala au, ia ua le aso nei le whaatau ai. Le aso nei tau sanga e tasi whātoru tasi na sunu i nai se i tu lolu tamaitai o Chong, ia po Joanne of Arc, o ni tua inga i ni ana talitonunga ma o onga na whaia e whaapea na ia wa aia ni whaalinga ma ia sangato Mikaele le arkangelo ma isi sangata e to olua o Chong, sa avea mataitai o le vaenga au a Farani lea na manu malo i le taua ma Engelani sa whaia i Orleans. O le limas lautau sanga muli ane, talu o na maea le maliu o John na whaamaoni ai na whaaho o le maliu ia te ia e au noa ma se mafua anga te tau. O le tasi hiva lua na whaia i se sauninga whaapitoa e le pope le nā taimi e whaamanatuai John of Sangata. Ia ma o se aso tā ua fo ili nei i le kalena le kalesia katoliko e whaamanatu ai ia le aso whaapitoa o Saint John of Arc of Orleans. O le aso le nei le tausanga e tasi iwa lima iwa na te talalo ia ai le awala lau papa tele i au kilani ia le Auckland Harbour Bridge. Talu mai le whātausanga talu o na fausiaina o le whaamoemoenga o lea ngā luenga ina ia whaafengo fie se toe ina ia whaafengo fie ina ia whaafengo fie ai whemalanga inga mawhioa inga i le vā o le taulango au kilani mano fsioa ia o leo si le fia ume tātou le wala papana inai wā au kilani ia ma no hapa o le aso nei le tausanga e tasi iwa fitu tasi na ulua i whaamana tuinai i Amerika le Memorial Day po o le whaamana tuina o fita na maali liu li taua. Ia o nisi na o tala o mena tupu le tala whaasol pito lo langi tausanga o mai, toi mau atu whauponga le taimasani whaaftai lava. Samoa, mau tupu, mau wani, mau pai la uma. Au mai au na, ni pai tanga vai. Op! La lo la ni dai. Ah. La lo la ni, se la ile na. Wa mo mo mo.
le fafianga na mai le tumalo fasale anga ya il famna tuina o le fuar malo tu tasio sa mo tau sanga tasi iva onu lua ya na ma sani le ita tau ya il fafianga na ya male te pese ya le fianga to le foa taltimu ya ole wa to val a lu minuto na tale ole valu tale valu fa fonga le ita tu tala mai sa moa mai se fo ita tu tala fo o le ita yao ya ai o le nei tai ia pe ia ona tau fo ile taimi fo ile tatu klame o le aso ia ma le nei vai aso ia o lo fa tau ai ia le fa le ngana sa mo i tonu le nei atu no New Zealand ia e le manatu ia o la ta pena fo inisio ha onga ia o nisio fa la tonga ia me fo nga luenga nisio nga luenga ia po a fo inia la tu ta penanga ia e fa manatu ai pe ma fa ma lo si pe ma fa taua ia le whaonga ina o le tātunga ngana ia i tonu o le nei atunu o New Zealand ia wai e mo ia o le tau te au mau nei atunu ia e tā ua lava ia le whaamana tuina ma le whaonga ina o le tātunga ngana ia e meise fo ina ia tātu whanau o lo o whiola e se i tulou ia i nei atunu ia e le lei ale le tau ilo e se nisio le whanau ia le ngana sa mua e tau talai ia o le vanganga fo ilele ia e fa manatu atu fo ima fa malosi atu ina ia tātou matua ina ia tau fai ona fa a taua ma ia una i fo ina i whanau ia ina ia tau fai ona a ole ngangana sa moa ia i tono nei atu wa o isi vaenga i pe o mai tau ina tele le taimi nei o le ma nei ia ma le tele i o le taua o nga fa tai i o te vai ai o isi tamai ti fo ilele tai fa ta i lima ta i tolu tau sanga na ave o mo o nga fata i tai foi sole ata tol watu o te falongo longo tu sole o tau tala mo nei ta mo tinga na sa mo ma upu sa mo o le mana ia me le ia mo le fo fa tele ia inai fa ia o nga fata i tai wa pe o nga ia le a mata mai ai ia ya o wino ngana sa mo i tono nei atu no ia ma lo fo ia o nga u malava o lo fata wa ngana sa mo ia i tono le i tonu a onga ia me se fai a onga ia mai la tau lo fa malo sia le tātou ngana ia me se fai tonu o ngā luenga ia se i toe tere se si tātou tala fai ia ona o lea ua foilele ua sauni mai ia tātou tala mai Samoa ia ma tātou tala fou ia o le nei tai au haftai o te toi whatal whatu le amtango le neiva yaso le tātou tunu ero mai o se whao poponga o tala i melo te tupu i Samoa. O le aso wharelian tau nua i Samoa se whainga malanga ta amilo a le minista o le vai whafo le malo seina o se whawhau tua foi o le stete le malo seina o no Samoa le isia tunu o lo i lalo lana lisi o lana se singa ta amilo ia tunu o le Pasifika e se malanga tongi pau e te tonu le lua afe se lau fast fulu lima i tu la. Le ena ta amilo mai Kiribati ma Solomona. O le au malanga e au fiaile li minista o le vai fafo wang wai o ofisa si ni o le mtanga ruenga le vai fafo le malo seina. Sui me le vaengo tupe, ma sui me le vaengo poloketi maati na e whaavao malo a le malo seina. O le tai au le asoto na e na feilua e atuele au malanga e le fionga le au mamalo le malo Samoa, tui malele i whano vale toa soano vile lua, e lona mota i vailele, muli e ma se whailua inga ma le tamaita i palemia, e le whale Samoa le vaenga o tangata tā whao mai mo mai Samoa po le turisi ia pia. O no whangan tā pena i le vaenga o taringa malo le atunu. E na ia se solo pea no whanga e whaia i whailua inga, e lungo ta i alo puinga o Samoa mai le wha mai. E le whaatau teia le vaenga e ali tuai le si o manga o Samoa, ai maise o no whanga ta lai. O le autu o le asi ai o Samoa, o le whaamausali na lava le sootanga wawala lata le malo Samoa masaina, lea wa atoa le onas fultausanga o le tuto tasi o le malo Samoa, ai wa fasa fumare fitu tausanga o le la whainga paanga. O nisi fo e vaenga nto e sila ia ile a whailua inga, o awala e wha le leia ma pui ai le atunu, mai sui ngongongo le tau, o a fianga ma pui nga mai le wha mai wa a fi ai le atunu, tu langa tau pui nga, wha pia fo e le no fofile mu.
O saina leisi a tunu ule wa tele lo na sao le malo Samoa, le whaatu pe no le tele o atinae, o le whale mai tele pe o no lātou fausia, o whale ta alu te tele, o anam soasoani isi au nanga lau tele le atunu, whapea fo i le tūtawa o onga. Na whaonga ina i le malanga le saini alo i ai le tau a awato le malo saina, mai lana minsta le asia singa i le atunu, se tasi o ngaluenga tele na fausia le malo saina o lo il malai malifa, le vale tele whaalia ai ngaluenga tau lima whapea fo i le anganu, ma le paka o ta ua le China Friendship Park. Whaatasi fo i masesi o nanga fau le mtanga luenga o leo leo, o se poto e whaiaisu e suenga motula ngā lima, mai ini sori ngā tula fono. Na mae a ia sauninga uma, ma tue tu wa le au malanga mai saina, i le hanga uli mo le atunu o fiti. O le reporti la ta mai le fastful valu i tu la le wha mai Samoa, mai le aso luanga i le aso tofi le vayason te nei, e lua se lau tōs fumale lima i lantou na wha mawina e le mtanga luenga se fua malo loina, na mawhai o no ane no whanga e whai ai siaki, na i loa ai ua lantou tau aveina siamol ko viti. O lea fwoi numera e lua se lau tōs fumale lima, e toa lua se lau fumale valu i lantou fau, na afia mai tangata lau tele o lea tunu, ai o leisi toa fitu, o i lantou ia mai whai ngā malanga na malanga mai a tunu i whafo. O tangata umawhai o na wha mawina i sa mo e ui ele o le numera le te tau o na iai, wa se fulma le tolu wafe tolu se lau valu se fulu, amata mai le aso se fulma le fitu o mati. O le aso lua se fulu ma le aso lua se fulma le tase o aperila, o aso i na ngata ele maa walunga o le si iti o tangata na afia il sa mo le aso e tasi, le na o antu i le onu se lau mo ntupo. Peitai no fisilingia telefou le sui o le ofiso soifua malo loina, pe ua ngata lea nga i lunga le wha mai ina ua mai ta wina wa aluifo i lalo fwai numera. Peitai na wha manino le tamaitai ane ati nganga si ufanga semi o le wha ululunga o le vaenga wha alawi lo le ofiso soifua malo loina. E le i taitai o se tūlanga e mawhai o na mawhau wha pēr lea tunu, wa ngata le mawalunga o tangata fia, taruai o le teimile nei, wa matua pa u maulalo le tūlanga o le ripoti ato tangata o lo whaia la tau lava suenga i fale, ma ua palasi i fwai numero maua lulunga sa wha mawine pe o ne iai mua, sa feo lolo le ripoti ato tangata i te tonu, wa a fia i sia mai la tau lava suenga, peitai wa maue nisi o la tau suenga, e iai i la tau na maue la tau lava suenga wa a fia i siama, ai le ngata ina le ripoti atu le matanga ruenga mo wha maunga, o loo feo ai fo i ala tō fe au masani ma ngā lulue, ai leo wha atino ina fo i se wha ana fo i sea. Mai o loo tilu fo i matanga ruenga le soi fua malolo ina, i le tele o isi ave o le wha ma i le nei ele i o mai le atunu, o nei tasi le vaenga o le vailusi le ua a fiai le tātou atunu. Mai o tūlanga ia, o loo mata i tui nai pea ele soi fua malolo ina. Ele i se tasi ua maliu e wha o popo le toa lua se funma le lima, o i lantou na mali liu le wha ma ile nei, i lea fas fulvalu i tū la lata mai. Wa mai au lua i por kalame o talo mua la fio anga o nganga i fo le vao, wha ta siai ma la fio anga o si umo, i le aso to na ina te nei, e wha alawi loa ele taunu unga o selselenga, ale au fai wha ato anga ma le au fai wa ia fio anga, e se tūlanga maua e ele i ai mua. O le fio anga o si umo, o le ulua i teimi le wa whaatau nu wai salatu talo mua, le na wha autu wina, o le ngā lulue puna wae mo le ulua i se lenga. Wa wha mautu wina le fio anga su iumu so sa yente lua wa e se le whai whaatu anga wha pena whaile au whai whaiva, ai tasi lavalo na wha e ngoi nao le puna uli. Ai o le fio anga nganga i fo le vau na sau noa junior tala o ia fo i o le pule nu o le fio anga, o le nau ta inga i whai whaatu anga ma le au whai whaiva, ina ia toe la langa mele soi fuanga o tua a umawai, o le ola le ngā lulue i lau whanua malau ele, ai maise o le maua leo tau mafa mai le sami, i lo lanto o langa whango ngota. Mai o mātua fo i umawai, sa le whaalongolango atu ni o loa mai fafo, ai sa ai ma malo losi soi fua malo loina, e tau mafa na fafoa mai o lanto lava lima.
Ua sui al porkalame al talumua al matanga luenga o whaatu anga mwhainga whiwa. Lesa a matamai le lua fe ma le fitu. Sa whaia whaata seifa a linga lau whai whaatu anga ma lau whai whiwa. E lu maa maota le malo ele le fau. Peitai o le whainga fau wa iai. Ua whaia lava i te tonu a whio anga mai tu malo te itasi. E na ia una ia ai tupulanga tala vau ma a whio anga. I le soifuanga ngā lulue. E na ia si tia i pēr tau mawha maua i te tonu o tātou lava atu nuu. Ma le wha lango atua i le a whianga. Wa iai le tamau a ingo le lololangi. Ma o loa awina mai fafo. O tala whawia mo le nei aso mai Samoa. Manuia le nei aso. Tālawa lava o telefou tā penaina i Wellington e le tautua le nei e le siu fonga o le laumua. E tō tele le malu sa maua lava noa i le tai awana li la e whaafonga ai i le whaamanino ina ma le whaamalamalaina o fuafuanga le malo whaabitoa mo tangata Pasifiko New Zealand e pei ona whaatulanga mai i tonu o le talo o le tupe le ua uma ona pasia mo le tausanga wha le tupe ua savalia nei. O le whaatsinga whaabitoa mo tangata atu motu ato ai ma le tau mawhitanga ti o le tai hao e pei ona whaamapopoina le mtanga luenga o tangata Pasifika sa talimalo ai le sunga nove waila au ma le whakasai waihimo i Porirua. O le Mistau tupe o ia o le sui pāle mia i le teiminei Grant Robertson na saunoa ai le saunoa au tū ia mai sa fa pe fo ia na fa tsi ai ma le Mistau le mtanga luenga o tangata atu motu ia au pito sua William Sio ai mai se nisi o Mistau ma sui o le pāle mene. O le nei fa moe o se vaenga o le polkalame fa solo ia ai ma vaenga SS o le tunu o lo ala ai le to tele o tangata atu motu ina ia mauti noa ma si le fia ma manino tangata uma i fa amanuianga o lo fa atu langa mai i le tala o le tupe ale malo. E pei ona si le fia e tusa ma le se la wivas fu ma le 8 miliona tala la fa i le vanga tupe fa apito lava mo ngā ruenga ma ti nae mo tangata atu motu o lo o fa atu langa ina mai le tala o le tupe ale malo e pei ona ua uma ona pa si ai e le pale mene i le lua mai aso ua mawai. O le vai aso le nei o le ngangana sa moa i le tonu o Aotearoa mai tele sa ninga ma polkalame ua amata nei o na whaatino e au tū i le whaatawaina mo le whaongaina o le ngangana sa moa ai mai se o tū ma nganu o le tātou tunu e le ngata i o tonu a inga ma e kālesia ai whaapea i fo i o tonu a onga ma whaala potu kutonga o le tātou tunu i vaenga SS o New Zealand nei. E le laumua i Wellington nei na matua whaatumulia le maru o le whakasa i Lower Hutt e le sunga i le toa ina whaatonu ia whaatuturi setu i le sauni ngā lotu sa whaiana po e te tala i alo ia le vai aso o le ngangana sa moa le whaatoa whamai ai le stona ai le aso wha o Iuni. O le autu o le vai aso o le ngangana sa moa i le neitu sanga o le wha wau le wholaunga i le waa o tau tai. E le ngata ina sa talo si ai le vai aso le ngangana sa moa ai sa whapena foi o na talo si ai le wha moe o sa moa ma lona ma lo ma ona tangata i le wha amanatuina o lona ona sifuru tau sanga o lona ma lo tu tasi i le aso mua o Iuni. Ia fifi le musa moa ma ia tali langi so ta ai o nisi o upu filifilia sa autu i ai le saunoanga ma le launga le sunga i le toina whatonu wha atulitui setu o le whakasai Hutt Valley i le sauninga e wha amanatuina ai Wellington nei le atoanga o le onus furu sanga talu ora tuto tasi le malo sa moa. Ia whatasi e fo i ma le talaina o le bai aso le ngana sa moa i Aotearoa. Le sauninga tele sa whapeona ta pena ina le maftanga whaifi au so whatasi Wellington ma sa whatunu ina i le fiafi pio le sa i le malu o le whakasai Hutt Valley. O le whawhero inga nā sauno ia ele whai lautusi o le maftanga whaifi au sunga ia Antirea Sau.
mai a ona tau au ina loa leo fu o Samoa ma New Zealand e sungai whawhengai ngā ia Oliver Tia ai o le e whakasa e puni Lower Hutt ma Reverend Delafose Yuli o le Kalesia me tisi Samoa i nai ia malangi nai loa vi i o ma loe lua. O le folfolanga o le fionga pa ia le tua na sauno i aile sunga i whawhengai ngā ia whaletanga loa ma psone o le Kalesia me tisi Samoa i wai nui o mata ma le sunga pasta to Masi Taito o le Kalesia Maola Evangelist Ministry Stokes Valley o le talo na saunia le sunga i le whawhengai ngā ia whawepele taitu ave o le Kalesia Nazareta i Gracefield i Lower Hutt ma le launga na saunia lawa le taitai i le sauninga sunga i le toa ina whatonu ia whatutu i setu o me inga o le tua na saunia au pese a le e whakasa Hutt Valley e whaka a sa wainui o mata au fwy pese tu whaatasi ele me tisi Samoa i le Hutt Valley a pia au fwy pese tu whaatasi a le Kalesia Katoliko Samoa i le Hutt Valley a o le mai a le sauninga Samoa le avanoa mo saunuanga whaapitoa mai le fionga i le komisina sidio Samoa i New Zealand le fionga le asi pali i Tommy Scanlon ma o i fo i o le whaatamao le whangasa na whai mo sui o le malo Samoa e whaaleo le nganga o le whaapitai i le mamaru Samoa i nei e tunu o na o ngā luenga le lei uma ma le langolango sa whaatino ina a wā se manuia o Samoa lo tele ai moi se fo i le langolango mo i la ua a o ngā lulue ai i le nei se fulu tausanga ua tua nai. O le fionga i le Minsta tangata Pasifika au pito sua William Sio sa whai mo sui o le malo New Zealand i le saunoanga whaapitoa i le ngata mo le wha maduina o le ono se fulu tausanga o le malo tu tasi o le tunu ai whaape foi ma le mai aso o le ngana Samoa i Aotearoa nei. Nisi o malo sa awai au fi ai tamai tai hui pule le tu malo mana o Barbara Edmonds, whapele tamai tai hui pule mai au Kilani, le maunga Lydia Sosene, a moise o le tamai tai hui pule le Heart South o Jeannie Anderson. Na mai ale sauninga o na alo ai le le tau mawhitanga sa ta pena ina lava le madu o le mawhitanga whaife au so whaatasi i Wellington nei. Na sau noa ia le whalitua le haipomsina Joyce Scanlon e taua lunga ia lea wha moe moe tā ua na pō a o le i alo i le wha tau o le whaleopolu e sa ili ai stasi e whai musui o leo fia e mo mori lea nganga o le wha tai o na waenga uma sa au iai le mawhitanga mo le nei wha moe moe mata ngō fie. O le si vaenga o le tātou tala, ua whaiti o ina le tua ngai o le Parlemene o New Zealand, le tamaitai Minsta le vai whafo na naia mahuta, ona o le no whai ai le whaia se fuafuanga whaana di nati i le malo saina, ma na whengainga ia ua whaia ma le tele o atu motu o le Pasifika. O sa moa le atunu o pito le tamai o lea, o sa inia sa na ia fwoi whengainga i le vama le malo saina, pei o na sila fia, na mua le atu Solomona, i se whengainga tau i le pui ngā saonga le mū, lea sa ilonga o na tele ho iai whai tionga New Zealand, ai whapea fwoi ma Australia, ona o le manatu la o lunga o lo o iai, o le a avea lea whengainga, ma awala e te le ai le sao ma le a fia o le malo saina i le tonu o le vasa Pasifika. O le whengainga sa moa saina e pei o na whailo mai le vai asa o mawai, e au fi ai le whainga o ni ngā luenga e whelangolango mai ai malo i lua i le tūtau i le ati nae o le tamao a inga, i a toa fo i mo le fausia o se vaenga whaapitoa mō suenga, ale mta ngā luenga o leo leo a Samoa. E le ngata lai a Samoa, ai olo o fia fo i fiti i le asia singa le Minsta le vai fafo le malo saina i le taimile nei i e soa ia Wang Yi. Na whailo mai i le sui o le vaenga a le National i le tua ngai o le Parlemene New Zealand, mo mata au butau le vai fafo le li foi puli o Jerry Brownlee e pisi le malo saina e so tai ma whaia na whea ngai ngā mātu moto le Pasifika ai le o iloa po whea o iai le Minsta le vai fafo New Zealand ta ue Brownlee wa leva ona te tau na whairoa mai le tamai tai Minsta po le ase ngai o inga le malo o whaia i le tūlanga whaati tele ma le malo si o le leo o le malo saina a toa maona so tanga mātu motu o le Pasifika i le taimi nei. A o iai Amerika le tamai tai Palemia ia Jacinda Ardern, o le o wha nia mai o le a wheilo ai o ia ma le Palestine o le United States ia Joe Biden i le aso lua i Washingtone,
sa tau wha le tonu pe o whai na wha tau nuu lea whailo inga ona o le a fia ai o Jacinda Ardern i le wha mai Koviti i le toe se fulu aso a o ia le itu ua New Zealand nei mo Amerika. Pei tai la na whailo mai e whapea o lea ua toe fitu na ai fuafuanga le li Palestine Amerika ina ia maua le avanoa e whaatau nuu ai le la whailo inga le nei ma le pale mia o New Zealand. Te le mata upu o lo fia la ngā Jacinda Ardern i le nei whailo inga mua ma Joe Biden e au fia ai le tūtau whaatau inga i le vā o mā loe mua ai mai se o mata upu tau i le saunga le mua le vasa Pasifika a tonga ai fo i le taua i Ukraine. E le ngata i le li Palestine ai o la whailo i fōi i a le tamaita i pāle mia New Zealand ma le tamaita i sui Palestine o le United States o Kamala Harris i le vai aso nei Washington a o le i toe ta liu mai le whai ngā malanga i whanua. Pei tai la, a ta penai ia le whailo inga tā ua le nei le vā o le pāle mia mo le Palestine Amerika, wha pele sui Palestine a o le ua lipo tia mai le maua o se tasi o sui si nia o le whai ngā malanga a le pāle mia i le wha mai Koviti. O ia lea, o le wha aururunga o le matanga ruenga le vai whafo o le li o Chris Seed, o wha mao nia le maua o ia le wairusi o le wha mai ai toe lua aso wha atau nuu le wha moe moe i le whale pai Washington. O le i o Chris Seed o le whauwautua numero tasi lea le pāle mia mō mata upu tau i le vai whafo. Mai na ta ua whapeforinga mai o le asu tulanga ia te ia i le taimi o talanoanga ma Joe Biden ia le tamaitai awa pasa o New Zealand i le tono i le United States e swafa ia Rosemary Banks. E se li poti la tamai i Awelika na ta o mai e fo ili le maua i le wha mai COVID-19 o le liko vana o le state o California. O ia lea sa whilo ai ma Jacinda Ardern i le aston ha ina te nei. O lea fontanga i le vau le liko vana o Gavin Newsom ma Jacinda Ardern sa whai i whafo i le tonga la au o le Botanical Garden i le ai o San Francisco. Whailo mai whalau i tele i lea whilo inga. Ia se fufuanga whapaanga i le maa o le state o California ma le malo New Zealand e a fia i le ngālu rue whaatasi ma ta upu tau i le suinga o le tau. O le sa na whailoma iai le liko vana e wala i sana whaasere launga i lunga o fesota inga tele wawawe le maua o ia i le COVID se furuiwa ina u wha mao nia i na suenga pole test sa whaia i le stone hai whaanoho se nei la ia le liko vana ona o pui ngā māsani o le wha mai. Ai pei unu si le fia o le tamaita i pāle mia Jacinda Ardern na maua o ia i le COVID ai toi se furuaso ia tu ua New Zealand mo Amerika. E pei ona iei nei le whai ngā malanga. Ma o le la o toi maua le malosi, ia mai o mwha iei ona whaatau nuu ia le whailo inga ma le Palestine Amerika i le whale pae i le vai aso nei. Ma le tala whai u e ruas fumo le iwa tau sangana matua o se tau le lea mai Wellington o le atu lai i luma o le wha avisnonga whai tu ma Loi Hastings i le so. U mo lia o ia leo ona o le wha amata uina o ni tangata i se whana. A toa malona ngau ia ni ta amale i le whaai unga o le vai aso. Whaai rawa i le lea wha pēo le neitau le lea i tele teimi na ia wha ngai na i se whana i le ai o Hastings, wha pēo ai fo i Mahavelok North, ma le pitanu o Waipawa i le Hawke's Bay i le whaai unga o le vai aso. Sa ia wha amata uina ia le tangata e ona se ta amale, na ia abea wha malosi mai Hastings i le Paula Stonai. O le tae au fo i le sa ia wha pēo na wha amata uina i se tangata i se whana, ma sola ai i lana ta avale. Pei ta ilana maua o ia e leo i le pitanu o Waipuko Rau, pe tusa o le sfultasi le tae au le sa ma ta fia mai ai. I au kilani, ua maua e leo le li e swafa ia Christian Esewati, le ana amata sue mai le stofi o vai se taruai, ma se romia le whaala belave na maliwai i e se tangata i le pitanu o Mount Albert. Ia o le whaingo nāre nei vaenga o tala fau. Tolo na ia pai a sabor
O le whaasisilanga tāua, e whaamana atu I le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia te tau I lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasiiwa valuiva, e whai eisa u whaasea po o se whai tionga I mata upu, tau I whaasalalango I lungo le Samoa Capital Radio. O lo au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalalango, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A inga mo le whai o sau whaasea I se polkala me whaamanu alia I lau whaafonga anga. O lo o au fia ai vaenga nei, o le ale te me mawhaiona whaise whaasea, o ai tu ainga polkala me mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le taimi mō mua, whaaftai. Ia, malo whaaftai, nā ua mai atu ia le tala mai Samoa, mai se fwoi tātou telefon whaaponga mō mua, toi whaafonga iai le tūlai hiva I le tau nei, ia au le ua solo maali foi al tātou sa le nei aso ia le amatang fo tātou proklame ma le mafutanga ma le tātou atinu ia ona fa ua whaalongo atu na ua whailo mai le manulauti o le nei foi vai aso le ngana Samoa o le whaauau le wholaunga I le vaa o tautai whaauau le wholaunga I le vaa o tautai ia I foi staimi ia tarafo le tātou leina e mai se ufina ngalo po le alo whaawinganga o le foi manulauti u whaatau le tātou ngana Samoa o le nei foi tausanga Yeah. Yo, ya.
ilon le o tom silfi o tona fai la ngole tinu au vai ngai tum to ma fai la unga ma pero inga ya mo muri tu si Sao lea mana ia le tu fa awau fo lang mai le va au tai ya e se foi mana yo le o lo mana tu night tala tato laina mo ila to e lava fo ile sila fia le nei au tu e se i ta o nga tu ai wal vai sole o le o ngan samo ya oi fo ya Yo, este tala tatu no. Ye, uti fa finga ta, mai finga le fa winga ina ole manu nauti. Ya fa finga fia mai ni au lava upu. Ina ia malam la mai fa nau, ia malam ma toi ma o Savelina. Ia tatu tau fa malam mo mai ta tau le. Wai le ya le mai a tu le vason nei o ngal Samoa. O tatu malam le manu nauti o le nei fo tau sanga. Yo e moni le tasi o le foi sau ia le sau ninga le na fai na pole le na sau no mai ia le sunga foi ala wano ia na telefon ni tai au mana ia i o le tapenanga o le sau ninga o le onos fu tau sanga o le tuto tasi o Samoa le sa tapena ina ele maftanga fai fa so fa tasi Wellington ia mana ia le tapenanga foi ala fenga wenga pa ia le tua le maftanga fai fa so fa tasi ia me se o le sa ma wa umala vai talfo ia le tulanga foi mal fa nga solonga o le sauninga sa ia ile pon po ia me se fo mana io o le launga pen sauno ia le fionga foi polisunga il fai auto ina sa taita ia le sauninga ia mavainga uma o esa fa ia saunonga fa toa ile fa tsinga mal sauninga le sa fa yana po e mana ia foi ia vi inga o le tua salangina e fai PCP ona tolo lawina il talafo ia elenga tele sa oi foi ia le fionga le pule o tato le tio mal fal tua ia sa mal mawina malango fa moe ia ole maftanga fai fi au pe ona ia ile pat patinga fo yo ia so ta ono so tau sanga malo to tasi Samoa ia mal fa ta wanga le vai aso ngan Samoa ia o se amatanga mana ia tele nei vai aso io ma na ia tele io wanan to mua ia le o to mua mata tala fo ile nei vai aso ngan Samoa me sele fam na tuino le tatu to tasi le fo tau sanga e saulinga lo tu le sa ia nafi saulina ma na ia tele ona fo mai tau watu ia le fo na to sia fa fa o kale se umalava ia la to fa fengainga ia mana to vaenga na fai ile taimur saulinga lotu io ole mana ia fo i pe o le Heart Valley lava le sa tu ile ta ingol sauninga ia ma fai uma la to ia le telo tapenanga ia e samol mawina fo ile ia o le mamalu o le maftanga mai i nei porirua ia fa pe fo i ma Wellington sa tumutumo i lava sauninga ile pon po ana ia ole vai sala fo ngana Samoa ia tam fai fa nga ia upu vai fai ngofie ma mai ta to le vai aso ia mi se nei fa nau ana fo ai umane le vai aso ia wei lo el tama mal tene ia ni wingo ia upu Samoa ia male upu Samoa o tasia o o ngai Samoa sa ai pe on mata pule sa e silsili ai pe mata pule sa o tale ano ia wai umane al suenga ia la ma ia ole wa tulanga mo ngan Samoa ia mo ia ngan Samoa ia e fainga ta fu wai le lo ista mo fainga ta ia ole o tulanga mo ngan Samoa ia ta ele va pe ala ona o fainga o fio ngan Samoa ma le ngan tato ia langa e fainga ta fu ia le ia mta pule pe fainga fainga ta o mela na le te o foi o lo sili ia le mta ai o man tol fa se nganga na fo ile o be ape e tango fa na mai le upu le ole sa o loto ia o mato na winga e fainga ta wa ole sile ole ale le vai ngana mo lu mo le upu pe fa na lo te fa no to le sa e to langa mo ia me se to fa ia me se la tu fa ia o tu sile upu ilunga fa mela ia tu lunga fai mela fai upu le ia le langa mo le o ina ngana sa mo ya sola ale tu sile upu ilunga la tu fa ia o fa pi le ata fo le o se manulele en famele ta mai ole ale manule ia va ta mai ole mo
Ya, nga wa tu le ata ole metua olo lunga ia ole ale manu le ia ta u te miti ya. Ole o ina ngana sa mo ya sola. Sa ole ia le ngata ilea ole sipelanga upu. Ole sipelanga upu. Mo ia ngana sa mo tato. Ai ole sipelanga upu. Mo matua sa fa tafo ia tato o tato light. Ia mai se la tai meu fa nga ia o fa mamafa o ko maliliu. Ia sa lole tato ko maliliu le time ia o se an me tu. Wale lolo po se upu po le ngana la. Ia be o va mana sa tato wa o ina nga. O mana tu ya so o la etiti la ila o tulanga lua ia o le ngana sa mo fo wa le ona uta o le va o le o ia fa ya onga ia fa se mata por sa mo ia lu fa ya on fa pipi ia ta o le so se ata ilunga ia ta o mai ia fai mai sau fai upule ile manulea ia tu one le alo le fai aonga le matu fai aonga ya sola fa pila to le matu amoa o le matu amoa ilunga o le lau papa fai mai lo ia tu o ilunga ta mai tisi sa pito tu o ilunga fai mai sau fai upule ile matu amoa le ana tu o ilunga ta mai on la titi le fai mai o ma tu le na o le mo o le matu amoa fai mai o no fa mai o ma tu le na o le mo se vai o no fo matala le ngol matua mo a le matua mo sa tanga o le matua mo le na fa mai o le matua le na o le mo ia tu so no le tanga de ai pia le ile ngale tu longa du pia ia malo tau pelo fo fo tai o le tai ia te fa talo fa tu le malo la fa fonga ia me se fa la to ma futa mai lunga o tato penga ta fa ilangi ia al tato Facebook male YouTube e fa malu lua tulang ona o tato o nanga le YouTube ole ina fa fitau ni ina to fo yo lo sofa ia to e o la to ia la fa leanga ia ole o sofa ia mai ni se wa ngo lo la to tu wa ilunga tato penga ta fa ilang ia ai talo ia ele o mau e matou ia vaenga na ona le poloka to matou le au fa tu fa la vela na mai au tangata fa pena ia ai silane faia fa silisi fa na pena me faina poloka ne na pam talanga mana tai tu silane ia il chato tu nei sa ole tasi ole fa mai ia le malu fo la fa fonga o ele ona le fai talu na le watu i fuista mai titi le ta mai titi sa mato venga ia alna ia taua tele nei vai aso ia fa pete fia talanoa mai ma e fia fa so mai tato au tuna por manu lautil na ole nei aso ia te lele ava noa e te mana ia fu ia e vini mai tato talanoa tato taltalie ia tasi le va enga ole ngana sa mo le taltalie ma talanoa ia ma ia mo ai se mea nga ia ai fia vini mai la ia il tato manu lautil ole nei tau sanga ngana sa ia ona e vala mai le mana e foi e vala mai e fa ari so fina ngalo mai pole ale winga ole a foi fai tau ia fa wau le fo launga i le va au tau tai pe fo ringa o se o le tala noa le manu lauti i se fo launga vo le po se malanga i lungo o le vasa ia ia o la fo numero vala mai ia le fa fonga ia o le tolu val lima lu o fatasi ia le o mal tato le tio foni les farile ia vala au melo tato tala noa ma ia ai tu fa malo atu ma tu after ia tu ila tu sa so son mel tato le tio foni las frail sa o le ia tasi o le fofanga tato le tio le sa fa ilo atu level vest talwai e stemi to e lawa e se tu fa ma popo le tato le sin tu fa tasi o le to ato e tato ma to mai neva yaso ia ato ne se taimi o to e fa ilo atoa ia male o fa inga tonu lava sa mau ona ia fo inisi sa fe lo ia tol fa ingol va yaso sale im fa no mai mai ala to so so ni mala to fo ia sa tala no ane ia fa mol e a fo e va le numero tatu te nga tupe ia o isim tu I fo lava ia le tino I tupe mai ia wale o atu fa sim mau atu oi body rua ia le la atu watu ia same fo va to la to receipt ia fa tai tele lava le anga le ia po se aso leva aso pe mai a le tatu lisi ona ta pena le tatu lisi ia ona to e laulo le o swa fo ila to ia na lo fa mal tatu li tio fo ia le tatu sili na le ta yao ma le manu lauti ia ma le fo no wala au mai ia e tatu tal no pole fo le winga o le fo fai tau le tunu le ua fa taua ia le manu lauti le tau sanga ngan sa mo ia sina pese mana ia pese le abili eru le se to ta ato fa taua la ngan sa mo ma na ia tele
Ya, malo tai. Nei fa fianga fo nei taimi le tai ao ina ua tu le melta tu taimi so le va vete le le taimi le to es fu fitu minuto tale tu la e hiva ya e to fa malo tu taimi fo nei o le ua ta pena fo nei fa na ua tu la onga ya na fa mana tu pe lu wala ya ile fa timu le lo ya ta tu nei Wellington na ya fa mana tu fo nei ma tu lo anga ya tu moli nei fa na wa onga nei tai ao ya ile mas se e wala fa mo sa onga le mu Ona ile iusua lau pese ile aso ya tono se aso nei vai aso se ta pena le lau pese langa te o so to e pa ulua se ta pena fa le lau pese na langi no te fai atu al vason te nei ai tanga ta vole na o so tu lau pese ya tongi se lau ta la ona ile usu fu ile ala pese tu usu vason te nei pese foi le la fuaro sai la fuaro sai la pese nan tu usu vason te nei ya le la usu vason nei pa pe e ya tanga ta foi le mana o usu tu pese ya e tu anel tu peta to kant telo e fetanga si o matanga ta pe a langi la pese na ta
Mo. Ia. Ai te ho tāpune ma tātou leitio. O lea ua te 15 minuto an tālo leitio la iwa. Tāle iwa ia ona toi whaawau lea o le tātou, ona toi tu inatu lea tātou telefon mai Samoa. Ia. Pea fo ima tātou telefon na sauni ia le sunga ia la wano. Mo. Ai iwa nga tāu sa whanongongo atu ia i lau I lau tala o tala whaasopito tala mena tupu o le aso nei whata wele fuinga o tonga la au sa ilo matua na whanonga na fia o te alan whanau ilo na au tena toto wa maana ia o leo watu wa lua aso ile I fuia le au te awa le na so al munga la a leo watu I maana ia le whaamanatu lea tau ile le ioi ia sa ole le ia pe tasi ia vaenga ia ia ale o te foi silo matua so le longo inga ale tua silo matua e fuila au e ta mi milo solo nei ta mai tele ai sa ole aso nei le fa mana tua ma fa ta wai ia le fuina o tongala au mala au ia po pala au foi le ia I tono ainga ia ona ole tulang foi le e au nga ia la au le me fa mai ole sao la au yo ta to langa ia so uma e mana ia tele mantua fo'i o le isi tangata matua fifia le wawa I atu le funga mai o la au a pe le me fifia nei na isi tangata mātutua whelanu wa I mai fuo tonga la au ia e whapena fo e tato atu se me mana I mali tonga la au e tau te fifia fo il mana I o le funga o la au tau mai le teu ia teu wha mana I le fan e te iloa Savelina o le sina ta fisili le tai au nei ia mo le tātou tunu awha pe te fia whai ia vaenga I o pala au matonga la au sa mo yaso o hani la au sa e fia tausima ma fulele ma whai au tonga la au sa mo wape o ta ite ena ngā na on ta whaalongo I ngō la au ai matua o tare iloa ta te alfa mai ia ole la au lea ole musenta ai sa ole le ia nei la au sa o tamana tua yaso la Malesi mea, tau tele lopo fea na tupunga po o a waisi mai o la una watu anga I Samoa pon la au la watatou la vaiana pe o le au te Samoa a wa pe o le au tena e selfie fio I se iai matoto ia pe o le mana ia wata talo fo iona o le mana ia o le tūlanga lea I le mai tasi fo I lea vaenga e whaatau wai mo le vaenga mo le ngana Samoa ia I nei vai aso mo le soifuanga le Samoa me o tonga la au di tō inga o vaenga whapena ia e le whapena o ngana ia e so sani fo I le swing on tau swing on tau swing on tau wa fiela lang le o whanga solo le a i tele o miliona ia sa whaalu le tonga o la au toi ia ai tasi no e tavala au o te loa o lau sunga nala atalia ele tavala au lea tasi ia ia fatalo fatu talo falava ma lau sai fo manuia e lau ionga tumatai Savelina pe le sunga tasi tu nei tai au ia malo lava ia sau no mai ia la so sila fia le tato fafsili nantu inatu ioi mana ia le tato au tu fo ia tato ngana nei tau sanga ai I pau alo whangongo anga le ia I Savelina ia o ke whangongo a whaiugo sila fia o kasima kua whare kongo le leo ma ko ile anga le fa mo saka ka wanga usu mai te kasi ile mo ia pa la ile nga o ma se de ngo ke pongi ia malo mas ai ole au kua ole foi le ka ku ia ole au tu le ei fa wau le fo launga I le vaa o tau tai ma nga ia ka ma nga ia ku mase e lua ia taro fatas malo se vua ia se faali mai e lau le iloa na iel te minei mas e lua ia ia kumanga ia ole au ku ia ori kumo mo ia wa o ti fa manga kuma ia ka ko fo la ngale ka ke le ola ngale ka ke ola ia spaiso ia i de foi le e fa ku sei se pa ku sei le va amaronga ka ka pa ku sei fo la ngale va amaronga ka ka ia o tore o le ka ia malanga au va o le visi o ai le ka ia o ai le va
Ia. I pape nga kala lo ka ma pape ia la ole li ka ukai ia ka ko le ka ko le malanga ka ko ke fo lau va ka simale li nga lua la ole ma nga ia ole on fa melo ole kala fa wa kusa ole ka o me ka ko kusa fa ku me ka ko manga kuar ka fa wa ia fa wa pe fo ringor fe sidi pe sidi me ka ko piu ka le fa wa piu ka ko fa ngalo ka kai ai piu fa ya ka ko loko ma pe no la yo da ku fa wa asa wa lo mai le nga me mase ko maru kai ro ma va ma na ia tele o tau mata pongi atu ai lau tali mas ai ma na ia tele e wai fa wa ngala ka fa manga ku me ka ko ia wa fa ka si mar ka kai ka ko ko la ia au ka ko ke fa ngalo ni ke bu ka ko fa ngalo inga ia o nga fa le ko mo fo le ka ko fo la ma yo na ke sili la ia atas ia ole ava pe ole ke fo la ngor va sa ia ava pe ala sa ka inga ro fa kia ole ala wa pa i la lo san ia fo la ora sa ku se fo la nga ka ika parking ore nga fa ku sa nga la pa sami fo pa ku sa mai le la nga fa so ga ko pe ava pe le wa no le va pa sami so la wa pa pa ua sami pe pa ua wa o na talva ole sa ole o na mo si de ya o pa la va ku ora sa fa ku sa ye le pa o le sami vale il fa ku sa mai fo la nga la ka ko fa ka va pe le wa ya lo le sa wa le fo la nga ya ke wa pa sa ala fa ku sa fora ya o le o nga fa so le se wingon nga me lo o nga fa so pe va pe le fo la u nga sa o le fatu sa ia te au le fo la unga sa ile long fai so ile vai ngale o pa u sami ia no winga ia tanga ta fo ile tau la malama ia te mo tuai no pa u sami le ala o pa u sami o vai mai lai tanga ta ile va pe tanga ta fo ile le o te vai mai pe no so soani e lo ala tanga ta lo fai te o so soani o tanga ta fo ile le lo fai te ia la tinga va tu pa u sami le mana o ia fo ile le o malemo ma ia makauri fo ile fe mela ku or ka kai ora nga mo buara ke pa ye or ka kai o ai ka kai o yesu pero yesu alo fa mai ele yo na mana soangi mo kas ele yo na mana ma se ia o so kolora ia le ko so mai o lunga e va pega aua olo wo va kasi bare ku ia ko kenga ma u mai fai ia kalore yesu ku so la wo fa kasi nga ma yesu ia mana ia te pa stingo kolore yesu se wala so songe ku ya o ela ve mai ia mo e kolore i lunga sami ku so kisa vadi ku lunga sami no ngalo wo no fo hasting o matu su ye u langona mas ia mana ia te tu sa pe te va ia te o lo tu na fi ana mana ia te lo fa so mai ne yaso e o lo ko nga ia ke ro nga mo ke e lo pe sin ko kasiara la vesidi da pasamo o le ko ngo fo mara vesidi de fa ke orum saveri nga pe ke rum fa nga o le asu ru ka di o le vesidi de ma sang ya ka fu e lo ki nga pe vesidi mai ke pe ke o le fielo au pe ngaulo au ngire ka ya la fu si mai la lo rimbo ale ala o vesidi mai lo le o vesidi ku ya o me la fu si rimbo ke le ro pe se hanga le nga e la vesidi ku lo ya o lo rimbo nga fa inga no dim ora sa ko no tara tu le ya na te vai me one fushiro lima lo no inga na ngau ye wa ga aira ia ku so le ala ko sa pa uside nga fa inga no dim ia na fa ina ye wa fa u kala o ye uside ia ola le winga no ole uside ga e ka kere kali mo le I ele ai usa ka ke pa makala le nga o ilo karimo ia o te whamatala ina lale o te whamatala ina lale to inga tali na te whamatala mo me fe te tala ai su e pa me nga o ole pointer o kala le ka mbaru kia ole upu nga fa inga mare winga fa nga ai oronga winga ko se oronga winga e kere karimo le I pole yoi ai ke kali mai e fa makala le me nga o ilo rimo ina pesidi nga fa inga ro rimo
Ia wa kari ore fa makala lore ore lim ai kere kari mane I mane io se lim lo. Ia se mako pa pipi le mau ngang wika yao. Mana ia mase, mana ia tere ia lau fa so ma tum ta upun le cha yao ia ai. Mani ia foi toi tali watu ngā luenga ina foi vai ngā nei tunu. O lo ke vilia ku ngai I ngai tia I me o lo fai ngā luenga ia o lo ma ngai ar kau kimu ma. Mana ia. I fa ngā wering kom. Ma lo fa ftai. Ya. Manu ia ngā luenga lo fe. Ia o le la sa ngi fo ngā luenga. Ia ai ro fa kele ku mo por kala me ngi ka yao. Me se ofisa manu mo fa anga sa mo ia manu ia pere ta yao. Ia fa ftai tele lava mase. Ia. Va tu mani fa ngā luenga fa ngā yai. Tai. Tai. Ia. Adi. Sai fua. Wala mai nei pia. Mana ia e se foi le mana ia ole. Ia. Ole finangalo fa ali ole sunga ya mase. Atu o mase so le o fuli le puo. O mana ia lan tala no nei tai. A tai mi uma tala no mai ai so le o sui tala no mas. Ya ngale alu o Hastings o sui tala no. E mana foi le sa le tasine fesili e se le ta wa mai. Le fatu o tau ma. Na fa ina lo wa. Ia ole e ma sani fa longo tala. Se na o lo atu foi ole o la ve o sulu pa o ai ngaulo lima alo na pe. Se no wa e fo ku ava pa wa e ngaulo lima to lo level fa fo anga a be o tali na ma sanina na tali nis mana il fa si bo se le lo na fa ina na fa ina ile ia e mana ia fa tali ta si le vanga mana ia ole ngan samo ile le tali e no tali ai na ia le wa mai maso le tele tamole mana wa mase ta si la le sili ia e tu lu la oi tamale so le malo ta si tanga te so le malo ngale li la wa ia ai o le ia ta lo fal vala au Hello fa malo se fo malo fo so fo lo sunga kasi oi ta lo fam ta fa o media ku se wo fa o so lo ka fia kala ngo le makau po ma ia primero voy a masi kasi ia fa lo ngol kala ngol ka malo kala ngol mai fa le nganga ia wa sauta malo tu spa ia ri kala ngol ka fa le nganga ri na sa ole levan ka ko kami milo na fa ko a mau ke victoria no mau wo fa o so lo fia vala wa ma ngai ya wa masi de ku fa le nganga sa ole le sole ma ngai ya o aso esa o kala ko ina ya sola le ya lo far pu bo ngai ka esa we sala moa kwa sui ala fa ngor kana wa mas ese la manatu na ile tala no amase ai u te ya tu fa lo tu so le wa salta malo ile tu spa iari pa ro e mo kwa so le sel me ko ngale ko fa ko winga aya ai ke ko kalo sia e or fui mala a por pikira la Sophie ngalo ta fa ile tato au tu o fo le faito fa o le ngana male o fai la o nga se tato atunu fa au le fo la ngai le va atau tai se ma o nga tuem tasin ni tai au kasi fo ya ku sa nganga ya ki la o ftonga ka mai kai o fo le va o le ya o pa ya kele la ngon to nga pe o la o ma fuli le ku nga ta fa pe tau motu me lau telefoni o po na te folele te ro sa i mo computer ma tan no o yo lo gringa la de tau de au ma ke lunga de ya o dia ya o ge de ka ba linga ko ia ya la lo gringa la lunga i ai le kele o telefoni ka mai ke fe o ai o ka ia fa a wau le fo launga i le va o tau tai ia pe o kau vai foi le mo pe te
Ia. Pai wa me nga ke fa lo wa ile fa au tau tak. Ia. Mo. Ole e kulia nga ole. Nga ma ima. Pari ko foi ma ka pa winga ka ko. Palu inga le o mai to rang bala o mai tekia. Ia. Aku wo fa penga nga pa war me ia ilo ka nga kari ngol me alwai. Le uma ngel kala ngwa. Ore nga man ko foi ore me le fa ka o ngi ni stor nga. Sa ole le. Mo. Ore nga ele se nga nu. Ia. Mo. Man ku ala ai le ilo le nga ko mai. Ia. Ko ngomba wale ngu. Mo. Ya. Mela nga ka o ngi ni wa o nga. Ia. Pakua kala ya o ya mal mlamber ko mai nga sabua. Ia. Ko le pe ya le me ko mai. Le hasa ulang ona mata fa pe ai atu I lau fa I fa tita inga pe va atu I lau fa sia fa na wele ya ma se lo fa samu le an la ona yo ya we ke lo e ma ya lo bi pe ngi o la si o kama ia ito e sau go ngi a se ngo wili ya lo makofanga ito e kaste ka wa ya le awore oh ko inga ia mo do mo ka soli mo ke ngi ma ko ia ia la o ko fanga o nga ko fanga e de ma ko fanga ma ka mi e to ma ma ia ya le mela wa fai mo fale a nga ya ma mana ia tel kai mi dali ya nga ko si da fia ele a o lu ma la nga ya ko ia pasa mo uma ka mai mana ia ang se ko me fai ia sa nga ko ai fola wa ki engale da we ele le tau ia ya wa ngi nga ko me ko mai ki mana ia ta fa to o fa la vet ona ete io to vidi me system io na o mai le time o tatu telefone tara mai sa mo mana ia te lau fa so pe to fa me system ta fa aftai ya sei fo ia sei fo o te toi whatal whatu le am tango nei vai asol tātou tunu u, ero mai o se whao poponga o tālai melo te tupu I Samoa. O le aso wharelian tau nua I Samoa se whainga malanga ta amilo, a le minista o le vai whafo le malo seina, o se whawhau tua foi o le stete le malo seina, o no Samoa le isia tunu o lo ilalo lana lisi, o lana se singa ta amilo ia tunu o le Pasifika, e se malanga tongi pau e te tonu le lua afe se lau fast fulu lima I tula. Le ana ta amilo mai Kiribati ma Solomona. O le au malanga e au fiaile li minista o le vai fafo wang wai, o ofisa si ni o le mtanga wenga le vai fafo le malo saina. Sui me le vaengo tupe, ma sui me le vaengo poloketi maati na e whaavao malo, ale malo saina. O le taia o le asoto na e na feilua e atuele au malanga, e le fionga le au mamalo le malo Samoa, tui malele I whano vale to asoano vile lua, e lona mota I vailele, muli e ma se whailua inga malitamaita I palemia, e le whale Samoa le vaenga o tangata tā whao mai mo mai Samoa po le turisi a pia. O no whangan tā pena I le vaenga o taringa maloa le atunu. E na ia se solo pea no whanga e whaia I whailua inga, e lungo ta ialo pui puinga o Samoa mai le wha mai. E le whaatau teia le vaenga e ali tuai le siusi o manga o Samoa, ai maise o no whanga ta lai. O le autu o le asi ai o Samoa, o le whaamausali na lava le sootanga wawala lata le malo Samoa masaina, lea wa atoa le onas fultausanga o le tuto tasi o le malo Samoa, ai wa fasa fuma le fitu tausanga o le la whainga pa anga. O nisi fo e vaenga nto e sila I aile a whailua inga, o awala e wha le leia ma pui ai le atunuu, mai sui ngongo le tau, o a fianga ma pui nga mai le wha mai wa a fiai le atunuu, tu langa tau pui nga, wha pia foe le no fofile mu. O saina leisi atunuu le wa tele lo na sao le malo Samoa, le wha tupe no le tele o ati nae,
O le fale mai tele pe o no lātou fausia, o fale ta alu te tele, o ana fsoasoani isi au aunanga lau tele le antunuu, whapea fo i le tūtawa o onga. Na whaonga ina i le malanga le saini alo i ai le tau a awato le malo saina, mai lana minsta i le asia singa i le antunuu, se tasi o ngaluenga tele na fausia le malo saina o lo il malai malifa, le whale tele wha lia ai ngā luenga tau lima whapea fo i le anganuu, ma le paka o wata ua le China Friendship Park. Whaatasi fo i masesi o nanga fau le mtanga luenga o leo leo, o se poto e whai aisu e suenga mōtula ngā lima, mai ini sori ngā tula whono. Na mai a ia sauninga uma, ma tū wa aile au malanga mai saina, i le angoli mō le atunu o fiti. O le reporti la ta mai le fastful valu i tū lao le wha mai sa moa, mai le aso luanga i le aso tofi le vayason te nei, e lua se lau tōts fumale lima i lantou na wha mawina e le mtanga luenga le sei fua malo loina, na mawhai o no ane no whanga e whai ai siaki, na i loa ai ua o lantou tau a veina siamol ko viti. O lea fwoi numera e lua se lau tōts fumale lima, e toa lua se lau lua se fumale valu i lantou fau, na a fia mai tangata lau tele o lea tunuu, ai o leisi toa fitu, o i lantou ia mai whai ngā malanga na malanga mai a tunuu i whafo. O tangata umawhai o na wha mawina i sa mo e ui e le o le numera le te tau o na iai, wa se funmal tōru a whetō se lau valu se fulu, a mata mai le aso se funmal fitu o mati. O le aso lua se fulu ma le aso lua se funmal tase o aperila, o aso i na ngata ele maa walunga o le si iti o tangata na a fia il sa mo le aso e tasi, le na o antu i le onu se lau mo ntupo. Peitai no fisilingia telefou le sui o le ofiso soifua malo loina, pe ua ngata lea nga i lunga le wha mai ina ua mai ta wina wa aluifo i lalo fwai numera. Pei tae na wha manino le tamai tae ane ati nganga si whanga semi o le wha ululunga o le vaenga wha alawi loa le ofiso soifua malo loina. E le i tai o se tūlanga e mawhai o na mawhau wha pēr lea tunu, wa ngata le mawalunga o tangata a fia, taruai o le teimile nei, wa matua pa u maulalo le tūlanga le ripoti ato tangata o lo whaia la tau lava suenga i fale, ma ua palasi i whai numero mawalu lunga sa wha mawine pe o ne iai mua, sa wheo lolo le ripoti ato tangata i te tonu, wa a fia i sia mai la tau lava suenga, peitai wa maue nisi o la tau suenga, e iai i la tau na maue la tau lava suenga wa a fia i siama, ai le ngata ina le ripoti atu le matanga ruenga mo wha maunga, o loo feo ai fo'i ala tō fe au masani mga lulue, ai leo wha atino ina fo'i se wha ana fo'i sea. Mai o loo tilu fo'i matanga luenga le soi fua malolo ina, i le tele o isi ave o le wha ma i le nei ele i o mai le atunu, o nei tasi le vaenga le vailusi le wa a fiai le tātou atunu. Mai o tūlanga ia, o loo mata i tui nai pea ele soi fua malolo ina. Ele iai se tasi wa maliu e wha o popo le toa lua se funma le lima, o i lantou na mali liu le wha ma ile nei, i lea fast fulvalu i tū la lata mai. Wa mai au lua i por kalame o talo mua la fio anga o nganga i fole vau, wha ta siai ma la fio anga o si umo, i le aso to na ina te nei, e wha ala wilo ele taunu unga o selselenga, ale au fai wha ato anga ma le au fai wa ia fio anga, e se tūlanga maua e ele i ai mua. O le fio anga o si umo, o le ulua i teimi le ua whaatau nu waisa lātou talo mua, lea na wha autu wina, o le ngā lulue puna wae mo le ulua i se lenga. Wa wha mautu wina le fio anga su iumu so sa yente lua wa e se le whai whaatu anga wha pena whaile au whai whaiva, ai tasi lavalo na wha e ngoi nau le puna uli. Ai o le fio anga nganga i fo le vau na sau noa junior tala o ia fo i o le pule nu o le fio anga, o le nau ta inga i whai whaatu anga ma le au whai whaiva, ina ia toe la langa mele soi fuanga o tua a umawai, o le ola le ngā lulue i lau whanua malau ele, ai maise o le maua leo tau mafa mai le sami, i lo lanto o langa whango ngota. Mai o mātua fo i umawai, sa le whaalangolango atu ni o loa mai fafo, ai sa ai ma malo losi soi fua malo loina, e tau mafa na fafoa mai o lanto lava lima. Wa suia le porkalame o le talumua al matanga luenga o whaatu anga mwhainga whiwa, lesa amata mai le luafe ma le fitu,
sa whaia whaatase I wha a linga lau whai wha to anga ma lau whai whaiva. E lu mā mātou le mālo ele le fau. Peitai o le whainga fau wa iai. Ua whaia lawa I te tonu a whio anga mai tu mālo te itasi. E na ia una ia ai tupulanga tala vau ma a whio anga. I le soifuanga ngā lulue. E na ia si itia I pēr tau mawha maua I te tonu o tātou lava atu nuu. Ma le whaalango lango atua I le a whianga. Wa iai le tamau a ingo le lololangi. Ma o loa awina mai fafo. O tala whauia mo le nei aso mai Samoa. Manuel nei aso. Talofa lava o telefou ta penaina I Wellington e le tautua le nei e le si ufonga o le laumua. E to tele le mamalu sa maua la vanoa I le tae awana li la e whaafonga ai I le whaamanino ina ma le whaamalamalamaina o fuafuanga le malo whaabitoa mo te ngata Pasifika o New Zealand e pei ona whaatu langa mai te tonu o le tala o le tupe le ua uma ona pasia mo le tausanga wha le tupe ua savalia nei. O le wha singa wha bitoa mo te ngata atu motu ato ai ma le tau mawhitanga ti o le tae hao e pei ona wha maa popoina le mitanga luenga o te ngata Pasifika sa tali malo ai le sunga nove vaila au ma le whakasai waihimo I Porirua. O le Mistau tupe o ia o le sui pāle mia I le teiminei Grant Robertson na saunoa ai le saunoanga au tū ia mai sa fa pe fo ia na fa tisi ai ma le minsta le mtanga luenga o tangata atu motu ia o pito sua William Sio ai mai se ni si o minsta ma sui o le pale mene o le nei fa mo moe o se vaenga o le pol kalame fa solo ia ai ma vaenga SS o le tunu o lo ala ai le to tele o tangata atu motu ina ia mauti noa ma si le fia ma manino tangata uma I fa amanu yanga o lo fa atu langa mai I le tala o le tupe ale malo. E pei ona si la fia e tusa ma le se la wivas fu ma le valu miliona tala le a wha I le vanga tupe wha apito lava mo ngā ruenga ma ti nae mo te ngata atu motu o lo o wha atu langa ina mai le tala o le tupe ale malo e pei ona ua uma ona pa sia ai e le pale mene I le lua mai aso ua mawai. O le vai aso le nei o le ngangana sa mo I le tonu o Aotearoa mai tele sao ninga ma pol kalame ua amata nei o na whaatino e au tū I le whaatauaina mo le whaongaina o le ngangana sa moa ai mai se o tū ma nganu o le tātu o tinu e le ngata I o tonu a inga ma e kāle sia ai whaapea I fo I o tonu a onga ma whaala potu putonga o le tātu o tinu I vaenga SS o New Zealand nei. E le lau mua I Wellington nei na matua whaatumulia le maru o le e whakasai Lower Hutt ele sunga le toa ina whatonu ia whaatutui setu I le sauni ngā lotu sa whaia na pō e te tala ialo ia le vai aso o le ngangana sa moa le whaatoa whamai ai le stona ai le aso wha o Juni. O le autu o le vai aso o le ngangana sa moa I le neitu sanga o le wha wau le wholaunga I le waa o tau tai. E le ngata ina sa talusi ai le vai aso o le ngangana sa moa ai sa fa bena foi o na talo si ai le fa moe o sa moa ma lona ma lo ma ona tangata I le fa mana tuina o lona ona sfuru tau sanga o lona ma lo tu to tasi I le aso mua o Juni. Ia fifi le musa moa ma ia tali langi so ta ai o nisi o upu filifilia sa autu I ai le sa nanga ma launga le sunga I le toina fa tonu fa atulitui setu o le e whakasai Hutt Valley I le sauninga e whaamanatu ina ai Wellington nei le atoanga o le onus fulu sanga talu ona tuto tasi le malo Samoa. Ia whaatasi e fo I ma le talaina o le baiaso le ngana Samoa I Aotearoa. Le sauninga tele sa whapeo na tā pena ina le mawhtanga whaifi au so whaatasi Wellington ma sa whaatunu ina I le fiafi pio le sai le malu o le e whakasai Hutt Valley. O le whawhira inga nā sauno ia ele whailau tūsi o le mawhtanga whaifi au sunga ia Anterea Sau. Mai a o nā tau au ina loa leo fua o Samoa ma New Zealand
e sunga I whawhenga ia o liwa tia ai o le whakasa e puni Lower Hutt, ma Reverend Delafose Yuli o le Kalesia me tisi sa moa I nai ia malangi nai loa vi o ma loe lua. O le folfolanga o le fionga pa ia le tua na sauno I aile sunga I whawhenga ia whaletanga loa ma psone o le Kalesia me tisi sa moa I wainui o mata, ma le sunga pasta to Masi Taito o le Kalesia Maola Evangelist Ministry Stokes Valley o le talo na saunia le sunga I le whawhenga ia whawepele taitu ave o le Kalesia Nazareta I Gracefield I Lower Hutt, ma le launga na saunia lawa le taitai le sauninga sunga I toa ina whatonu ia whatutui setu. O we inga o le tua na saunia au pese a le whakasa Hutt Valley, whaka a sa wainui o mata, au foi pese tu whaatasi le me tisa moe le Hutt Valley, a pea au foi pese tu whaatasi a le Kalesia Katoliko sa moe le Hutt Valley. A ole mai ale sa ninga sa maua le avanoa mo sa nuanga whaapitoa mai le fionga I le komisina sidio sa moe New Zealand, le fionga le asi pali I Tommy Scanlon, ma o I fo I o le whaatamao le whangasa, na whai mo sui o le malo sa moa, e whaaleo le nganga o le whaapitai I le mamaru sa moe nei e tunu o na o ngā luenga le lei uma, ma le langolango sa whaatinoina, a wā se manuia sa molo tele, ai moi se fo I le langolango mo I la ua a o ngā lulue ai, I le nei se fulu tausanga ua tua nai. O le fionga I le Minsta tangata Pasifika, au Pito Sua William Sio, sa whai masui o le malo New Zealand, I le sa noanga whaapitoa I le ngata mo le whaama maruina o le ono se fulu tausanga o le malo tu tasio le tunu ai whaape foi, ma le mai aso o le ngana sa moa I Aotearoa nei. Nisi o malo sa awai au fi ai tamai ta I pule le tu malo mana o Barbara Edmonds, whaapele tamai ta I pule mai au Kilani, le maunga Lydia Sosene, a moise o le tamai ta I pule le Heart South o Jeannie Anderson. Na mai ale sa ninga, o na alo ai le tau mawhtanga sa ta pena in lava le madu le mawhtanga whaife au so whaatasi I Wellington nei. Na sau noa ia le whalitua le haikonsina Joyce Scanlon e tau lunga ia lea wha moe moe ta uanga po a o le I alo I le wha tau o le whalepolu e sa ili ai stasi e whai musui o le au fia e mo mori lea nganga o le wha tai o na waenga uma sa au iai le mawhtanga mo le nei wha moe moe mata ngō fie. O le si vaenga o le tātou tala, ua whaiti o ina le tua ngai o le Parlemene o New Zealand, le tamai tai Minsta le vai whafo na naia mahuta, ona o le no whai ai le whaia se fuafuanga whaanati nati I le malo saina, ma na whengainga ia ua whaia ma le tele o atu motu o le Pasifika. O sa moa le atunu o pito le tamai o lea, ua sa inia sa na ia fwoi whengainga I le vāma le malo saina, pei o na sila fia, na mua le atu Solomona, I se whengainga tau I le pui ngā le saonga le mū, lea sa ilonga o na tele ho iai whaitionga New Zealand, ai whapea I fo I ma Australia, o na o le manatu la o lunga o lo o iai, o le a avea lea whengainga, ma awala e te le ai le sao ma le a fia o le malo saina I le tonu o le vasa Pasifika. O le whengainga sa moa saina e pei o na whailo mai le vai asa o mawai, e au fi ai le whainga o ni ngā luenga I whelangolango mai ai malo I lua I le tūtau I le ati na o tamau a inga, ia atoa fo I mo le fausia o se vaenga whaapitoa mo suenga, ale mta ngā luenga o leo a Samoa. E le ngata lai a Samoa, ai olo o fia fo I fiti I le asia singa le Minsta le vai fafo le malo saina I le taimile nei li e soa ia Wang Yi. Na whailo mai I le sui o le vaenga a le National I le tua ngai o le Parlemene New Zealand, mo mata au butau le vai fafo le li foi pule o Jerry Brownlee, e pisi le malo saina e faso tai ma whaia na whea ngai ngā mātu moto le Pasifika, ai le o iloa po whea o iai le Minsta le vai fafo New Zealand, ta ua Brownlee, wa lewa ona te tau na whairoa mai le tamai tai Minsta, po le ase ngāio I ngā le malo o whaia I le tūlanga whaati tele, ma le malo si o le leo o le malo saina, a toa maona so tanga, mātu motu o le Pasifika I le taimi nei. A o iai Amerika le tamai tai Palemia ia Jacinda Ardern, o le o whaamaunia mai o le a wheilo ai o ia ma le Palestine o le United States ia Joe Biden I le aso lua I Washingtone, sa tau wha le tonu pe o whaia na wha tau nuu le wheilo inga
ona o le awhiai o Jacinda Ardern i le whaamai COVID i le toe se furuaso a o ia le itu ua New Zealand nei mo Amerika. Pei tai la na whailo mai e whapea o lea ua toe whetu na i fuafuanga le li Palestine Amerika ina ia maua le avanoa e whaatau nua i le la whailo inga le nei ma le palemia o New Zealand. Te le mata upu o lo fia la ngā Jacinda Ardern i le nei whailo inga mua ma Joe Biden e o fia ai le tūtau whaatau inga i le vā o mā loe nua ai mai se o mata upu tau i le saunga le mu o le vasa Pasifika a to hai fo i mo le taua i Ukraine. E le ngata i le li Palestine ai o la whailo i fōi i a le tamaita i palemia o New Zealand ma le tamaita i sui Palestine o le United States o Kamala Harris i le vai aso nei Washington a o le i toe ta liu mai le whai ngā malanga i whanua. Pei tai la, a o ta penai ia le whailo inga tā ua le nei le vā o le palemia mo le Palestine Amerika, whapele sui Palestine a o le o lipo tia mai le maua o se tasi o sui si nia o le whai ngā malanga a le palemia i le wha mai ko viti. O ia lea, o le wha aururunga o le matanga ruenga le vai fafo o le li o Chris Seed, o wha mao nia le maua o ia le wairusi o le wha mai ai toe lua aso wha atau nuu le wha moe moe i le whale pai Washington. O le i o Chris Seed, o le whauwautua numero tasi lea le palemia mō mata upu tau i le vai fafo. Mai na ta ua whape fōringa mai o le asu tulanga ia te ia i le taimi o tau noanga ma Joe Biden ia le tamaitai awa pasa o New Zealand i le tono i le United States e swafa ia Rosemary Banks. E se li boti la tamai i Awelika, na ta ua mai e fo eili le maua i le wha mai COVID-19 o le liko vana o le state o California. O ia le sa whilo ai ma Jacinda Ardern i le astona ina te nei. O le fontanga i le vā le liko vana o Gavin Newsom ma Jacinda Ardern sa whai i whafo i le tonga la au o le Botanical Garden i le ai o San Francisco. Whailo mai whalau i tele i le whilo inga. Ia se fufuanga whapaanga i le vā o le state o California ma le malo New Zealand e a fia i le ngālu lue whaatasi ma ta upu tau i le suinga o le tau. O le sa na whailoma iai le liko vana e wala i sana whaasere launga i lunga o fesota inga tele wawave le maua o ia i le COVID se furuiva ina u wha mao nia i na suenga po le test sa whaia i le stona ai whaanoho e sea nei la i le liko vana ona o pui ngā māsani o le wha mai. Ai pei unu si le fia o le tamaita i palemia Jacinda Ardern na maua o ia i le COVID ai toi se furu aso i atu ua New Zealand mo Amerika. E pei ona iei nei le whai ngā malanga. Ma o le la o toi maua le malosi, ia mai o mwha iei ona whaatau nuu ia le whailo inga ma le Palestine Amerika i le whale pae i le vai aso nei. Ma le tala whaiu e luas fumo le iwa tau sangala matua o se tau le lea mai Wellington o le atu lai i luma o le whaawisnonga whaitu ma Loi Hastings i le so. O mo lia o ia leo ona o le whaamatau ina o ni te ngata i se whana. A toa malona ngau ia ni ta amale i le whaai unga o le vai aso. Whai ra wai le le whaapea le neitau le lea, te le teimi na ia whaagai na i se whana i le ai o Hastings, whaapea ai fo i Mahavelok North, ma le pitanua o Waipawa i le Hawke's Bay i le whaai unga o le vai aso. Sa ia whaamatauina ia le tangata e ona se ta amale, na ia abea whaamalosi mai Hastings i le pōlea stonai. O le tai au fo i le sa ia whaapea na whaamatauina i seis tangata i se whana, ma sola ai i lana ta amale. Pei ta ilana maua o ia e leo i le pitanu o Waipukurau, pe tusa o le sfutasi le tae au le sa ma ta fia mai ai. I au kilani, ua maua e leo le li e swafa ia Christian Ertewati, le ana amata sua mai le stofia wa sa tarwai, ma sa romia le whaala velave na maliwai i se tangata i le pitanu o Mount Albert. Ia o le whainga nāra nei vaenga o tala fau.
O le whaasilanga tāua, e whaamanatu atu i le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia te tau i lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasiiwa valuiva, e whai e sau whaasea po o se whai tionga i mata upu, tau i whaasalalanga i lunga le Samoa Capital Radio. O lo o au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalalanga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A ia inga mo le whai o sau whaasea i se polkala me whaamanu alia i lau whaafonga anga. O lo o au fia i vaenga nei, o le ale te me mawhaiona whai se whaasea, o ai tu ainga polkala me mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le taimi mō mua, whaftai. Ia, o le ua luas fulfitu minute ua te ai nei le to la iwal tai o nei o le nasa o tautu e whaafonga mai ia tātou talfou sa wina atu tala mai Samoa sa unia le sunga ia tā sesa Lam Sam ia ma tātou talfou mai New Zealand nei mani se vaenga lalangi pe ona sauni e le sunga ia la wano. Ai e isi whasisilanga tāua le fiatu ina atu e isi ta maolo o fia maua lava se fisosoani o se fofo mo le toala o le ngase lo le toala masani fe ona atono se tasilo ngase sa whaasala mo mo atu fo ini se o fia mau se fofo a whaapea o e whaafonga mai o e sila fia se tasi e mwhaiona mawale fo lea ia o le o lua fitu, iwa o lima, valu lima, iwa fitu. O lua fitu, iwa o lima, valu lima, iwa fitu. Ia mwhaiona e vala au iai istamalia sa vala au mai e mo mia lava se soani to tu tasi atul numera. O lua fitu, iwa o lima, valu lima, iwa fitu.
a fai fo tele o mawal numera ia mwhaina e whafso tai mai mātou nei i ona whai lole i stama o lo o mo mia vawe lava le so soani mo le fo i vaenga. A le si vaenga tāua le sātu ina atu e tātou talfou, pe ona sauno le sunga i ala wano i le au malanga le Jacinda ma le Banmia o New Zealand. Ia lea nta ue se tasio lato o malanga o lea ua a fia i le COVID o le tā pena le whailo inga ia ma le presidente o le United States ia le ua atu o to lua tangata o le amalanga lea ia o le ua whaamani al COVID. Ia ai se itu o mua tu lava se tasi o whaasoa le tatou tasi ma ana le ua tasi mai ia le sunga ia le uso ia ana i le tai au nei ia mo le tatou po kalame o le atal tai au. Al whaasoa la le tatou mta upulena tu ina mai pe le satu atu whaawau le fō launga i le wa au tau tai le au tu o le vaiaso ngan sa mo le vaiaso man le fuitau sanga se ila watu la le whaasoa asitina lea ia o lea e na sauna mai ia vi ia le li i vaiaso le ngana sa moa whaawau le fō launga le wa au tau tai taluai ona asitina le sunga ia Marlene Man Taito mai Henderson i Waitakere i Northwest i Aukilani ia whaftai al mafuta mai i le nau fionga ia po oi fo le tina ia Marlene ai ona o tina i le o lea a fia ngā senga solfulu taim nei pesit fulu ia ai o leo tu mai lana whaasoa i le autu whaapea lona winga awane i ngata ai ia whaawau ma ia whaamalu losi pe tapue ma whaaola tātou mea sina e ala i launga ngana ma wanga i whanua ai whaamoe moe i lo tātou tau tai sili o lea tua lea ia whaamania lea tua lea songan Samoa i o whaasoa lea stina ia Marlene Man Taito mai au kilani mana ia whaasoa mana ia tere whaasoa o le whaingo fie o le whaamama maina o le manatu o le whantua ia lewa amata na tau malama tuai maa lea Sabrina ma tātou tātou ia tātou uma ia wa le mele na mo le amatanga tātou la mua pena utau mata pongi ai le whaasonga ale lile o mase ia ai ale uma na ia lea ua whaasonga ia la wa amata na wele na malama le whaafai ngofia ina lona winga a tu sisi upu ia le whaafai o le ngāru lue whaatasi ia fai me whaatasi ina ia maupopo me uma vai lo fa nga ina ole tato mo no ti ana malo tas malo lo son malo Savelina ia o te lo foi mana ia fa no longo mai isa o ia Savelina pe o mata o pule le sa e a vesilia i oi ile a onga foi aso ia o Samoa ai sa le o tas e mo ila vai FB fa faingo fiele ngana Samoa tonoa o ngai Samoa ai fili foi e te fiu e le vai ngana a le sa foi le fa le ino ia male faingo fa mafa ma fa ilonga ia fa ngai nei upuene faina ta ia e mana ia ile tsalo tato laina pe e fa so mai foi mo esta to mala ia pe ale wait to falau tas talo fa falau talo fa tasi ma Savelina Malo soifua. Ana. Ya, malo soifua. Ole fa o ka kupul kalambele. Ka kom ka. Ia. Lo ia. Malo, ma ye kirim ka upul ka ya. O lai fongi. Oi, malo soifua lai fongi. Malo soifua lai fongi. Soifua mangi ko ofisa mat. Ya, le fa to a mai tangata o le malama le ile manulau tio ne tau sanga ia sau tātou lai foni ele ia mo se CDPA CDA kasi ka u mal vete ama ia mo ka por kaya pas kaya mo li kaya fo fa longo foi ko su fonga makango fia ngi kaya ai makango fia keren ka upu ole au ku vai so ole nan samo awal me mo io ol melo nganga mo wori mo ngana masanya u faisi ka maori e pe o wika ye mo fai wo lost la ko nganga
Fei ka mai au fa ko mai pe al fa ale makua ngana sa mo le makua kipa le makua ya lu mole ko ko ngia ka maki fanga ngia ngan sa mo wai me mo ya mo ngan ka ko fa longo ye ka maori ya ye wo ke le ngale ko kala ngan mau wa tala ko le ngan fa petani ya ai fa wi ngala wi le eu ku le va sele ngan samo fa wa le fo lo ngale va au tau tau o ngala ka o me ka ko ye ka ku fa wa pe nga wa o ka ku fa nga ngan na ia ku mau pe ngan samo ma mali ele ngan tela ngan na a o le ngan nu ma le ngai fa nua samo a wa le ia se me lo ile ku ngui ilo wala ku se me ka ukala mal ka la ka ukala mal ngan samo e ke la ngolo fia winga pe fo ka lu se me fa ngal pe ka ke fe ngal se me la fo ngo ka lu ye ka se re ai ka la ka ukala mas ka mai ki pun ka ma ki ka ukala mal ngan samo se lo ka fia mali ka ke fia a me se ka ma ki fa ngal ye mo a wa o le me le wo ye e o ka ma ki fa ngal samo wo mai ni ka mo la ale ole mea mua le ke roe pick up e kama kila ngan sa mo ole a onga fisi a sa ole le o a onga fisi a ke roa si ma ko ya ulo o kama ki nga mai sa mo i mala i nga li vanga mai i malanga i foi i le kota e nga mai ola ai ki ke ngi kim kama ki ele vanga ngi kama ki aka ngalu kama kila ngan sa mo ai nga o mau kula le ma ko e kale sira ngi ma faida o ka sa ma wa ma ka ko pick up ka ma kila ngang sa mo o la bo ka fa lo ko al me mo ka ni le vang po ka si ka sa ka ngi ai o ka le mfe ka ma ki bo alu la ko ngang a me se ka ma ki mo ka si lua ka sa nga ia le me la nga lo ka yo ka fi ho ya nga lo nga la fa nga lo nga le ko so se fa ka ulanga ile o ina le nga o loku ma o nga fisi au ma o nga sa mo e se ka o le mea nga e ka fio fil ka ku nga o le wala fa nga me le ku ka fil nga sa mo mali o fa mo popoli o nga e ka le sia ma la o nga sa ma nga fisi wa e o ka sa ai mo le me nga so mali e mo o ka ko mo ia o ile ku ye ka mo ka ko ye ku mo le buko ka fa ye ko e o ka ma ku e vai le vai le fe nga TV fa ko ya o nga ye nga ma ku ku nga ka ye ngo la ku ro mali a ku pula la ai ki la ma o le ka mi nge mai ka mai upu ma o le la ke ro le la ku nga mali a o ma ku le ro le ke ro le upu ka la ku nga fa ingilisi e ka ke lo fa ye ka ke lo fa ye o le mera le mo o le makua alu ala e lo langa fa ngale wo la fa pala ngia o le se o la ngale le wo ma o li foi e kusama o li mka ko sa mo o ka ka finga o la mai sa fa ngale fa ku inga ka ko ma ku ya sola fa pena fu la ko ia ngo paula vola ko wo fi pala ia le wo mo te ngi ia ka ke lo fa ye o ka lo fa ye wa wo e ni la ko a o nga ngai e fa ye ni nga sa mo mangi nga ma o di ka ma ki la ki ia i ko ngo mo ngi pe ma ko ma ye ka ki do va ya pe le o nga sa le ka ma ki ma o ri ma e le se me fa pe nga ai o ki fa fe ka yo i le ko la wala le ekipa e sa mo la nga nga ole ka le sia ma nga sa so se ka le sia so se au lokua o le kam foi o kam ki ya wa le o kam ki le ngang sa mo o le si se fulu di makau sanga lo se fulu e kam i upu le kam ki ai makua le lo al ke le lu sa mo mali ia le nga ko nga le ku lo va i fa wa u le fo lo nga le va au tai Ku ngala fa pe mai ka ko fa wa pe o ka ko la ngira ka ko nga pio nga o ka ko maku lo ngoi ka ko me foi le fa ka ko fa nga mare ele nga ka ko nga sa ma o se e fa pe ko nga nga ka wa ka la pe wa ke lo ka mai fa le mo ngal se ngui
Uska mo ke fa sa mo ko fe ngui mo. Taloi le foni taloi ona. Taloi no la sunga fo ie ole ele se tangata nu ulta to no ia siau fal tuama mana yo o e o ina tatu ngana i siau fanau. Ioi. Kele e kaukala fa sa mo. Mana ia te. E kaukala vai ava palangia e kaukala va sa mo ia i ia. Ia. Mana ia. El biala nga te fa ko i makuai. E o ke ikalo i fa ko e o ko so ola la wole i lo la konga. O to ko so ola nga o wole i lo konga nga ko li lo ma si ko fi palla. Ele fa ia tala le ala fone tina la inga ta. Mana ia o tato tala pe ale mana ia o tato fa matala pe ale fa ngolongo tina la ia wa ya lu fa so atu tato yo malo fa tai lai foni ya mo ko ile le ku mole mole nganga le wa ye mo ya la ka mo kan fa ka ko ya va ile va auto tai ya man ko va auto tai ka ka la ka la ya fa fo inga va longo winga kau ka wa opea ma fi lau pea kam foi inga ia kipea ka nganga ia ku se ngai wa le se me ka ku sa mo ko ngungi ia kau le ka ku kam foi pea opea fa ngau le ngan sa mo ma le nga nu fa sa mo wa si me ngai ke nga man ku ka ma ki nga na ole o me fa ki ngole nga nu ia ia mo man ko era yo kala se fi au nga ku ko ngu wen ko o su nga la o fi au nga fa ia ko no le fi muli mo su e lo po i ko me ki da si di ngole ku sa ma ko ka ma ki ko fa le il si di ia ma fo lo fi au se fi di wen fi di ka ma ki ko fa ia ka lo ma fo fi au va pe o ya le la fi le lo se ngale ko fa ka ma ya ko ba ya o fesili le lo ele sidio como tiki male kurua mal ku koru mal ku fa ya fa ko ba fa o le ale upu fa lo avele le ulo poa se ku lo lava ya le malo lo fa fo le ulo poa o le fia ya ta ko ku ka sa ya le umma ku fesili fa wa pakti mo le limosi le o ya fa ko fia ya tu no semi o le hale ufalo le avele udol pua ia le ku lunga simi aka mai o le ao le metualo ka de simi ya fa ku fia ia le later simi no filo simi pa ki le limo se fo o fia ya ku fia tu lunga se fo o le hale ufalo le avele udol pua ya ale ku se fa sa mai o le ulo le manufata ko fi ya le lei que se fue no filósofo ele ngofo que se foi parti le limo como o fi ya tu no toma o fesidia le lo el sidio ga que você ya le falo le avele o do puatom mas é foi sanga me automa fi mai o le o le manufata ya pa que fi va que fi ya le lei se e ka ngofo que se foi parti le limo tas ya lo tasi de I te to o kasi como que ya sola I se ngai fi au ngai polu no tu tas ya le misina tu tas ya ala pakki vale mo kasi fe como le fi au ya tu no tas o le ali fa lo le ave lo le pua ngal fa no mi al mo lo to si fa sanga mo fe mai o le malo ya un moro por suena como pero el especial pues serio ma la ya je lai fo to mana tua ni chama te to fa yo to ya sola si enga be não fai ka ko ko ata sami lo pu amang ko le le fa lo ave lo pu ai ka ko ma lo le boni ya le telefone ya ola usaunga na tonu ina umuntu suenga na ma sa wa ya na mana ya lo fa telefone man ya le aso no ya so ya va kai mole va lo va fa so na
Ya o le malo. Ya. Alaya. Ole. A ole isi vaenga taua le o le ngana Samoa, ta sim sa vina o le lufi lufinga o mea tau mafa. Ia ma upu wha alo e ave. So se mea. I mea tau mafa ma a. Ma leia tele. Ia. Tono a whai te whiwara au mai. Ia, ma le neiva so a tōle a tātou tala noa pēa i le manurauti lea e pei ona i fo i le whatau ino ngana Samoa tai au fo i tue tala noa ai a so lulu to e a tala noa se whatoa umai le asfareile whatau na tātou ngana. Asa vini? Ia a le whaasau mai lava na is tangata i le nei fo i au tū mana ia. Ia awa o pēa ma whai pēa le tau tala i le ngana Samoa. Ia sa o le wha leonga ma le ta unga o upu ina ia maua le winga o le tau talanga. Ma tapi a liong whaftai lava mo le whaasua maneta au. Ma leia. Ia Pena i tavala. Pena i tavala au salina. Ia o el tato vala au. Ta lofa lava. Ia sai fo manuia. Ta sira le tangata na suʻe lena umane na famile lia. Tara fa tau. E lange marco va se kolu. Malo se fua. Me top tenu. Me pone. Ia wa fiolora ko maruru mel pong. Sale. Malo. Ia mangako manguia foi le ofisa malu ia fa so ko ai ko lang ole au ku ngi va ya so ele ngang sa mo. Ia. Ole fa wa le fo lau ngale va au kau kai ila uia kau fa winga fo ngale ole kusole ole va anga ia kusole olanga ole olanga le ka ko ke ola kusole kau kai o mai fa singo ya oi ka ko le fai mai fa wa kusala ole olanga nganga kusalo fa kusole va anga le fo lau maka ko nganga Usa le kako ke fo lau mar kako nganga fa mi fa au le fo lau ma au mi makke kako fa au nga kala ngoma o au kako fa nga mar kako ngangu u le kako nganga usa o le fa singo mai ale ai oe ele ma fa nga fa au le nganga mali o ka Piku sa ra uia nga ka fa winga ko sa o ele fa singo pe o ele fa ma fa ole ole au ku le a o ka nga ka sa mo o e onga nga pe o fa me la fu ye la fu mi ku sa wa mo wa ku le nga le ma oli ku sa la nga le pe ka o ku sa le fa winga nga wa lu fa ya nga po fa ka mo ma fa le ma nga yo la ku le nga ia ngale ia ka mau pe le nga le mai la ku o so ule ai ele fa ngo fa o le nga usala re fa mai ka ko fo la ngare nge ia ka ma fa ka ko inga ia ka ko fa wa ka ko kala ngo ma ka wa o ka ko fa nga ia ku mau pe le maka ngo fi ka ko nga wa le ka ko ele ma fa ile sia nga ko pulanga o ma mau ka ko nga pe sa uia nga ka u sa uia nga ka vai aku le ai fa tai so mai tatung tau tua mana ia lo sao fe lo fa ngo fi ina ole manu lo ti ta u yo ma lo tu so le winga o la fam talanga ia fa au ne i tu ua ma ia fa au pe le fa nga ino ta tu ngana i ne tu no ia pera pe winga nga u ia fa winga nga ku so le fo la nga ka ko le fa mai ole va ku so le fa ku se ka ko la nga le ka ku sa va vali ai ia o ka kaio o nga kai makali i fo la nga ngai i le me ke alu ia wa e ma avela nga va pe e ke ko anga ke ngangu la fa nga ia no winga fo ila la fa nga ula nga le ngangu wa me le la fa mana ia o pio o anga fa singo ile ka mo fa inga ia fa ku ma winga pe le ma malu ma le ka ku nga ko mo le ringa ia ku mo ka ko ia mana ia ia fa ngo fia ka ko nga ia o upu nga mai nga pe nga e fa finga ka e nga ka ko ma fa fo nga ia le i ma fa le fa winga nga ia o ke lo nga le ila wi nga fa winga nga le au ku ngi ka usang mana ia
Ya, malo. Me sili na wa mai fo iso finangalo ta uo. Ia le tio a e mua sa uninga lotu le so nafi na talaina ole. Ngana sa mo na tu tunu. Yo, ya le wa sa fa ngo fia mal ta tu mon lauti ia ta tu ia fa pe me pe ona. Ta tu mai ta si fa pe ta lai. Nga so angia kwa. Ia. Maka ulia fe sa mo e ka usanga ko le fa mga ko ia. Mali. O ingeila ndi vikolia. Use e kolu va engo vai e fa mga ko ingo fu. Mana ia. Ia. Use ole a makang le nga makka le fainga le tinga le nga fainga ole kala tinga. Ia. Ia o kuso ma eu foi le kuranga ole komiki o fo kuona fa ma fa kuranga ole ko kana mi ngika ole omos fuka usang usa ru le tinna ole so sa fai sa minga lo e sa minga lo ku alo nga so du ole vai aso le o ia festival ngai Claro. Usa la fa mga kunya nga pe nga e sa mua mai o mua mako ya sala fa mako mua Ia. Mali. Apa tahu? Lava tau ia manuia lava lo le nei vai aso. E ole le ia ro fa ko ko ofisa malu. Fai lava fa so mai ia. Soifua ia. Fua. Ya va de fo. Fa soifua. Ia. E vai tu e ruane aso vili melza tu tinu sa vina pangale ono tatu taimi. Io e moni le mana e fa soa mana e tene me so nei vai aso no le. Vai aso tatu te mtua fa taua a se toi tu o tua leva no le ato no stasio. Stasi te umai maua mau ne. Fina ngalo mata mo fie. Ave tele Sabrina. Ia. Malo. No mole. Tatu insilia. Atara fa tu vala a. Talo fa malo so fo bo malelangi no ma lo to wa se todo. Fo manuia. Sai. O i moa le atasi e de telefoni. Oi, tala fa i moa. Malo soi fua. Malo soi fua. O la u fa soal tu sa male tato mata upu. E mo tu sa e lua i tu ole nganganda ale mai tato. La fo tato tala fa volvole. Ole se on sai mea mo. Whaawau le whaolanga I le waa o tau tai. O maua mai? O le whaawau o whaolanga o le waa o tau tai. I le tū mo mua lava I le whare tino. O tātou o mātua. O to tono le ainga. O wā o lo I e o whele wa pēo. O whaia o ngā mua lava o whanau o mātua. I o ina la luta o mātua o tau tai na. A o tātou a le whanau. I o le au waa lea. E taula ona o ina pe la to tu manga fa sabo ina e tu maulo la to tupu ai a o mala le la to tu manga fa sabo male si tu ya mala la to tu langa fole I me tupu a o lava ta pena elo la to se fo e fa pena la le fa solo ina o la matu ia le fanau o lato lo lava le nu mal fatu langa uma fatu langa inga la to batu de savalinga le ya a tato tu mai le tu fale nga ya o tato o le ova ya a o tato fa feringa o la to la o tautai la to te fanga inga I tato I upu fale nga a wale tato savalinga inuma mo le lumanai mo tato si la fiele le pa o lava tato tautai sili o le tātou ta mawhale lang o yele la te whātou tunuina I tātou I mea uma tātou le oa ina tonu lau le tātou maua le tāua me leanga nuko Samoa I o lau le whāsoa tutu sa mal tātou matau pu manuia le e aso tai tele lava mo tai te o tama matua foi mole aso mal le tai au ia manuia fo fanga ne aso ia manuia lava ngā roeka tai ia whāsoi fua mana ia fo ia finangalo nei matua e se foi whawinga mana I foi whawinga ngai tamaya I mole e se singa o tau tai ma le au vai o te lo tato I tato o whainga wenga ia e pe tau tai e le whiunga le pule o tato le au vai o le tau o le ia malama I le winga o le manau ti ia mai ane ne vai aso o tato malama I le winga ma le au ngā
Ya wa fo ngan Samoa. Na, taua ia, tēnei ia vaenga, mai se ko i o le tautala o le ngana o whaaloalo. Pelona, na mai le poka le na tala noa mai ia, sunga ia laifo. Na sile le tamiti vailo. Era taua i o le lofa amasenga o ngana i whaaloalo, mai te tasi wa pēna. Wata ua ana rea o nga mai a tasi. Tasi o le whaia o Samoa. Au tato wala au, la tua te pēlea manoa. Mana ia tato alu ai pēlea whapena. Tato alu ai pēlea tato whasoa na. Talo wala au. Talo whatu. Malo se fua. Ia ka kukau whai pa malo la vai le alo fole tuel neita e a fo. Oi foi ele suafa tina. O ilinga noa. Oi, talo whai inga noa. Ia talo whatu. Ia pa malo at foi a te uto o lo o pa foina ia le tonga foi le laumua. Ma ngo ia whalongolongo atu. Ia o se whapaingo fiat foi so ta itala ngona fia whasoa atu ale mta upu matango fie. Pe ia o tātou o mātua e le tautai awai. O te whai atura wa o whamatalanga. Le taimi a o whai foi o lau whanau le haonga. O te whaatanga ina a o le haonga ia whaongale ngana Ingilisi. Ai au mai le whale tautala le ngana whasamoa. E tala moni lava o te le pelo te a o lua. Ia, ona o whamalama ina le lau whanau. E iele taimi e peto te matua atu tō o tō whaingaruenga. E ina isi matua whatusala ia te a. A whai o te alatu au te le malamlama le ngana Ingilisi. E whawhaingo fio na o whamta a whaingaruenga for le income support po ingare ia ai ia lau whanau. Peatu lea au atu. Ala elu te loa wha Samoa. Ia, nau mai ia whai mai a te au whaftai. Whamai whaftai tele lawa ia te orestina. E moni mwha maoni. Nau atu ia nai tangata matutua. Ia, wala kirwha ia tu ala e malama le rei o nau teatu le iai. A oresengan o a ore Samoa. Ia o tamaiti na whiola I nei. Al mela le o te wha maoni ia lawa ia upe pu na isita mai ia na whaaso atu. O tātou lava. A tātou a oina tātou whanau. Whaftai fo I ngā ruenga o le whai nai whai whi au. E la unga mai lea sa ma lea sa. A le pala e auina o lea o ngā sa. Sa whapena. O mea la lela wo o mai le taimi wo whai ia e moni am wha maoni. Wa le noforesi le awa noforesi atu no o whaina le le o e ngangana tātou. O la unga ruenga lola sa whai te o whanau e o mai le taimi nei ia o whaatulola ia lea ia whaalongo mai. O le taimi o le mea ai, ia na whaile o le lotu whaatai lea tua mea ai o fua I mai. Ai ei mātou whanau amen. Wa lava nā upulau sila fia lea tua. Karakara ngō whainga nei whaamalama ia. Na o whaile le taimi o le amo moe o whaatu o mai. E wai to o rua tama. Lai te whaatu o mai. O na o le moe ia whai whaile le lotu lea tua. Lea tua. Alofa mai, mātou, la momoe nei pō, amene. Ia, na la, wa whai ala mamasani a tamaiti fo ina le o mai a taimi nei. E o fo ila, au whiatu a o ata watu leisi ia, e kau kureke kere whalonga kua a wha imarisa maiti. Good morning, alaf mai tā lofa, I oi via onga. O lo ola na ngona ma lo wau manatu iai. A tātou le leila valea o oina o na ia tātou whanau. I mai tono le ainga fa pena po ina watu e a malama la ngana fa ngofia po le ale le istamati te fa misa mai ala wa malama le upule na fa yetoi ai alu le aonga a wete fa longo le isi e fa longo le I le fa yaonga ina ia mawale poto ia wa poto e mawalo lumana I mawala ngaluenga I te le te pavale pe te alu e ba isi mea ba mana o ye ala wa o ye fa ngaluenga e fa ta wele me te mana o ai ia wa malama la fo ia ia wo wala na fa ainga ia fo na fa mai e grandchildren la kala fo inga wo la na o se fi au kilani ia wa loa lo lofa e pili mai ana ia grandchildren fa mai vai le mena na e va tu fa ta wai po ia se met na oi ona o loa le ma lo sile o ino le lofa ma malama de fa sa mo tato po fia ia ye le ngalo lava ia o se ata ita paso atu le tu sai fo mata upu mata
matango fio tal noi na neta ya pe a malo si lava tato matua ia wa ole a inga lava na e a mata mai na o nga tamai ya ele tai mai a ole i ulu fale a tamai le a onga ia o matua le ulu ai fai a onga a wa o iai ta malama iai tunanga uma ia sa oi le no fa long fo is o is tamai tifta mai Samoa ai o mai nei pe lua vai aso e koe foi mai fa long kunga pe ko ke ko o wanga ngangu a ia ai a tato balo lo fa tato ia tato fa na o le ia skame ki ke a le fai force ne leanga pe a fai malama le fa Samoa ia ona pa pele o fa me lo tama a walu fem fa me lo tina a walu fem a wala vane o fa longo o le fai le mele ia se ta ita pa so atu le tu sai man ta na matango fie pa tai fo ia o to lo to langa ina mai nei tu langa matango fie ia wale lu mana ita to ye nei ia tu no lo ta to a mawai ia fa manu ia le tu por kalami le nei ia so ia ma wa va la ma lo fa lo fa tai tele mo la manoa ia fa tai tele ia te ultina ma tu inga noa ia munia fo nei ia so fa tai mo fa so matango fie tai ma le ia tele fa so ma ia ta tu ia ai manatu ia o le telefoni nei tangata na tau fai mai ia e fa o pe tatu ia e alu foi ani verso tatu tan no man no tini na ia ma tale tatu leina ma nei tele wala mo il tatu tunu ia tasi ona o sunga le pule temi nei o le atal tai ao ma o yo o sui mo ai ona o le te lo ye tatu tala ta longa ia man to fo isa le isa tatu tala la walunga le vai aso tan vai ona le safanga solo tatu po kalame le tatu le telefoni ia ai te no lo sunga le pule po kalame msala atu tala ta longa ia fa wa le oni se vai ngol tatu po kalame pe pesenga ia na matala ia malino ia fia vala mai wa de sorry tu atu lo sunga na te insini ai na tatu masina le ta ia ai ma ne fu tatu nei tala ta longo le fu ia vayaso ia e pe ona ia fa ngol vayaso wa fu le fa fo mai le tunu ia a no lo ma tu fa longo tu tani leina ia tani lo telefoni te vala mai asa vela nei fo ia man tu fo is tatu ngal wenga fai se mai man tiu te lunga ia ai ma ne ai tale ta longa man Samoa ma nei sai to fitu ona fa ona le va ve au le na fa uma mai ta misanga le lon tona i Beltania te to fitu le si va ta misanga na sa fai ia tatu tala no ia na tatu au man Samoa o ma na ia ta fa ngal tatu au ia i ta longa i pulu na manu malo uma manu malo ia i fo i Spain manu malo ia Scotilani manu malo ia Englani ia ona se mai role ia i le semi final le quarter final ia le ana ta alo ai ma Spain ma Spain le ana manu ai o ia le ta alo ma Spain le pulu o Scotilani Englani ia ma Japani ia mo ile ia o quarter finals ia le na ta alo ta tau ma Spain ia manu malo fu ta tau au ia me mai lo fu la ia le semi final ia manu malo ta alo ma Australia semi final ia ele Emmanuel tau fa ngal ta tau au manu malo ia Australia i luas futvalu ai le fun ma fa ia ona me ilo le yo ta tau su ele tu langa tolu ma tu langa fa le sa ta alo ma fiti an nel va veau o se ta longa ina mata ina ta longa le ia tau fao a mai ai le amatanga nei minute po se kone muli ia ona messe ia tau ana malo tatu au ele mana ia de wala e mai le lano man Samoa ia fa funa le mai le patawa tu le au tatu atu no ia le la wa mo tu langa se fulu tatu fa tu langa o atu no ia tam sanga tu mau peta tu langa se fulu sa ia i le vason te nei ia to tasi la le vai le fa ia au kuso mana ia i America ia mo le nei foi tau sang mana ia tele tau fainga sa pa tau no foi le sunga i le li fa ia le fio ma mo yang tele Brian Lima ia nei tau fa ia tuale na to ia fa tau no foi le mana ia tele o ia le si tia le wa talu ana u fa le atu ia le man Samoa ai tau sanga i te to fitu le nei tau sanga ia ele ipa uma i lalo le quarter finals na sa awa i lunga quarter finals ia po o le valu pito i lunga
I whaasoloa. Nei tau tele i o le lua pito i lunga. A ua matua maa nei. Salo ana whaapea a mata e fulele e o alta tu a mata ta milisanga tau sanga nei. E al manatu e stulanga i lunga e. Ya le fatu a tolu i ta milisanga ne sai ai. Ia a ole finals la na po le anta alo i New Zealand mo Australia. Manu malo i Australia. Sapini Australia. Ole tu mata ina ta milisanga le sa velina mana. Ona o au le fai tu langi nei le na su e le semifinals. Ia ta alo ia ta tau ma Australia ta alo fiti mo New Zealand. Ia le na me ilola ia Australia ma New Zealand le final. Ia ta alo ta ma fiti tu tolu ma tu fa. Ma na ia tel. Ma na ia tel. Ia man to left to au fi uma to au na Australia isa. Ia le o fi to al wa to ia fo fa pi to lunga ia to fa pe vo i au lai o lai to la. A si o to o mai fo i mal fati. Ma ngai. Ia ole super kapisi ta tu atu le manager. It's palaka pilen o le Crusaders lenta alo male Reds Elias Farley nena manu malo el was furvalu lima man malo al Crusaders el was furvalu lima Fijian Jewels lenta alo male Chiefs manu malo el Chiefs le tolus lima le tolus fa o le mona Pacifica le sata alo male Brumbies ile asotso ona ilava ia le man malo mona Pacifica tolus lua ile lua se lua le Brumbies Astona ilava ta alo le Blues ma le Waratahs, manu malo le Blues lua se fulu ili fitu. O le Hurricanes ma le Force, lenta alo nafi ta simsavelina. Ia se ifa amisi atulale. Manu malo ai le Force lua se fitu, ili Hurricanes lua se lua. Ana nafi lava manu malo le Rebels, tolus fulu tasi ili Highlanders tolus se fulu. Ia quarter final ali loma nei. O le ua o le vaso nei le amatai loa ia quarter finals au e valu pito i lunga. Ia, ta aloi le Crusaders ma le Reds ili aso farai le nei. Ai ta alo le Chiefs ma le Waratahs ili aso to nai. Ia, ma le Blues ma le Highlanders ili aso to nai. Ia, ma le Brumbies ma le Hurricanes ta alo le aso to nai. Aso nai nei, vai aso nei. O le tawa atu e ile whangasolonga o quarter finals o le vaso nei nai au uma au e lima New Zealand i lunga le suenga o quarter finals. Ai tolu au Australia. Ia ma nei atel. Ma nei a. Ia tatu tapo ia tatu au. Ai mal ta alunga la le Mona Pacifica ma le All Brumbies. Oh, sole. O toi ola mal tatu al Mona Pacifica o mal ta msanga ia ai ma nei o lewa manuia la tu ta alunga muli le. O nei foi tau sanga. Ma nei telo la stala la tamai le netball. Ia, o le o mai sila ai matu fu o la wana tulia ta alunga ta ia. Ia ai tonu state. Ola il tulanga le tato o balls. Pe o tulanga luana ia il tamin nei. Ia pe o na nei le ta alo fu tato o balls. Ia atonu e mo ta ia ia pe au mai la wali ia le tulia ta alunga ta mai ta. Pana ia. I esa wa pe o lan salon na lua tato ile fa tulanga ngau au ia pe o le sita alunga le sa ia msalpo le so o le tau fa ta talipo ai au wala lunga le au ale Mystics. Ia lona lua tuaile o tato. Ia si tato whaatatalia po le ale tūlanga wale pisa ta alo le whaiunga vai aso. O whapewi o lau whionga nei. Kapiteni le. Nei manager. Kapiteni le. Ia mai le teni no o watu whole ta alonga ta whole la te iloa o mai ngō te ino le boss. O nā nei ta alo tato au pulse ma le tactics. Au lea kalai estete ia whainai kalai estete o iso le talo whai. Ia le stolo iuni nei ta alo tato au ia ma le Mystics. No winga e lua ta alo ngai le. Vai asol nei. O le ta alo ngana na tu e whai le asol nei ma le Mystics. Sao au. Whai lawe pe ia o nei o no tūlanga pe o nei. Covid. Ia nā lau tu e tu e tu. Nā la o le asol lulu. Se vai. Le felat au le aso pe alas fareile felata io tato ta longa ia io ta longa la song fu mal ta longa le aso io fa mo na no mo ya tu fum si la iles fareile o ma fu ento tu ta longa pos ia ia la vai foi se tasta se won levan fi siva io ma lovo i la sunga ile io engineer wa lu ta ya ine to fa ya ina la engineer tasi ai pa pianga nei mai a Felisa ni kaele ile nei fo i vaenga o tai fa tai level fa fo mai
Ia, toi whamalo atu, ia lewa sifulu minute te e litu lai se fulu, i le tautua le siufonga lau mua, i Wellington i lona ofisa whasalau i porua nei. Ia ono manga lua to lua atu ia, ma le tuangane a tasi, ia ona le whewadu atu ia, leo se asavelina. I whainisinga luena i fia whai e tongo le tatu ofisa. Ai tasi, le ala atu e mana, ia fo ia atu e tala ta laina. Ia mo nei tangata i e fia whaasoa mai i le tatu. Mana ia. Autua le ngana Samoa. Mana ia, yo e, leo taratu tatu leina, ia ona e wala au maini silu tatu watinu ole alu tatu talo talonga, ia e taratu le awanoa e te fia wala au mai, ia whaasoa mai, ma mai sou fina ngalo, pole a foi lo whaau inga ina, ia o le tatu manu lau ti o ngana Samoa, o le nitau sanga, ia e toe whaamana tuatu le tatu manu lau ti, ia se isu e atu le, o le whaau wau, le fōlaunga, i le va au tautai. O le tatu manu lau tina o ngan Samoa ia i ni tau sanga ia talatu leina tolu lima lu o fantasi e te wala mai ai ia pe fia fa so mai ana ia te leo isi fa so ai o fa so mai pe o le ta wala au tas ia fa tar fat talo fa wala au ma lo so ifua lo so aftai ia fa so fo il matango fio le to o kalamerita ia masalo ole a pangatonu lo se manatu le autu ole nei poi tausanga le ngana Samoa aftai ia ese le matango fio ole autu salo ia o aso na mo sa folau Samoa i va faila fu le ia so ia ia ole tautai lava ia o lana le anga venga ole foi ole pa ton folau le malanga ale ba o saole ia pe o telo finangalo sa fa lia full tail ia o matua ia o tautaina wa ina me me se o le fa mau ia pe o le wa ale ia so se va ia va vai malava ile il tautai pe ona na fatia le malanga ia pe mo ni fa fita ule fa inga malanga fo ia va faila ia so ia fi sanga le matangi ona Sicilia o le la fala ia aluka lo le mkang ke lo winga o Sicilia la af o le la fala vale ai Sicilia la afa pe o ia pe aluka le mkang Sicilia la af e kai fa pe ngal fo la mai lo fa fonga no ia inga fa le tonu tai ingal tai ia inga ia ona ai me se la wala pa no le ngana pule wat no le ye tele ale fa ingilisi tamai mali ote mana ye fina ngalo se ta so tamal ta ya ole fioma ya tafa ele mfaina ilo le tamai tile o fa na ule le ngana pe ale lo le ngana awa le ngana le ata tala mai ola iti e matua i fo wale leila na fa sa mo ia ona a palole ai I vai na se ola tu ona fai mo fiele ona mala mai fa na we me se fa na we so ku mo lo fai ne ya tu vale kana matango fiele o se tama matene ai tau tala mai na sa ai se le manino le fa fuma ia le ai o le fa na le ia pe o le sungana ya mari ba fa long foi e pe o ta fa na le so fu le so ya mari e ma ia fa long ai tau tala sunga mari le ngana vale pe fai ma fa ta ina tu lo ya fa ina te finangalo ai pe sala to telia fa na o la tu o le la tu tau tala le ngana ia fai mo fie foi la ona la tu apalai le ngana I le nganu I vai na se fa lo le upu mo le upu e me so tau ma fa ma vai na se ale o le ngana sa mo se le matango fie o le vai ia fa tu sai na foi me ole ile malanga le va le tas ia sa se va le mai au kilami foi le o fa le tonu tau ia fa sa lau me le paila te foi le o saul malanga ia o lo sa vili le lo tu I Hawke's Bay mo le alu le lo Wellington o le pa se la ia fa pole ona o le sa o le va le ia o mai lai Wellington o ma tu ai sa vili ona al pole o le pa se pe o na lai lo le tau tai foi le lai
e lua me sau le pai late pai mai le whamatala mai le au malanga. Ia. O le la vea o le va. Ia po lo saunga le mood ka ungo le va. A wha le tonu la le pai late. Ia e muta wha le tonu wale au malanga. A pena fo la ia a matua bebesi ma po le vale le tamba po le tai la. Ia e wha pena fo le whana. E bebesi ma le mautot. Ia. Ia masalo nei te ua umi a ua lava ia lea whaamalamanga i tio vai na wau. Manai. Manai lau whasoa. Nei fo ile whingaru whaalia. Oi fwili wala aule e tau whai mai. Ia o lua tua. Oi, Malo sai fwili atua. Ia wha tai tere lava. Tai tere lava le whasoa mai. Maguia lava le ato no soga. Ia wha tai. Manai ia. Ia sai fo ia. Mana ia te lea, ese fo ile, ese a ia whiringalo tātou atu no uma, ma le, ia, ma lātou fo i whauna inga o le tātou, o le wala aure na wala umene, so le, so le, o tua ia o le o tautangi le wala aure na wala umene, le whauna ina le tamata o le, ia i manuia ngā luenga tā lo whai si pule o le whai ngā luenga ia me le lei mo me whai ngā luenga le lei ia lai whaatanga e le pule na wala au mai ia le po lau tāri si moto ia o le o vaenga lea lena maua le tala ni tā latu kompani lea pe na mu le spital pot latu kompani ia le tā whai mesi wala au lea ai mana ia tasi ia tam whai mai pe a fia whaasoa mai le tātum tā upu ia o le whaataua ina o ngana Samoa ia Ia e o ngā fwoi lo whaasoa, mai mwhawhai ngofia lau whaasoa. Ia e fwolele ina ia malama i fwoi le, wa ia nei ta maiti laua fwolele le, wa o le vaso nei fwoi le whail tau wanga launga pe ona. Ia, o raso lulu, e le whai ai o le kolisia porilua. E tā ua fwoi le whaamama le le nei ta maiti whawhai ngofia le whaamama inga o le winga o le manlauti. Mana ia tasi wa pe tolu e minu te la tu mai mo le tautalanga. Ai mana ia ai foi ni fa mo ni sil tatu no e fa mana tuina e foi le fai el ni vai aso. Mana e foi le fa so mai. Io e po fiale. Po al plan po Colombia le toa onga ia o to fala tonga e fa ta wai fo ngana Samoa. Ta wai ngana Samoa. Ia po le to fala fai ngana wenga. Ia la tele foi me tau ma fa Samoa. Io e po fia foi na la fa to wanga la unga o to wa ia fa fai ngana wenga. Esa. Ai, lo pe te wis fa fai ngana wenga fa sira to wanga la unga. Ia las free. Ia lo tele pel tatu leina. Tele va lima lo fatas. Ai le si tu te mai tawina ana in a me sea tunu nei o lo iai ia nei whanau fulele na soifua e nei atunu la ula iti fo ie pea o taimi ua whai ia ni tau mawhitanga ainga tau mawhitanga ainga ia e sa whawhai lo ilalo tamaiti alu atu tangata matua sa whawhai i le vaenga o le whalele la ai i tamaiti se tulo ia ta whaalonga tulo fo ima ia mo ini mata ia whai le lotu me ai ia nana mo ini a mata o nei tamaiti whanonga tiro ma li pule usulo ma le pese o mea ai e se le mana i o le nawa inga te vai tu samiti la iti whapeta i te ele ilo whaasamo la e le lopo le na upo whalele ona o taimi o mea ai nea lei ona maua le lei upo le ona ale mana i o le nawa inga i whanau la iti ia eo fo i pe ona ta ue stasi o tina ia taimi e mo moe ai fai le tu moi ai ya ta vai ai na falunga fala tu moi ta vai mo ini Yesu pui mai ya ta ule ngo ta pui mai lo ta ma o lo tina ya o lo po ta ngo on tu fa fine ona uso ya ma ye nei po la ma tu moi amene mai e se le man nei ona to inga vai nga fu le pe fa no lo ina fa na uti tam foi ta lima tau sangam ia male si vai le pe a PPC lot ia pese pe le lot la fiafi ia tato mai ni atu ia e te le lava la fai a fiafi a inga ma io e tamai tile pe samo pese lot ma nei a tele ia tu non fa penga ia ai o le si tu le mo ma wina mai tawina ia o tonu ha o nga so sama o tele vo e karesia o inane tele ina ma lo si fo ile fa nga ino nga ngana Samoa fe tau ino tusi ma pokala me au tala vo ma nga sa ma lo fo i e karesia ma o na le tuolo la to a fa ta wo le vai sa le fa so le ta wala mai nei stunga ya mari
Ana e fa sa mo tamana. Mauri le ta alo se sunga. It's we see tami pe tau si lo wat lo tama phone ino si. Oh yeah, lo is tami tau nanu wa tu la sa wa fa sa mo ma. Wala ki lo sa ine. Ya, tala pe ta leina, te wala mai ya, va tu nei fa fianga. Lo sunga ile engineer. Sui me de. Ole wa sui ta engineer. Ya, va fianga mai sunga ya vai papa ya, mala ke se fo longa. Sanga tua tu pele tua fita mafaingata elimba fai se malosi on the town aveina ole nei fola wa umi e tau no manuia sa tau mate I nei fa apeina e toi fa alongoina oni ma faunga o la paulo lava po ai tau sini ai feel ya ma fai pe a fina ui tusa ma wala e tau ai ia mawhai awa nei wha a vai vai nei pei o le ulu ai tangata na le wha a maoni ai pe te rafoi na wha a fiti I le o ti ua o mai folau mai ma wha a malosi ti a I o na me atu ai na tutupu ia sona o le vavau ato a tele na tali tonu tau mawhai matutu mau peio a pera a moilo nalo le ai o se tau anau o ruta lava na le mawhai o na liu alona mawhau fau So
whawhiwhianga na ia o e whata ua foi o le anga nuu Samoa. Toi whamaloa toi le ni vaenga le tae au, toi whafonga ia ngā tailea. La tolo mafuta mai nunga le tato Facebook Live, so se tua le nila langi o lo whapeona e maua mai le tau tua le siufonga lau mua. Ia ai se tato se mai le tato mta upo lea e ngangana. Ai, mana ia iau te lo fwito a te le foi ia malo la tunu ia na tulitulia lava ia le se fai unga o le tauwanga pe se foi lea Australia ia po le porkalami foi lea le Voice Australia. Ia ona e toa lua nei tato walo Samoa ia na tau vai i le final. Ia o le sunga ia po le ali ia Jordan Tavita ia maleta maita ia Faith so sene. Pe o lebo vai lua ina foi lunga o penga tawailangi po le interneti pe o ana nafi ia le na fai i le final. Ia ua whaali to a tele la tau whaali foi le fia. Ia ona e toa whai la tau len tau wā ia mo le sailinga si ampinia po le sailinga o le tangata manu malo le final. Ia o si tamaita ai lanu lea o Thando. Ia ma le tamaita i Samoa Faith so sine ma le li ia Jordan Tavita. Pe e toa tasi lava la le ali i lea o le sunga ia La Chi o La Shi Gil. Ia o le ali ina i or pālangi. Ia ai lea pe o whaali le fio tangata ona lea na manu malo ia le ali i. Ia o le vai atua i tustu singa fo i whailonga lanu. Whaali le fio na malo la tunu. Ia mai la tele fo i tangata i Australia ma so se la langi lena mai mo fo i lea por kalame. Ia fai mai wo whailua la to le fio po le racist. Fai mai wo manu malo lava le tama le ona e wana o ia le tam pālangi ia se tulo le na tau sinio i le tauwanga ia e pena whapea lava tangata le man malo se tasi fo i o alo si o tatu atu onan matoi maana ia lava ia o si fufonga fo i o ia fo o alo fo i le tatu atu no le tauwa fo i le tauwanga mana e fo ia whapea fo i e te fia whasoa mai fo i le mta upu lea ona leo walangalanga ai fo i fina ngalo o tangata i lunga o le upenga te whailangi ia lea fo i wasau i lunga o tatu news ia peo le ala fo i leo whasoa atu ai. Ia ai te tala pe tato laina po hani vaenga te fia whaso mai tali tu lais fultasi. Ia e fwoi nei tato por kalame mwhai ona awina atu. Whawhiwhianga sa molo watu noo ia mele songa ia Aniseto ia maltamaita ia Sonia. Tell
aso e te lofa fua wailo aita ua lo fava e mautu ia te upelo fatu Samoa la Samoa Lona vale vale noa
fofonga se io pese mafailoa o te lefa tufua o se tana aia ona na fonga malama tangata masio na paasino manga ole ai ngatawa anale matua moepo malona ai ngatoa fitu o tama afio mai la ia o ngā whaia ua so o tino so o papa ainga o tupu ainga o papa ainga o ta whaifa ala mai la ia i matau a e sila sila mawha atatau ia ui mai ia mawhaingata afio ngā e mamala ainga tawana se e maia ai wha atapatapa o le au fia o lau tamalena lau i ta whaifa i amapana wailoa ai Samoa Samoa e usile wha afofonga se io pese mawhailoa o te lefa tufua o se tana aia ona na whamala malama tangata masio na paasino manga ole ai ngatawa anale matua moepo malona ai ngatoa fitu o tama afio mai la ia o ngā whaia ua so o tino so o papa ainga o tupu ainga o papa ainga o ta whaifa ala mai la ia i matau a e sila sila mawha atatau ia ui mai ia mawhaingata afio ngā e mamala ainga tawana se e maia ai wha atapatapa o le au fia o lau tamalena lau i ta whaifa i amapana wailoa ai Samoa Aue lilo mai a vai sau ni folau Lulu au fulu apa au ma fa au lio lau la au Fa asisi na sali lo mai a vale vai a sa falele taua O pa lau lio tama o leu a mea
E whamalulu atu al tato whawhiwhianga nā. Ai, ia toi whamalo atu. Ia, leo ua toi tolu minuti o na tāle o le tula e se fulu ma le tasi. Ai mana ia, e ia tautalanga, ia po tauwanga la unga foi anai whanau le ana whai e le lua fes fulu walu. Ia, lea maua i le tato le tio. Ia whanau ia mai kolisi maulununga. O le vasenga iwa, vasenga se fulu, sultasi se fulu lua, se fulu tonu. O le autu, o le ngangana, o le vaiaso ngana sa mo i le tausanga lea, lua fes fulu walu. O le alofa atu nei, alofa mai tae au. Mana ia fo i le lam whai on toi au ina atu, ia atonu fo i alofa fonga mai fo i ia tua a, ia maa inga fo i ona i alum whanau. Mana ia fo i whata vatu fo i nei vaiaso. Ia le ala au ina atu. Ia e toi whaafonga iai tawanga launga mai le lua fes fulu walu. O si mai ar whaafonga. Ia o le tamai tai o Malia mai le nuu malu luo kalai stete. Mai se pasete. O le au le seo tafili, pe a fua sisi. Ai mua lava no taia to atawai, e peir fitsalaingal mai moangal tapa awala la tawa. Awa, e whainga tā le pa ia we empapa au. Sunga e whamsino, sunga e li matmai tai whaia onga. Mamalu matua, a tai nane tama mateino la mua tai tasi, whapiasa mo potu. Whawhetai i le atua, a wa o lea wa tātou whailoa i pu e o manu. Ai leo pu e o mala. Ia ia te oe leli ie, le vi inga whaavau. Whai mai leo tō whilwhilia. Alofa atu nei, alofa mai tai au. O te whia whala te reina whai upu le whapea. E iai se whaupunga wha Samoa, e whai latu sa whata e whapea. A whai e te iloa usiu lepa. Te iloa whai oi to onga mau. O le upu alofa, o leisi le suafo le atua. A whaila nei e te alofa i so se tangata, i so o se awala lava, e le pine o na whapenale alofa mai o le atua e te oi. O na tau nuu le whaupunga. A whai e te iloa usiu lepa. Te iloa whai oi to onga mau. Alofa atu nei, alofa mai tai au.
O tangata whātua o malawa lātou te ilole lele winga tono whaupunga le pei on tā ua. O na maua leo leisi manatu. E le ngalo le alofa. E tolu lava vaenga ne o whātas. Whātua, whaleanganga, alofa. Ai whaongale le alofa. Pe whātino fo iso o se tangata. E le ngalo i le atua. E toi tau wia lava mai le atua lo alofa. A wā, e le pa ufua lo wafu i le ele. He o lava li puwai te asuina. Ua whamosali ina atili le amau. E peila ona tūsia le tūsio whata oto. Lona mta upu se fulu ma le iwa. Whai upu e sumar fitu e whapea. E tau wia mai fo e ia. Ana mea na avatu e te ia. E ese whai upu e masanya no whalongo iai. La fo me le vai a wai alu aso. Sau aso to e mau mai. E lo te me te le me whai whale lotu. Whalawelawe, whale nuu wha Samoa, tau whiu lau tau tua ma tau wha vai vai. Ai oso man wha malos, la fo mele vai a wai alu aso, sau aso, toi mau mai. E ui lava wa wha ngongo tangi ao, ma ua whai masuanga isi whai mai. Ia le ngā, la fo mele vai a wai whiu wha akalere koe o mai. Peita, o loa whiwhile le tutono wha upunga ia, le moni, ma le sao, ma le matonga o whio lo tatou au tū whiwhilia. Alofa atu nei, alofa mai tai au. Lo tātou o langa wha Samoa, na soifua mai o tātou tua a. O lea foi, o e soifua ma o wala mai ai. E ui ona tātou au maui ni atunu, e le mawhai ona tu ua pe whaangaluina. O le lofa atu nei, e whaatino e mātua. E a mata mai lava le taimelo tātou pepe mea, wha solo nei aviam talavou. Sa whawhai leli. Tau si mawhawhanga. Whātonu mawai, se ia avea matangata matua, ma ua whaamanu ei nei o onga, ma maua ngaluenga. O isi o whai ar whatu a inga, o pule o whale whai ngaluenga. O le au whai lotu, o whaamasino mwhai a onga, o i nā, o tau nuu ma whaatino elwa ngalua lau tū. Alofa mai tai au. A wā, o le a avea tātou matausi matua, tātou te toi tausi matau i le alofa, sa lātou mua i alofa mai ai. A ua tātou whātino ina le lofa me tai au. E ala lo tātou tausi matua. O le langona al whai launga, e mana o leia, e manmanu leo penga. Ona le temi whaatanga ina. Se upua sala o oe matua whai tama, e mangalo le tau talanga. Ia ta ape langi mama le pa ia mawalunga. O manuna, o manu nei. Alofa atu nei, alofa me tai au. Soifua, me manu. Ia, o le tātou tau talanga lona lua. O le te mai taio, Ramanesa, Walton, mai Wellington. O upo le fai salamo o tāvita. I le salamo se lau ma le tolu fai upu mua mua. Lo ua ngā ngaia e whamanu atu i le alii. O mea umafoi o toni a te au ia whamanu atu lona suafa pa ia. O lo ua tūmati e nele ti a sāma ua mawalunga i fōi le so, i le pa ia whata whao le maota. O lea ua susu maila ususunga i le whawhia ngainga. A fia le a fionga le komesina malona ofisa. A fifia a fionga i whamasino, le mamalu o le a fia, ai mai se fōi o suita au wā. O pa ia mamamalu ia ua li poi nei, i le malae i poli lua nei. Ai mapuane la ia i fale ula le saufa ingoa lii. Ai se ia ulili uane se ia ufa manu sina le, ina le tā manu lau tia le nei tau vanga i whapea. Alofa atu nei, alofa mai tai au. Alofa atu nei, alofa mai tai au. O le ala ngā upu whai mai, e a oe nei, ai a au tai au. Ai ole ngangana whai ngofi, alofa atu nei, alofa mai tai au. E tali tono le nei lava au tua lo whasin tonu lava i mātua ma whanau i tutono a inga. Awa foi whai mai, so se matua lava, e alofa lava i le whanau i taimi i malava. E tausi mātua o iti le whanau, o le alofa nā whamatua. A tutupu maola le whanau ma o onga i le lumanai, o le tiute lea o whanau, o le tausi o mātua. E whapea ai la se manatu, alofa atu nei, alofa mai tai au.
E whaapea whaia li I matamaita I whaia o ngai o lātou tiu teitai me o onga. Lātou te awa o ina le whanau I le alofa maina ia maua le poto nei. A wā se lumana I le mo tai au. O Samoa e loto alolofa o na tangata. E loa whape whia. A wā foi e mamulu so se mea I le whaamole mole. E whaavai le atua Samoa o le atua alofa. O tū maanga wha Samoa, e pele I loto o tangata Samoa. E pe ona mamai ai le tawae ona fulu. Whaapea Samoa la nanga nuu. A whaatina la nei tū maanga e pe o le wawhea loai. O le whaaloalo le tasi le isi, o le osi a inga ma whaalawe lawe pe o talinga malo ma sau whai. E ti ngā le mativa ma le lima vai vai o le tele o a inga. Ai wo osi lava le whaalawe lawe, ona o le alofa. I oe, e whape nā winga o tangata Samoa, e whelangolango mai, e le whaita wina po ai e te mau a inga, a o ai e le aisana tupi. A wā e te mativa nei, alofa mai le isi tangata, malama tae au, wa e mauasi na tupe, e toi e tau ia tuailanga le leo le nā tangata. O na tau nu ai leo le whaupunga, alofa atu nei, alofa mai tae au. Le au fi ae malu o poto mai le nei tae au, o le tangi a le pumati, ia tātou ma whai tātou te maua le lima fo a ima le loto alofa, I o tātou uso a tangata. Awa nei o tātou alofa whaapito na o tātou lava, awa whai maile a fionga le atua, ia e alofa atu lo uso tua oi, e peio oe lava ia te oi. E lon tātou mea o mea le atua, e le tatau o na tātou lima u iai, ai ia tātou maua le lima foa ima le loto alofa e peio na whai mai ai le autu, alofa atu nei, alofa mai tae au, awa o fua tātou te lulu, tātou te toi se leina. Ia manu te leina le nei aso, manu ia le au whamasino, ma le mamalo le au fia, ai ola ramanesa le suita au vāma le kolisa polilua so I fua. O le tato whaila aunga lona wha, o le tamaitai o Leitoria, taltaina, mai Wellington. E mua na o whatulo I lau sunga taitai o sauninga. Whatulo I le sa se mai o a o toa fionga I whamasino. Le laulawa fono whangasa I Wellington. Le pa ia o mātua ma Samoa o potopoto. Tulo na lava. Ai alo mai alau whafafonga anga, se I fofola atu lau whala. Se o tā mufono talatala I liau tu. Alo whatu nei, alo whamai tae au. E tala lasi lea tunu ma sosa Samoa, I le whamatalaina o lea upu, o lea lofa. Ai o le pōtū leo le soifonga o sosa Samoa. Whai mai, e lau alunga mea uma I lea lofa, e whaawai mea uma I lea lofa. O lea lofa, e le e aiso na tua oi. O le malosi foi o lea lofa, e a fuai ona ofo le fesosoani, mo le ua mawhatia. E pe ona iai lea tu, alofa tu nei, alofa mai tae au. Ua vai ina lau tautalanga I vaenga nei, mua, o le alofa I tutono a inga. E lea toi taufa matalaina, be toi mamaru le sila fio sa mo poto, I tūlanga o mea nei, o a inga, e au fia le tamā, tina, uso, matua whawhine, li liu wane le a inga poto, e ilo ai sa o matai, sa o tamaitai, au manga, ma wa inga uma. E atangia le fōlinga o le alofa I se a inga, e alai le whaiwhai mea whātasi, pulu lima, ma ngā lulua whātasi. E whe whaso ai fōi, le isi ulungali, I le isi ulungali, pe a o ina le au tai le whāsua, mo I tū lava I le lei. E mawai e se a inga, pe a whai fūsia mea oma, I le alofa. E peo na toi whamanatua toi Paulo, le e ka le sia ia Roma, le whetalai ngā Iesu, Romas futolu whaiupa iwa. Ia e alofa atu I le lua te tua oe, ia pei o oe lava ia te oe. Lona lua, alofa ina whanga whai tele. E longo whe lava li tangata lena tū, anga male tautala. O anga ia tangata e tū mati e, I so se I tua le nei ke lope.
pea o foi tu tono o te roa nei. O le alofa, e mawhai o na whātino ino whanga whaitele. Ai tua inga langona e whāpea. O te alofa I si teina lale, na aisi mai se tupe, se pāse se ai. Ai o te musoi ave, nei whāpea ane tangata, o te fia lelei. O le a lale I tua inga alofa, e pulo nau le alofa, e fia fesosoani. Ai musua langona, ono le vainga tangata. Whaatino le alofa I le isi o so a tangata, a tono e whaile nā, ma whaha au nisi o lātou, te le langona le alofa. A wawa tu sia le mua kare nito mata upo sfulma tolu, whai mua. A whai o te tautala I ngana tangata, a atua ma a ngelu, ai le aiso alofa, ua a vea au ma apa me mea tā lili, bosisu me palo tang. Nona tolu, o leo langa wha Samoa. I to tono ai ngā Samoa, e malosi ai le whatino ngō tū ma ngā wha Samoa. E whetu whaai ai a inga Samoa ma wo I temi o whalawe. Pe a inga iai, pe le ai. E mana tua le alofa atu nei, ai tua alofa mai tai au. Ai maasani whaupunga I whapea. Ua nao se lau whalawao lea ua o maua. Tau ina whai tau wane ai mumawea I lo whalawe. E a fua uma nei langona whetu whai ma whaasoa a inga Samoa. Ina ua tū mātila I le alofa. Ua fusia ma whawai ai a inga tuai titi ma a inga potu. E mana tua pule, ai le mana tua whalai o, pei o ia u. Nona wha, o le alofa whakeresiano. O le toi whetalai ngā lota toa lii, ai le ia whioa e le langi. Ia o tau whialofani. E whape whiona whaatino whialofani. E whaatino ono le alofa. E lau tua uma pe a whiwhi mea uma I le alofa. O le alofa, e le mawhai o na whatu au ia ai le anga le leo le atua. Ia tei tā taula na whanau, na whia mai e militina matangata, mawhai le whaola tanga. E le mawhai e se isi o tā taua na tauia. E peo na tūsia e le maa reka mata upe, mua whai upe tolu, ma le sful ma le tasi. I nā teo wia o tau e le alo le alii. O lo watali I pelele nā, o te fia tele ia te oi. Alofa atu nei, alofa mai tai au. O le a seolo waa e mālolo. A whai wala aloa se upu, pe pao wale se langona. Ia mālu a vei whale lau whafafonga anga. Manu ia telele nei tauwanga, ai ola lei toria ma le kolisi o polilua, so I fua ma ia manuia. O le tamaitai o le lia soloputi, mai tanitini, o le ola a sau e whaila na tau talanga. A mai se pati tele a moi. Ele. Whaatalo whaatu. O au, o te sau mai le whale whaea I tanitini. O loo wingoa, o le lia solofuti. O upo le tusi. Ia e alo whaatu I le lua te tua oi. E pei o e lava I te oi. Halo whaatu nei, halo wha mai tai au. O ta tau mātua. O le alofa, ma le alofa muti vale. Awa, e ta pena I le whale lale. Olo o whautua mai ai le fue lave. Olo na winga. Ale ai ni mātua. Ele ai fo'i ni whaalave. O whaalave, e wheiloa I ai tama whawhine ma tamatane. O le alofa e whaataali o leo. O le vaitu loto, ma le whaata manino. Tātou tino nofo mautilo, ma mai tau nei tu tino. O le fusi mai, whaafuata, ma whaawhailele. O katalo whai, se alofa I nā tele. E tau sia lava I tātou, whaapei o ni bepe. O le wha moe, ina ia manuia o e lau pele. O le alofa o mātua, o le whaataita inga mua. Awa a o ina e matua,
Ona te whaasangane le e whaatoa le whanua. O se au lua lua, ni fua uli, ma se koko ua usi, e popo ai lo la mauli. O le ala fua le nā, e ao o na malama lama o mai ai tangata. O le upu wha Samoa, e whaatau alofa. E whaatau alofa. O lona winga, o le māte tiva whesangai, e a fuai le alofa whetausi ai. Tama, mateine, e le e whataua le alofa o mātua, le ai. E le e whataua le alofa o mātua. Awa o le alofa, e a fuai le ola, ma le sa olotonga. Le tau alanga, a Solomona, e whatatau i le alofa, e le mawhai, e vai e te leonati nei a ese, o le wo, i a so uma, a ole uso, i a so vale, a ole Samoa, e tua i le Samoa, i whaalave lave. A angi mai le matangi mai tonga, ma le lae mai le matangi. O le whailonga le nā, o le alofa ua sau tua lasi. Ia tau tua nā e tamaiti Samoa o mai New Zealand, le mawhana o la ua alofi lima. Aua. Aua lava se hilonga e aisau Kentucky po se pizza. Ona whatoa e loa lea le tapena lo potu. Fufulu ipu. Salu le fali. Matapuni le pusa aisa. Alofa atu nei, alofa mai tai au. Soifua ma ia manuia. Le o tātou o mai le lona tolu o tātou tauwanga. O le tamai tai o li tia, malu mai au kilani. Mai se pati. O le aka o ko ia whaangalu e le whakipa ia, mama malu whale a kungu. Kupu mae. O ngā whakau kupu ma ngā whakau kamali. Pa ia le au whaingaluenga le akua. O pa ia whale malo, ai mai se o e ua fua whai mai a wale a so. O Samoa lava ua mai e a o ngā kokofi e peo le upu. E kala kaukonga, ai kala kofi Samoa. Kulou ngā lava. Ai se iau whasifo ke isi ange lava ka kewhia lau ama ko al mangulau ki o le aso. Ua whapea mai. Alofa aku ngei, alofa mai ka e au. Ai a whaila o kei loa ai siule. O kei loa foi oi ko ngā maku. Ai ole a whanga kongu le malama, ma vili kongu le ifio mainga. E kuso al mangulau ki o le ngei kausanga. Alofa aku ngei, alofa mai ka e au. Ole alofa i le alofa. O ka ngaka Samoa e whawai o la koukan kongunga i le akua. Ia e alofa aku i le lua ke kua oi. E whapei lava o oi ia ke oi. E whapei foi o ngā alofa mai i le akua i le lalulangi. Ua ia awinga mai ailo ngā kali e kokas. Inga ia le whango sekas. Ai whakua kua o mai ake ia. Ole mamao le ko whaama le whaukanga le au fuelo loa Samoa. Le awa whamaua ka kokua a walango mau mai kia sa. Se ka alofa. Ua ifo whainga whamalo papalangi ngā wali le maa whao Sofia ngā lava ki ai le ongosai. Loko mau lalo ma le whamanga lua. Ele i pinge ai ko le nganga ko le kungu. Ua avea ma malo kukua kasi. E manga kua kala saili ngā malo le kungu. Awa e pala le maa. Ai le pala le kala. E kau kala foi le asanga ngafi le aso. Ua fasi ai le lumangai. Vai mai le kala fasalo piko. O la waki ngā mula ulu mai savai. Ngā sasoa inga le pule ngā sia mangi. E whaavai le seo sila kāngu o Samoa. O le aso ma le kai au ngā liunga lua. O Samoa ia e iai lo ngā amakanga.
e iai fo'i lunga ngakaanga. Ua i ule ngai kaukalanga, a o Samoa, e le a koa se pulu whangoka o sa se kaukai. A wa e poko lava le kaukai, ai se sela ngaku i ama. O ngai iai le mangaku, o le aso, o le ase upu a pa o papa, ma ua le kaukamali i la o kou whafonga. Ia malu ave fale i o kou loko, ma o kou finga ngalu. A wa alofa nge, ngā alofa nge, o alofa lo mama mo nge. Ia manguia le whasau ngal ka kwakungu. Ai ola le kaukalanga, soifua ma ia manguia. le tātou tau talanga lona tolu. Ia o te mai tai o me le seke Iosefo. Ia mai le nuu au le lei o kalai sete. Au mai se pati tere. Awana ia te mātou i o vai. Awana ia te mātou. Ai atu i nātu lebe inga i lona suafa. O nolo nalo whamalo na whaamau. Ua whaamalo a fua ai lau. Ua moele atua. Na ua lo whamalo uanga le. Awa ua longa na ia tea. Lona fo ile na ia ma. Ile soi fua manuia. O le au whainga ruenga pa ia le atua. Pa ia i whamasino. Sa mua na putu. Ai mai sere au whaafunga. Ne ia walu loa. Au te fia pā ia le vai o tamu. Tau ina o wha lilu. Pa ia wha le atua. Pa ia sa moa. Amata mai le tai sama tu manua. Se ia pā ia le wha o sa wari.
pa ia o ta oto, a o se ala o. Tulou, nga ia. Ai o lea whanga sa ore mālama, pidi tonu le ifia maina. A ware wha moe moe o le nei aso. Alo whātu nei, alo wha mai tai au. Alo whātu nei, alo wha mai tai au. Na whai ele atua le tangata ilo na whātu sa pa ia o le ola. O la wha vau, o la matalasi, ma le ola e tāla. O la na fuanga pa ia, na toi nai le tangata, le mea sina o le ngangana, le anga nuu, ma le si o manga. O le ala foi lea, na ia toi nai lana whanau pele, mea uma, e whai maana tofi lalangi, ia iloa o na ola mtu mawai. Ia e alo whātu i le atua, a tō foi mai tangata. O lona winga, o le alofa. O lona winga, o le alofa, e fe whaaso ai, ma whetu whaai. Wai ele maa losi, e tō mai fua, e whiri ma whaatino ai, fuafuanga lei. E atina ai eira si o manga, ma pui ai, le ola whelanglang mai, mo oe mai si o uso tangata. Na whaia solo munga taulanga e awhi i uma le atua, na ngā lue masavali poloa i ngā le atua. Ua tali le atua ilo na manao, ua maua le poto, maua whaupapoina fo iai, mea na tele i maua. O sa moha le atunu tali ola, e wha availo na maa lo i le atua, o le tuspa ia lo na whaasino manga, e ta ia la ai, le ola pulea. O lona winga, o le alofa. O lona winga, o le alofa. E awa ina le tama ma le teine, ila na tu, savali, tau tala whaalongo ma le wa ai, e alolofa tangata uma. E ola whelanglang mai, ola fia, e osi a inga, ola whai taulanga e foina ma loto ma lie. E lima ma tau soa whaatasi se wha moe. E ma mulu mea umai le wha mone. E le mana o se tau. A wa olo o iai le tartanunga, e wha atupu ma wha oe le atua mea uma. Lala foi lea na ia awina mai ailo na alo pele e to atasi. Lea na ia ma liu inunga sa tau. Ina ia ma mama ngalo ia tatonga sala. Ano wha nau sa mua, awane i ngalo a fia sionga vau. Awane i ngalo a fia sionga vau. Awane i ngalo le alofa ta mao i langi, le o tatou o la ai lunga nei fonga ele. Na whai wa lape se upu ila o tau whafonga. Alo whaia, la whaia i nuu le ainga, te wha maa ngalo meni maa fine nei. Olo i ngoa me seke o se wha la onga mo lunga ia moren e Christchurch. So i fua ma ia manuia. O le tatou tau talanga la aso o ai nei. O le tamaitai o Sean mai Tanatini. Sean Sianave Herene Laban. Ia mai se pasitele la. Ta alofa lava. Susonga i wha masino. Ma lo le soifua. O lo wingoa. O Jean Sianave Herene Laban. O te onga i lea onga le lotu. O a mana i Tanatini. O ita nei. O le sui mai le fale whaaea i Tanatini. O le alofa i le ngangana. Ma le tawanga le nei tausanga. Le mafua anga o le nei whainga malanga. Alofa atu nei. O le pale ma le sei. O le teufu ngā la au i lunga o le laulau. E sa sala lana manongi. E o atu i le atu laulau. O le ata le nā. O le tausinga alofa mātua. I whanau. Awa o le whanau. O le u whanawhana ma le pule whaawau. Whaapeo le tala i tina. Mai le tua sau. Awa wa na o i la tau na au le ina i lau. Au le alofo mai tai au. O le wha moe sa whau pō ma whau wau. Sa whaana nā ai le tamo sa le vau. Ma talo sia e a ngelo le pope, o le vaveao. Ina ia aua lava ne i aisi tama, po o se teine, e ta avao. O le tala le alofa tu noa, na a mata mai lava i sa moa. Ua whaasopoli ai nei, le vasa loloa. O le tina alofa, o upu, matala,
e mā whana ai le anganga. Awa e au lelei, ma matango fie fōi o naanga. Ole muanga ngana mai sa la whai, ua le o se tala e tau ane ai. Ai ole alofa lava, ua mawhai o na tō ina mai ai. E tau waso le alofa, e ono sai le alofa, e le ula vale le alofa, e le faa au fōi le alofa. O le alofa, e sili lena, e sili atu I auro, a rio ma penina, e sili atu fōi, I ma ataua. Ole alofa e lau, tua lea I mea uma. E sua malie, e te le mawai se vai la au o ona. Ole alofa wha mātua, ole tō ina atu le nā, o auro ma maata ua. A ole alofa I mātua, ma le alofa I le atua. Ole tala le tusi, e wha umi ai, lou soifua. A ole nei, o tū mau le wha atua, ma le wha moe, ma le alofa. O nā mea tolu, a ole sili o nā mea. Ole alofa lea. Alofa atu nei, alofa mai tai au. Whaafetai lava. O na paule nā o sia usau. So e fua, ma ia manuia. Tau talanga muli nei mo le tau sanga se fulu. O le tamaitai o tō whā futi mai Wellington e mai se pati. E whaamawina le anganga whawhetai le atua. I lona alofa, malona anga lelei. Ua mwhai o na tātou whātau nu uina le nei whamoe. I le soifua maua ma le langi mā. Ua tātou wheloa I luma unu. E lo tua unu. O te mua I whātulo watu mwhātalo whātu. I le pa ia ma le mamalu au fio mai nei. Ua su mai lau sungal whawhengengi tau langi. Ua fio mai foi malo whalarungia. A fio ngai whamasino e whapel pa ia o le whangsa. Tana ne foi le pa ia lasi o mātua, whaia onga masui tau wā. O auto pa ia ma auto mamalu. O le anu atu nei whaatini o tau sala. O le au le tau tala I ei le angole I a vivia. Nei ave malape tau talanga, e tā lofa lava. O le au tau tala lor manunau tio le nei aso e whaapea. Alofa atu nei, alofa mai tai au. Alofa atu nei, alofa mai tai au. E tele manoa noa I winga o le upu alofa. Ai o lau ia whawinga ina whawhai ngofie. O le ola fitu whai, fe whaasoai, fe rangolong mai ma le ola fitausiai. Ele ai se vātapu ia po se pāpui. Awa o le nātura lea o le Samoa, o le alofa. O le fatu lea ma le fusi e fusi ai lau soifua, ma lau nei ola. A o le fesili, e a fua mai fea. O le a inga, o le ulua I whaala putuputonga lea. Po o le toala whanau foi lea o le lofa le tamail tina, e a fua I ona ia le sawaina. E lava ona sai ai whaafita uli, I lo la ua wā whamtua. E tausi ai ma le wha maoni, maoa o le lei ai mea lofa le atua mo I la ua, o le whanau. La tā pito la au whanau, ua le masino le mausuinga le lei I nei aso, ma ua manunu wai le to au, ina ua misi a tose e lofa I le tama ma le teine a onga. O lo fa manatu mai le tuspa ia, I le tusia e soto ma tā upu e luas fulu, fai upu e fulu ma le lua e whapea. Ia e awa I lauta maa ma lautina. Ina ia wha leva ai au waso le nuu o le afo ina mai e lea li I lau atua i te oi. Ie wha longo maustai. Awa ma wha alolo I sose tangata. E ia wha sili e na awa I le atua. O le na mua I alofa mai. O le alofa lea o le tanga nuu. Ua lau I loa I tau le vasa. A wai whai mai le upu a maa sani I Samoa.
E lo o i lau tu, savali, nofo ma lau tautala. Ua awe foi tala o lau tali ma alo le lei. Ma ua tō sina mai ei tangata ta whao mai fafo. Ma maua i foi leisi sosoani, i tupe maua le malo. O le alofa, e malanga umai lunga mea fau ma mele lei. Sa nā tia matanu mia i le taelo le pusa le lo matua. Pe a whea se malanga. Ma sani pe le ma sani foi. E le tau fiofia ele mi mito le lo matua e whai mea sili mo isi. A wae muli a i tau ia le alofa ma le anga le lei le fatua o ia. Na sau noa le stunga ia le asi papali iskelen. I le titala ina o le vai aso le ngangana Samoa e whaapea. O le anga nuu wha Samoa. O le alofa atu leo le tasi. Tusa lava pe le a inga. E a fua foi le sosoani. Ona le alofa wha maoni. I oe, le pa ia mal mamalu au fio mai nei. E mamae le tawa e ona fulu. E whaapea foi le Samoa e langa nuu. E whaavae mea umai le alofa, e ufi foi mea umai le alofa. O le alofa e tawa soai mata o le mativa masa e sae ma le letango lima. E tu matila ai le fia whai ainga lei. O le alofa e avatu au mai, pe langanga upu a masani i Samoa. E avatu ni lo, toi au mai ni lo. Ai ale alofa o lota toa li i whaolo Yesu Keriso. Na ma liu lunga sataro. O le alofa yona tangata. O le alofa sili lea mo i tatou. O la ale fatu pese. Alofa i o tua oi. A e malanga. Se ia muta. Le nei fo launga. Whaatutua ma whamoe ia tu mau pea a ole alofa ia wha sili lea. Ua i ule talanga se pati o sala se ngana fo i wa pa o papa ia whale le whale lea tua so finangalo. Aia tō mai langi ni manu a wale whamoe o le nei aso. Alofa nei o alofa na. Alofa atu nei, alofa mai tae au. Soifua mai e manuia. Samoa mai leo
le tatou tau talanga la so ai. O le tamaitai o fale fio o alii. Fai lau tusi mai Wellington e. O le ata oto ia whamaene o teilo loto pa ia sausonga tā Samoa. O pa ia le popo mamamalu sa wo'o mau ba e le solo. Ua ta oto a o se ala o. O pa ia wa umana aisa e tu mau pe o le whavau. Ele aise e na te avesea. Le a pe le leo o ne manu manu ilo taimi fata pula ina. Le a o le te whala o ina la le a whaloa petso e tā i utu maau. Wa o lele wa tu me langi le langa ale tama whai ngā e wha apolo. Ma le wha sangi lo tātou te pao si le langi. Tau ia la ia tongi pa tau i le awe wha whonga Yehova i le tau langa o si tia. Ai o te mō moana o whatalo wha mawhawhelo ai atu pa ia maulunga o le au fio si sao nei. Le sua lau sunga le whawhea ngainga, le fio lau fionga le komisina. Le malu lau lau o whamasino ai mai se pa ia maulunga le whangasaa. Le malu maulunga te poa inga mau i mātua, tai nane le malu lasilasi o le au fio su mai i matala mai au. Mo le mauina le nei whato whala inga le ngana Samoa. Talo whalava. Manatu, o le a whanga tonu loa le malama, mawili tonu le fio maina. Ise manatu e tusa ma le au tu o le aso. Alo whatu nei, alo wha mai tai au. E a o e nei, ai a au tai au. E ese tau e te a o le nei au tu. Talo fe tau i lei malanga nu o tu maanga i whanua. O winga whalo alo sa mō moni. Manatu o loon malama i urungalu yo o tōwhina ngalo, le lasi ma tau o le alofa. Ai o te petau tala le whatinonga o le alofa, po o le alofa whetau si ai. A wai le ai lava sao ngā tātou te ngana ai aso umale upu alofa pe ale ai sana whatinonga. O le alofa e a mata mai tonu o a inga. I le whatonu, ma le awa o mātua i whanau. Ha le upu moni. A au noa le atua ma le tangata. E le mawhai poio na i ola ina mwhatino le alofa. E se ibanga nā tangata o loto anga e su e le tuspa ia. O lo malama lama le leile fina ngalo le atua. E na te mawhaia ona ola ina mwhatino ina le alofa lea e peo la le apostolo Paulo. I le eka le se e koinito. Mua koinito mata o pesful tolu nfa e pesful matolu. A ole nei. O tu mau i le whatua tua, ma le wha moe ma le alofa. O nā me tolu. O le sili o nā mea. O le alofa lea. O na winga mo mia lo tatou la ina o le alofa e ala i whatinonga e so umal tatou o langa e o le whavau. Ia le ngatalo lo whaitangata lo a inga. E ia whasa fua tu foi lo alofa ia usa tu a oi e peon mon mau le evangelia mariko. Ma ta apas fuluan wha e puto das. Whai mai. Ia e alofa atu i le lua te tua oi e peia o e lava ia te oi. Toi wha mamafa mai. E le ai lava se tasi polo inga e sili ina polo inga. Ro na winga e tau na o le alolofa tangata uma ya so uma. Mana tua whai mai le au tu. Alofa atu nei, alofa mai tai au. E ao e nei, ai au tai au. Ai awane ngalo le upe whai sa fata. A e loa utonga mau, o te loa whai o e si ulepa. O le fua te fua ina atu, e toi fua ina mai. Ai anga lei, mai anga alofa tu nei o usu a tangata i taimi o whaingtaa. E whapena foina la toto anga lei, ma ngā alofa mai ate oe atai au pia e pangatia. O le moni o le alofa, e lo inga luenga whatino. Ai le na o le sua malia o upo matala pia moni maule tuspa ia mua koe nito, mata au pas full tolu fo e mua. A falta tala ingana tangata, a toa ma angelu, ai le haiso o alofa. Wa veo ma pa mea ta lili, posu me palo tangtangi. A olona mata au pas full fa alu fo e mua. Whai mai. Ia o tau, tau sisi ile alofa. Tatou foi whana wa onga. E taun whatino lo tatou alofa i o tatou mātua pia iu a tatou wa onga. E peo na alofa mai a tatou. Ua iu le la unga. Whamangalo se upu, mase lau fongo o sale lau whafonga Samoa. Ia alofa mai le atua, ia whamanuia lau sunga whawhenga inga whapea foi lau fionga le komisina. Ia maua tō wha, male whautanga e fionga i whamasino i la o tōnga luenga whita. So i fua manuia i le malu i mātua, manuia tele leo fia. Ai ola lo leo, alofa tu nei, alofa mai tai au. E ao e nei, ai au tai au. So i fua.
o le tautalanga le aso ai nei. Te mai tai o Florence le toa, mai Wellington, mai se patipatele lava. A whakamaso ali, kupu makamali o Samoa le ngā kaifali. Ai pue maululunga a umo le vasa. O ngā maua le le upu, ua mamalu le kua au. A ka seu foi le kukia mangofo ia kia sama kia longo. O ngā iai le le upu, ua lilingo le fonga kia. Ua pa le kua vao ma wha malu. E wha ngā le aso le ngei. E whai foi o le maulunga ma le kuma kila. O le aku ma kie. Wale foi lasi seu e koe langa vale. A ua wale o sa kaka fasia. A maa lama le fia lo ua kaka o whelo ai. O ke mau i whakalo whaku. I le sui sunga iau whalupenga. Sui sunga i whamasino. Ai meise sa mo poko i unku langa whalupe inga. I le awhi fia leo so ngā pule ma kumua. I ku au maa la kaua. A inga le kai ma le wa au whongi. Ai la whangaloa le malama ma vili kongu le ifio maa inga. E kusa ai ma le mangulau ki o le whamoe moe. E alo whaku ngei, alo whamai kai au. E a oe ngei, ai a au kai au. Mua mua. O le lofa whamakua i whangau. E a wau maa kua i a lako whangau. O le upo lofa foi u whamakala inga le kuspa i e whapea. A whai, o ki kau kala inga nganga a ngelu, ai le ai sua lofa, o a le au ngala waa. Whaimele filosofia wha Samoa. O le ko ala wha au kama. O le so o kanga lea o le ki ngā malaka mai kiki. A o le whangau mai. E a maka mai lava le so o kanga wawa le laka i le mangawa. Ma kawi wha mea singa le ngai mea lofa kaua. I le keimi o le mai kanga. Si e o lava. Inga ku ese inga. Pe ua whangau mai foi. O nga sapaya lea le ka maa o le whailonga le fia fia. Po se kawi e ale mea lofa lea kua. A wasa ngā pākia. Ma kau se inga le ki ngā. Ma kalo se le kalo. Ma whangonga mga u a wale u whale mai le anga fōi le laulangi. Pe kua mangia. O le whangau. O le kofi lea mai lea kua. O e fōi ua whanga ngau mai. O le kaui lea mai a ke ia. Lua. O le ngongo ka ingo mākua. E a maka mai lava i le mangawa se e vale le oki. O le ngongo ka inga fōi a mākua. Inga ia hola malolo inga le whangau. Ma mawangi whamaungianga mo i la koi le lumangai. O le ala foi lea e o whawhakai ai, ma popele inga pē ma kua la ko whangau. Le anga o lea lofa, ma le fua ke lulu inga ngei, e ke koe sesele inga mai kai au. Kolu. Ai ai le lofa lea kua i se ainga, o se ainga o la fia fia. Whemele sa afio le whaisalamo. E le ma whai e vai e kele, o nga kingea lea lofa. Po a lava wingo le kinga. E whapale pale perka maa awa o i o le ulu. O le pauku, ma le whalangolanga manga le whangau iso se mea. O hangangalu winga whakingo foi longa ainga. E whai lea ma whakaika inga i leo langa kupukupua e le whangau. Whakaika inga, a whai e whasia waalka maa. La whaupu masoa le kinga. E maku kua foi le whangau. E whakaikai, ma whaakingo winga whaleka pulea ia. O ngai sa waingo lako mawhauwhau, ai ei ko kongo ainga. Ai e longo fia le ka maa lofa mongi langa whangau. E whaalia mai winga le whangau e peo le loko mao lalo. A meo kawanga whau, ma whaalo alo iso skangaka. A wao kama kangaka, e whawhangai upo makala. A o kama mango whelelei, e whawhangai funga la au makala. Whai meile ingoa i puasiaka nga whale whai ai kumbua. Ia kau kala aso, o longa winga, e ngā nganga mai lava le aso ma le mea sa kupu ai. E a oe ngei, ai a au kai au. O longa winga whainga o fie, o manguia mo a kai au ma le lumangai, e ka penga aku i le aso. E ala e kako ngaluenga whaakingo e pēr kau kua ma loko alofo i maa kua. Filifili ma le alofa penga whai mai o le poko solomonga. O le singi o ngā mea uma, o le alofa. Kele ngau ngau whamkala ingo le upo alofa. A le whakumkumunga le ngā alofa. O le alofa sili leo le kako ali ia kei kako. Ngai e wha lia lo ngā alofa muki vale i le maunga o korokota. Nga waia au mai lo ngā ali pele ko a kasi. Ngai e le whango se kasi.
e whakokua mai kong yola I kako. O ngai makunga awhai al whailaunga. A whai wasala se nganga ma ua pa o papa se nganga. I makua aku I ngā. A wao oel makua whai kama. A whai aku ama le fua. Makala le fileli. I kako whalau I langi maa. Whamungia kele le akua le au fia u poko poko. E ola le leo whakau wā lau onga. So I fua mai mangwia. Say,
O le tau talanga la soi nei. O le tamaita i tangia anga i o tupu. Longo uri mai au kilani. O le ata toia whamaene tai loto. O le ata toia whangalo le whati o pa ia Samoa. A wao oe o le amamalu. E le tai whapopoina, pe tai e seai se ioka, po se matai tusi sama tofa matalanga. A wao mamalu o uma lavan tofi, ua uma foi ona aisa. Ua whata to lava, au sei alave mai maunga sa la whai. Tulau na lava. Aole atutu loia simanatu, maselangon. Matuli matanga wia le ufit mai tai. E tu sai male au tu ua uman fata otu mai whapea. Alofa tunei, alofa mai tai au. Alofa tunei, alofa mai tai au. E sao ai lei sila matua. Ele lei, ai le maalie. Ona ua au fia fitutu na i lau launga. Matau fiso tai vaenga i lua le au tu. O lea ua toa mai, ai pole a tonu lava le fisata inga o vaenga nei e lua. O lea le au tala noa tulo i le manga mua mua le au tu. O le alofa tunei. O le vaenga mua mua. Lai fōlinga mea tia u lava ia. O se mea whafuse ia mai. E leo se mea fo ina o mawhawhau wina tupu mea tia u. Bina maa tala noa fo i se telefoni. E le ai. A o lea ua sao maa whelo u fale. O le asto finangalo i lea taimi. O le ote atu, tuli fafo, tupuni whaititola u fale. Ai whai mai le upu whamon ngana o latinu. Wa ai le pasi inisi, ona le tau leo lau lo whamoi moi. Te tala le whaititola u fale, mwhau le fale lau maa lo falo lo nia. A wae te le ilo po whea iai manuia, ma e whalalonga le lei, po le ale sa vale le na o le atau mai ati oi. Pei titi, pei tele. Talia fia fia. A whai e tangi si tupe. Ave. Se mea ai, ave. A fia ino, whainu. A fia moe foi, talia. Ma isi lava mea whapena. Peamana o mia sofisa soani. A ola atoe foi. E te langona lava sione leo tau le langona atu. Whawhitai te le lava le alofa. Whawhitai le luanga lei ma sio tua lua le nai la flafi mai tu lo poti. Whamanuia le atue le ainga. Talia la usa tangata, o ma o mea la ofisa soani. O leo lo tu fisili pe lo ma fau. Boai ea si tangata le alofa mai taiao moa. O leo ua o mautino lava, o silinga taliseo se mangatu. A ua e fo le fatau tai ngatau tai. Ua asa le faiva ma fau ngai le vaenga lo na lua le au tu. Ai ua utoe mana tua le tala malam lama, mai le afionga le atua. Ua lau vivilu i aile au kirisiano, ma le au toa anga i lotu, ma au fia fai talitus pa ia. O le tala foi lea, o te manatola o maua le lea i lava le fisota ingo i tutitele i e lua. O le au tua tine mai, alofa tunei, alofa mai tai au. O le tala lava ua malam lama i le profeta o Elia, ma le fefine sarfata. Ua langona i le profeta, lona ngā alala i le fia tau mafa, ma le fia maua se vai. O le ala lea nā whea i loa le perfeta, le whale fina sa fata me lana tama. O na ua mana o mia lava se fisosoani, mo ia. Sa ia whaatone atu i le fafine, mo sine potoi a reto i titi mo ia. A e tali atu le fafine, ua toe lava o sili utanga i titi, mo maa ua masi au tama. A umona maa o te loa lea. O na whai atu leo Elia, awa e te fefe. Aluia o e whaile mea ua e whai mai ai. A wawa whitalai mai lea tua. Ele e uma le whalao e le kate. Ele e whai titia fo i le suau i le whanga. Ele a le tali atu ea le nao le alofa atu nei, o le whawhine sa fata i le perfeta. A o leo alofa mai tai ao le atua i le whawhine sa fata. Ele o le perfeta na i fatu muina le kate i le whalao. Ma suau i le whanga. A le atua na ia whaia mea uma. A whaia te iloa usi ulepa. O te iloa foi o tanga mau. E sili le manuia lo le nāti foai. Lo le nāti talia. E a o e nei a o au tai au. O le fua te fui nāti. E toi fua me te oi.
A whai tatu te lofa tu nei, a lea tue lofa mai tai au. Ia oe, maau, mai tatu malava. E oi lava I Sofia tautala umil au tua lea so. Ma le matonga o fia le au tua tina mai tue whawhango ai la o soifua. Musoa ma tau ola ta ua lea lofa atu. Ai o te manu ne isala le ngangana. Ona whaile ma lape o tatalanga. Manu ia tele sunga I whamasino, pa ia sa mo potipotso. O usum tu ngani tau wā. Ai ola I tatalanga, I lea lofa lea tua, soifua mai manu ia. Talofa lava o telefou ta penaina I Wellington e le tautua le nei e le siufonga o le laumua. E to iwa isi tangata ua maali liu mai le whaamai COVID to tonu o New Zealand nei. Mai le a whainga e to o lima o li e to o whaata maa tai. E tu sa ai o whaamau maunga le mtanga ruenga le soifua maanu loina. Ua o tuai nei I le afe se lau fast furu iwa le a whainga o tangata ua maali liu I New Zealand ona o le COVID se furu ma le iwa. O foi no mela mo le san nafi na tu lai mai ai e fa afe balu se lau fa tasi la fa ingo mai foi de tonu le tunu a toa tolu se lau balu se fu mal tolu mai o lo ta fi de tonu fo le mai e o fi ai de to fa e de tonu o potu mo nga se tinga ina o mai foi nei o lo a fi ai de to fa se lau mo de lima e de tonu o le tu mano o le Capital and Coast I Wellington se lau fitus ful tolu I le whale mai o le Heart Valley, ma le fast fumaliwa I le Wairarapa, e o pito to tele lava ia mai fau I le tonu o Kilani, e afe lima se lau walus fulua le a whai o lo o iai, so o tuaili tu malo Canterbury le moti saute, fitu se lau fitus fultasi, ma South Canterbury e tolu se lau. E lima la whai o ni whaatau tu I mo fale I le tonu o Kilani, na le tau nu o na whaia, ona o le ayo nisi sa fia whaatasi atu I ai. O le tūlanga o whaamau ni ai le pa ui fo I lalo o le tau o whale I le tonu o Kilani. E atangia lea I le tele o whale o lo o fia whaatawina ai ua le titi whale e tau lia, mai ua pa ui fo ai fo I lalo ia le tau o whale I se fua lau tele o le marketi. Whailo mai le whaalawo tonga o mea tau whale mo whanua whaatau le Real Estate Institute of New Zealand o whaamau ngā o pitoro ta mai ua mai tau ina se pa u e tusa o male tonu sfuru lima tesi male 2% I la wha inga o whale ua tau lia ma ua wha tau ina tua. O le a wha ia iai I le tausanga ua mawai atu nei e wha afe valu se lau ono se furu. E wha tusa lea I le si tanga I fitu se furu tesi male 2% I la wha inga o whale o loo fia wha tau ina po o le a wha inga le lua sfu male fitu afe male 5 furu o whale o loo I lunga o le maketi I le taimi nei. Whalia wha pe o le mafu anga lea o le tolo po ina o le wha tu I mo ni whale se lima sa fufu ina e se tasi o kompani wha tau whale I le po a o lumana I aile aso mo ia wha tau tui. E to tele mo malu sa maua la vanoa I le tai awana li la e wha fongai I le wha manino ina ma le wha malamaina o fuafuanga le malo wha abitoa mo tangata Pasifiko New Zealand e pei ona wha tu langa mai I tonu o le talo o le tupe le ua uma ona pasia mo le tausanga wha le tupe ua savalia nei. O le wha singa wha abitoa mo tangata atu motu ato ai ma le tau mawhtanga ti o le tai ao e pei ona wha maa popo ina le mtanga luenga o tangata Pasifika sa talimalo ai le sunga nove vaila au ma le e whaka sai waihimo I Porirua.
o le Minstau tupe o ia o le sui pāle mia i le teimi nei Grant Robertson na saunoa i le saunoa ngā autu ia mai sa fa pe fo ia na fa tisi ai ma le Minstau le mtanga luenga o tangata atu motu ia o pito sua William Sio ai mai se nisi o Minstau ma sui o le pāle mene. O le nei fa moe o se vaenga o le polkalame fa solo ia ai ma vaenga SS o le tunu o lo alala ai le to tele o tangata atu motu ina ia mauti noa ma si le fia ma manino tangata uma i fa amanuianga o lo fa atu langa mai i le tala o le tupe a le malo. E pe ona si le fia e tusa ma le se la wivas fu ma le 8 miliona tala la fa i le vanga tupe fa apito lava mo ngā ruenga ma ti na e mo tangata atu motu o lo o fa atu langa ina mai i le tala o le tupe a le malo e pe ona ua uma ona pa si ai e le pale mene i le lua vai aso ua mawai. O le vai aso le nei o le ngangana sa moa i le tonu o Aotearoa mai tele sa uninga ma polkalame ua amata nei o na whaatino e autu i le whaatauaina mo le whaongaina o le ngangana sa moa ai mai se o tu manganu o le tātu o tunu e le ngata i o tonu o ainga ma e kālesia ai whapea i fo i o tonu o onga ma whaala potu putonga o le tātu o tunu i vaenga SS o New Zealand nei. E le lau mua i Wellington nei, na matua whaatumulia le maru o le whakasa i Lower Hutt, e le sunga i le toa ina whaatonu ia whaatutui setu, i le sauni ngā lotu sa whaiana po e te tala i alo ia le vai aso o le ngangana sa moa, le whaatoa whamai ai le stona ai le aso wha o Uni. O le autu o le vai aso o le ngangana sa moa i le neitu sanga, o le wha wau le wholaunga i le waa o tau tai. E le ngata ina sa talo si ai le vai aso le ngana sa moa, ai sa whapena foi o na talo si ai le wha moe o sa moa, ma lona ma lo, ma ona tangata i le wha manatuina o lona ona sifuru tau sanga o lona ma lo tu to tasi i le aso mua o Uni. Ia fifi le musa moa ma ia tali langi so ta ai, o nisi o upu filifilia sa autu i ai le saunoanga ma le launga le sunga i le toi ina whatonu, whaatulitui setu o le whakasai Hutt Valley i le sauninga e whaamanatu ina ai Wellington nei le atoanga o le onus furutau sanga talu ona tuto tasi le malo Samoa. Ia whaatasi e fo i ma le talaina o le baiaso le ngana Samoa i Aotearoa. Le sauninga tele sa whapeo na tā pena ina le maafutanga whaifi au so whaatasi Wellingtone, ma sa whaatunu ina i le fiafi pio le sai le malu o le whakasai Hutt Valley. O le whawhero inga nā sauno i eile whai lautusi o le maafutanga whaifi au, sunga ia Antirea Sau, mai a o nā tau au ina loa leo fua o Samoa ma New Zealand, e sunga i whawhenga inga ia Oliver Tiai o le whakasa e puni Lower Hutt, ma Reverend Delafose Yuli o le kalesia me tisi Samoa i nai ia malangi nai loa vi i o ma loe lua. O le folfolanga o le fionga pa ia le tua na sauno i aile sunga i whawhenga inga ia whaletanga loa ma psone o le kalesia me tisi Samoa i wai nui o mata, ma le sunga pasta to Masi Taito o le kalesia Maola Evangelist Ministry Stokes Valley. O le talo na saunia le sunga i le whawhengainga ia whaapepele taitu ave o le kalesia Nazareta i Gracefield i Lower Hutt, ma le launga na saunia lawa le teitai le sauninga sunga i le toa ina whaatonu ia whaatutui setu. O me inga o le tua na saunia au pese a le whakasa Hutt Valley, whaka a sa wainui o mata, au pese tu whaatasi le me tisi Samoa i le Hutt Valley, papea au pese tu whaatasi a le kalesia Katoliko Samoa i le Hutt Valley. A o le mai a le sauninga sa maua le avanoa mo saunoanga whaapitoa mai le fionga i le komisina sidio Samoa i New Zealand, le fionga le asi pali i Tommy Scanlon, ma o i fo i o le whaatamā o le whangasa, na whai mo sui o le malo Samoa, e whaaleo le nganga o le whaapitai i le mamaru Samoa i nei e tunu o na o ngā luenga le lei uma, ma le langolango sa whaatino ina, a wā se manuia o Samoa lo tele, ai moi se fo i le langolango mo i la ua a o ngā lulue ai i le nei se fulu tau sanga ua tua nai. O le fionga i le Minstau tangata Pasifika, au pito sua William Sio, sa whai mo sui o le malo New Zealand,
i le saunoanga whaapitoa i le ngata mō le wha maruina o le ono sifuru tau sanga o le malotu tasi o le tunu ai whape fo'i ma le vai aso o le ngana Samoa i Aotearoa nei. Nisi o malo sa awai au fi ai tamai tai hui pule le tu malo mana o Barbara Edmonds whape le tamai tai hui pule mai au Kilani le maunga Lydia Sosene moise o le tamai tai hui pule le Heart South o Jeannie Anderson. Na mai ale sauninga ona alo ai le tau mawhitanga sa ta pena ina lava le madu le mawhitanga whaife au so whaatasi i Wellington nei. Na sau noa ia le whalitua le haiponsina Joyce Scanlon e tau lunga ia lea wha moe ta uanga po a o le i alo i le whaatau o le whaliopolu e sa ili ai stasi e whai musui o le ofia e mo mori le nganga o le whaatai ona vaenga umasa au iai le mawhitanga mo nei wha moe mātango fie. O lisi vaenga o le tātou tala, ua whaiti o ina le tua ngai o le Parlemene o New Zealand, le tamaitai min stale vai whafo na naia mahuta, ona o le no whai ai le whaia se fuafuanga whaana di nati le malo saina, maana whengainga ia ua whaia ma le tele o atu motu o le Pasifika. O sa moa le atunu o pito le tamai o lea, o sa inia sa na ia fwoi whengainga i le vama le malo saina, pei o no sila fia, na mua le atu Solomona, i se whengainga tau i le puipuinga o le saonga le mu, lea sa ilonga o na tele ho i ai whaitionga a New Zealand, ai whape ai fwoi ma Australia, o na o le manatu la o lunga o lo o iai, o le a avea lea whengainga, ma awala e te le ai le sao ma le a fia o le malo saina i le tonu o le vasa Pasifika. O le whengainga sa moa saina e pei o na whailo mai le vai asa o mawai, e au fi ai le whainga o ni ngā luenga e whelangolango mai ai malo i lua i le tūtau i le ati nae o le tamao a inga, i a toa fo i mo le fausia o se vaenga whaapitoa mō suenga, ale mta ngā luenga o leo a Samoa. E le ngata lai a Samoa, ai olo o fia fo i fiti i le asia singa le minsta le vai fafo le malo saina i le taimile nei li e sofa ia Wang Yi. Na whailo mai e le sui o le vaenga a le National i le tua ngai o le Parlemene New Zealand, mo mata au butau le vai fafo le li foi puli o Jerry Brownlee e pisi le malo saina e so tai ma faia na fe ngai nga matu mo le Pasifika ai le o iloa po fe o ia le minsta le vai fafo New Zealand ta o Brownlee will live on the tau na fa ido mai le tamai tai minsta po le ase ngai o inga le malo o faia i le tulanga fa ati tele ma le malo si o le leo o le malo saina a toa maona so tanga ma tu motu o le Pasifika i le taimi nei. A o iai Amerika le tamai tai palemia ia Jacinda Ardern, o le o wha maa nia mai o le a feilo ai o ia ma le Palestine o le United States ia Joe Biden i le asolua i Washington. Sa tau wha le tonu pe o whaia na wha tau nuu le feilo inga ona o le a fia ai o Jacinda Ardern i le wha mai Koviti i le toe se furuaso a o ia le itu ua New Zealand nei mo Amerika. Pei tai la na whailo mai e whapea o lea o toi whetu na ai fuafuanga le li Palestine Amerika ina ia maua la vanoa e whaatau nua ai le la whailo inga le nei ma le Palemia o New Zealand. Tele mata aupu o lo fia la ngai Jacinda Ardern i le nei whailo inga mua ma Joe Biden e au fia ai le tūtau whaatau inga i le vā o maa loe nua ai mai se o mata aupu tau i le saunga le mua le vasa Pasifika a toa ai fwoi ma le taua i Ukraine. E le ngata i le li Palestine, ai o la whailo ai fwoi i a le tamaita i Palemia New Zealand, ma le tamaita i sui Palestine o le United States o Kamala Harris i le vai aso nei Washington, a o le i toe ta liu mai le whai ngā malanga i whanua. Pei tai la, a o ta penai i a le whailo inga ta ua le nei i le vai o le Palemia mo le Palestine Amerika, wha pele sui Palestine, a o le o li potia mai le maua o se tasi o sui si nia o le whai ngā malanga a le Palemia i le wha mai Koviti. O ia lea, o le wha ururunga o le matanga luenga le vai fafo o le li o Chris Seed, o wha mao nia le maua o ia le wairusi o le wha mai ai toe lua asa o wha atau nuu le wha moe i le whale pai Washington. O le li o Chris Seed, o le whauwautua numero tasi lea le Palemia mo mata upu tau i le vai fafo. Mai na ta ua whape fōringa mai o le asu tulanga ia te ia i le taimi o tau noanga ma Joe Biden ia le tamaitai awa pasa o New Zealand i le tono i le United States e swafa ia Rosemary Banks. E se li poti la tamai i Amerika na ta ua mai e fōi le maua i le wha mai Covid-19
o le liko vana o le state o California o ia le sa whailo ai ma Jacinda Ardern i le astona ina te nei. O le fontanga i le vau le liko vana o Gavin Newsom ma Jacinda Ardern sa whai fafo i le tonga la au o le Botanical Garden i le ai o San Francisco. Whailo mai whalau i tele i le whailo inga ia se fufuanga whapaanga i le maa o le state o California ma le malo New Zealand e a fia i le ngālu rue whaatasi ma ta upu tau i le suinga o le tau. O le sa na whailoma iai le liko vana e wala i sana whaasere launga i lunga o fesota inga tele vavave le maua o ia i le COVID se furuiva ina u wha mao nia i na suenga pole test sa whaia i la stone hai whaanoho se nei la i le liko vana ona o pui ngā māsani o le wha mai. Ai pei unu si le fia o le tamaita i pāle mia Jacinda Ardern na maua o ia le COVID ai toi se furu aso i atu ua New Zealand mo Amerika. E pei ona iei nei le whai ngā malanga. Ma o le la o toi maua le malosi, ia mai o mwha iei ona whaatau nuu ia le whailo inga ma le pele stene Amerika i le whale pae i le vai aso nei. Ma le tala whaiu, e ruas fumo le iwa tau sangana matua o se tau le lea mai Wellington o le atu lai i luma o le whaawisnonga whaitu ma loi Hastings i le so. O molia o ia leo, ona o le whaamata uina o ni tangata i se whana, a toa malona ngau ia o ni ta amale i le whaai unga o le vai aso. Whaai rawa i le leo, whaapea o le neitau le lea, te le teimi na ia whaangai na i se whana i le ai o Hastings, whaapea i fo i Mahavelok North, ma le pitanu o Waipawa i le Hawke's Bay, i le whaai unga o le vai aso. Sa ia whaamata uina i le tangata i ona se ta amale, na ia abea whaamalosi mai Hastings i le Paula Stonai. O le tae au fo i le sa ia whapeo na whaamata uina i se tangata i se whana ma sola ai i lana ta amale. Pei ta ilana maua o ia e leo i le pitanu o Waipukurau, pe tusa o le sfutasi le tae au le sa ma ta fia mai ai. I au kilani, ua maua i leo le li i swafa ia Christian Esewati, le ana amata sue mai le stofi o wa se taruai, ma se romia le whaala belave na maliwai i se tangata i le pitonu o Mount Albert. Ia o le whaimule nāre nei vaenga o tala fau. O te toi whātāl whātou le amtango nei vai aso le tātou tunuu, e aro mai o se whao poponga o tālai melo te tupu i Samoa. O le aso wharelian tau nua i Samoa se whainga malanga ta amilo, a le minista o le vai whafo le malo seina, o se whawhau tua foi o le stete le malo seina, o na o Samoa le isi a tunu o lo i lalo lana lisi, o lana se singa ta amilo i a tunu o le Pasifika, e se malanga tongi pau e te tonu le lua afe se lau fās fululima i tūlā, le ana ta amilo mai Kiribati ma Solomona. O le au malanga e au fiaile li minista o le vai whafo Wang Wai, o ofisa si nia le matanga ruenga le vai whafo le malo seina, sui me le vaenga o tupe, ma sui me le vaenga o poloketi maati na e whaavao malo, a le malo seina. O le taia o le aso to na e na whailua e atuele au malanga, e le whionga le au mamalo le malo Samoa, tui malele i whano vale to asoano vi le lua, e lona mota i vailele, muli e ma se whailua inga ma le tamaita i palemia, e le whale Samoa le vaenga o tangata tā whao mai mō mai Samoa po le turisi i a pia. O no whangan tā pena i le vaenga o taringa malo le atunu. E na ia se solo pea no whanga e whaia i whailua inga, e lungo ta i alo puinga o Samoa mai le wha mai, e le whaatau teia le vaenga e ali tuai le siusi o manga o Samoa, e meise o no whanga ta lai. O le autu o le asi ai o Samoa, o le whaamausa li na lava le sootanga wa la lata le malo Samoa masaina, lea wa atoa le onas futusanga o le tuto tasi o le malo Samoa, ai wa fasa fuma le fitu tausanga o le la whainga pa anga. O nisi fo e vaenga nto e sila i aile a whailua inga, o awala e wha le leia ma pui ai le atunuu, mai sui ngongo le tau,
o a fianga ma pui nga mai le wha mai wa fiai le atunu. Tu langa tau pui nga wha pia foe le no fofile mu. O saina leisi atunu ule wa tele lo na sao le malo sa moa. Le wha tu pei no le tele o atinae. O le fale mai tele pe o no lato fausia. O fale ta alu te tele. O ana soani isi au o nanga lau tele le atunu. Wha pia foe le tutawa o onga. Na whaonga ina i le malanga le saini alo i ai le tau awato le malo saina, mai lana minsta i le asia singa i le atunu. Se tasi o ngaluenga tele na fausia le malo saina o lo il malai malifa. Le whale tele wha lia ai ngā luenga tau lima wha pia fo i le anganu, ma le paka o ta ua le China Friendship Park. Wha tasi fo i masesi o nanga fo il mtanga luenga o leo. O se poto e whai aisu e suenga motu langa lima, mai ini sori ngā tula fono. Na mai a ia sauninga uma, ma tū wa aile au malanga mai saina, i le angoli mo le atunu o fiti. O le reporti la ta mai al fasful valu i tū lao le wha mai sa moa, mai le aso luanga i le aso tofi le vayason te nei, e lua se lau tōts fumale lima i lantou na wha mawina e le mtanga luenga le soifua malo loina, na mawhaio no ane no whanga e whai ai siaki, na i loa ai ua o lantou tau a veina sia molko viti. O lea fwoi numera e lua se lau tolu se fulmale lima, e toa lua se lau lua se fulmale valu i lantou fou, na a fia mai tangata lau tele o lea tunu, ai o leisi toa fitu, o i lantou ia mai whai ngā malanga na malanga mai a tunu i fafo. O tangata o mawhai ona wha mawina i sa mo e ui e le o le numera le te tau o nei ai, wa se fulmale tolu wa fe tolu se lau valu se fulu, amata mai le aso se fulu ma le fitu o mati. O le aso lua se fulu ma le aso lua se fulu ma le tase o aperila. O aso i na ngata ele maa walunga o le si iti o tangata na a fia il sa mo le aso e tasi. Le na o antu i le onu se lau mo tupo. Peita i no silingia telefou le sui o le ofiso soifua malo loina. Pe ua ngata le anga i lunga le wha mai ina ua maita wina wa aluifo i lalo foi numera. Peitai na whaama nino le tamaitai ane ati nganga si whanga semi o le whaurulunga o le vaenga whaalawi loa le ofiso soifua malo loina. E le i taitai o se tūlanga e mawhai o na mawhau whapea le atunu, wa ngata le mawalunga o tangata a fia, taruai o le teimile nei, wa matua pa u maulalo le tūlanga o le ripoti ato o tangata o lo whaia la tau lava suenga i whale, ma ua palasi i whai numero mawalu lunga sa wha mawine pe o ne iai mua, sa wheo lolo le ripoti ato o tangata i te tonu, wa a fia i sia mai mai a la tau lava suenga, peitai wa maue nisi o la tau suenga, e iai i la tau na maue a la tau lava suenga wa a fia i siama, ai le ngata ina le ripoti ato le matanga ruenga mo wha maunga, o loo wheo ai fo i a la tau whe au masani mga lulue, ai leo whaatino ina foi se whaano foi sea. Mai o loo tilu foi le matanga ruenga le soifua maloloina, i le tele o isi ave o le wha mai le nei ele i o mai le atunu, o nei tasi le vaenga le vailusi le ua a fiai le tātou atunu. Mai o tūlanga ia, o loo mata i tui nai pea ele soifua maloloina. Ele i se tasi ua maliu e wha o popo le toa lua se fulma le lima, o i lantou na mali liu le wha mai le nei, i lea fas fulvalu i tū la lata mai. Wa mai au lua i por kalame o talo mua la fio anga o nganga i fole vau, whaata siai ma la fio anga o si umo, e le aso to na ina te nei, e wha la wilo ele taunu ungo selselenga, ale au fai whaato anga ma le au fai wa ia fio anga, e se tūlanga maua e ele i ai mua. O le fio anga o si umo, o le ulua i teimi le wa whaataunu waisalatu talo mua, le na wha autu wina, o le ngā lulue puna wa e mo le ulua i selselenga. Wa wha mautu wina le fio anga su iumu so sa yente lua wa e se le whai whaato anga wha pena foi lau whaiva, ai tasi lavalo na wha e ngoi nao le puna uli. Ai o le fio anga nganga i fo le vau na sau noa junior tala o ia foi o le pule nu o le fio anga, o le nau ta inga i whai whaato anga ma le au whaiva, ina ia toe la langa mai le soi fuanga o tua a umawai, o le ola le ngā lulue i lau whanua ma lau ele, ai maise o le maua leo tau mafa mai le sami, i lo lato o langa whango ngota. Mai o mātua fo i o mawai, sa le whaalangolango atu ni o loa mai fafo,
ai sa ai ma malolosi soifua maloloina e tau mafa na fofoa mai o lātou lava lima. Ua suia le porkalame o le talumua al matanga luenga o whaatu anga mwhainga whiwa, le sa amata mai le luafe ma le fitu, sa whaia whaata seifa a linga lau whai whaatu anga ma lau whai whiwa, e lu mama o le malo ele fau, peitai o le whainga fau wa iai, ua whaia lava i te tonu a fio anga mai tu malo te itasi, e na ia una ia ai tupulanga talavou ma a fio anga, i le soifuanga ngā lulue, e na ia si tia i pēa tau mawha maua i te tonu o tātou lava atu nuu, ma le whaalango atua i le a fianga, wai ai le tamau a ingo le lololangi, ma o loa awina mai fafo. O tala whauia mo le nei aso mai Samoa, manuia le nei aso. Whamalo whaftaile whafomele tinu una ua mai atu le whapoponga mulmuli o tātou telefou o le nei aso, pei ona tapenina le fionga i ala wano ati i lawa, ia whatasi fo i me tātou tala mai Samoa, ia le tautua le sunga i ata se Salam Sam. Toi maul whapoponga i le taiao a taiao, i le tulai fitu, ia ale toi whasalawina i staimil pōna nei tātou pokalame pe atu ilunga, ia mo i la tōlo whangamai tātou app, ia toi whamalo atu le nei taimi, o le tātou tautua lea ua 2 minuti o te enei le itu la se fulma le lua. Ia o tai masani fo nei o whaafia fianga so i whiwhiloi. Ia o aloi fo le tutungu i tau maftanga, vai ainga o le auli. Ia e mese pēr la tōlo fianga i pēr mga luenga nei taimi whatalo fatu fo i la uawe ta avale. Ia so o se ta avale fo i o lo enga lue nei taimi. Ia o mase se fo i la wala. Ia anan whaamanatu pēr. Ia o lava fo i ia le to mai, ia malea ta mai, male poto. Ia e whaafoi eilo sa, ia o whianga i fwoi oe mga luenga. Malo malosi i la tōlo o ngā lulue pere nei taimi ele i malo lo, talu mai la fwoi le amata mai le tautua po le ngā luenga i le aso na li, i le taiao na li la. Ia le ua te ale afole aso i tātou New Zealand nei, ia a o le sapati nei a Amerika, Hawaii, ma Amerika Samoa, ia manuia tau enga o le nei fwoi aso sapati a te utau. Ia o mātou le ua te ale afole se fulurua, te ale ua afole se fulurua. Ia, le wa afatonu lava le sefulua i le aso ngafua, le aso tolu sefulu le masina o me lua fe lua sefulu ma le lua. Ia toi o tai ao, whamawai fo i lea, ia me ia e tātou whaafelo i atu le aso lulu i le aso mua iuni. Ia ai, o le nei taimi, ia lela a mana ia fo i le tuinatu nei whaafia fianga nei tā fo le tasi, ia ona taliu fo i leo tātou whaasalalanga tu sao, i le tautua whaawopea, ia aleusa ia tā se Salam Sam. Ia wala fo i le tautuina lo topa ia malau malu i lunga le tātou Facebook, malunga le YouTube, se ia pa ia le tu lai tolu fo i le afia na nei. Ia e mana ia le taimi, le tautua mai nei Wellington le tātou lala, po le tātou ofisa, 5 tasi man Kevin Avenue Porirua. Ia lela a tuina atuai fa afia so i filoi, fa talo fatuai. Ia nei matua, tali le sua le nei taimi, fa longo mai le tātou ala leo le tasi, ono tesi ma le tasi fa mo. Ia e fa pe fo i latou, ia o loo ngā lue pe le nei taimi. Fataro fatu le sunga ia si atiu fo mai, ma lo lama le mafuta mai, ia ma oel naoro e mai moa mai, ia a le mwhai ona e fatalo fa mai, ia e fatalo fatu le taimi ma lo fa ma lo rosa, ia tato woloa, ia inai musika le uli, ia e fafia i fo i outou, ia e mo outou na mai moa mai sa moa, fatalo fatu ia Erika ma oe, ia o lo ma losi la foi, ia le tamau la inga. Lo fia le tamau la inga. Ia ua ese foi le nei foi masina ina ua e malanga atu i Samoa. Ia o matuava, ia foi le ma losi le tamau la inga. Ia pei o le ma losi Samsoni. E se le tala le la fai mai Erika le vason te nei le ai matuava ai la foi le ma losi le tamau la inga le taimi. Ia e fa tai te lava le mafuta mai, ia e le taimi o le tātou tautua. Ia tātou e vai valoa le fia pen. Ia oe, si tātou atu ina le fia. Ia pe tātou atu ina le siufonga le laumua, 5 tasi, man Kevin Avenue Porirua. Bofa, e ai, oi o simolo. Na bomba.
Whaawau le wholaunga I le wao tautai o le autuna ma le manu lauti o le ngangana Samoa I le nei tausanga ia I tono New Zealand nei ia ma so se atunu fo laulangi o lo manatunai ia ma whaataua le tātou ngangana Samoa ia o fitau le foi ma le tātou anga ia tu le whaamnatuina o le ona sifuru tausanga o le malo tuto tasi o le tātou atunu o Samoa ia I le asolulu ia ae whaamalo whaatai foi le mafuta mai nei taimi ia anae po fu tatu tu tala noa ia ni manu lauti o le tatu ngana Samoa o le nei foi vayaso ia ai o lo ngai me pel tatu tinu e mai ala tu alofa ia esele ala lofa tangata Wellington ia tu sai mal tatu le tiofoni ia le sa fa tanuina fa ia I le as freile ia o lo ngai mai foi tatu tinu le yaso ia e tawa o mai ala tu me alofa malo le alofa malo foi le anga le ia I le tawatina ina o le tatu wala leo tasi ono tesi ma le tasi famo si fonga la mo Wellington ia o le ngana Samoa fo ia le fa pe na o le tautala le ngana le ai ma le tatou pa fo le pe fa pe tatala la le ngana Samoa ia e ofi ai ma pespesenga ia o mo meo o la unga o tautalanga ia le tauvanga tautalanga le la fa le solulu nei ia onga I nei Wellington ia ai ia e aufia I mamawhai hua pena, ia o pese, o whaafiafianga, o siva Samoa, ia ma le tau mafa. Ia o ngā fo iwa i tau mafa fo lele al tātou ai Samoa. Ia tai peila al tama lea wo vai atu iai. Ia leo saulu taimi nei, tamara lea. Ia le tama o paru sami. Richard Parker. Omi te tonu lau o luau Baile te pese ne ima imau Afifi malu o le tama Baile lau ulu ne ima tala tala Le lau whai whapito I te tonu Vai ima sai pape o se pomu Le la mai loa o le tama Se whaala I titi se nai au mama Tawhia ai I se palu sami te Tawhia ai I se palu sami Ia ngā, ngā whamatu o le māsa o sa. Le puku sa mi ngai ngai
sika o malolonga ma tau mafutanga o leo au li si fofonga o le laumua. Ilona
Le whawhianga le sunga taulanga tangaloa ia ma le whaiva o le lau niu ia o masani fo ia le tātou atunou ia i lea fo i whaiva o le na matu i tala o tālonga le tāona le la ai toe au natu le taimi ia o le lewa a mata ia kua fines o le super lakapi Pasifika i le vaso nei le aso farile le amatai e valula au ia o le o le a suea ia kua finals e 5 au New Zealand e 3 au Australia o le quarter finals mua la leo la ta le Crusaders ma le Reds a Quincelani i le te o le fitu 5 te le fitu ia i le aso farile nei o le astonai Stona nei ta le Chiefs ia ma le Waratahs faia ta longa lea ia i Waikato i le whātoru 5 ia po o le te o le afo le whā i le aso tona nei o le fitu 5 te le fitu le fiafi lava le stonai ta aloai le Blues ia ma le Highlanders faia ta longa lea i Aukilani ia ma ta longa muli o quarter finals ia ta aloai le Brumbies ia ma le au le Hurricanes faia ta longa lea i Australia ia o quarter finals la na ia ona iloa le ia au ia e fa le lope fa au le la o ilunga ia ai o pa ule si fa ia 5 au New Zealand 3 au Australia o le ua to se fulu minute ia ona tale o le tula tasi ia ona talifu o le tatu fa salonga ia le sunga ia tasi salam sam ia se vatu sina vainga le to vai tatu fo le taimi le se mai le ato e fa ke ala tangi al mai le foi nei wa waita we tango tongi wa ai mu sa le mai le foi nei po le uli wa ai lau ta ma fatanga e ta lo tongi lo a kongi la fa per ta al mai fa ke ala tangi al mai le foi nei waita we tango lo tongi alu la tosi me ola fiola to fia ai e fa pela tangi al ta faula lea ole mele ole siu se awal fem tawal matonu pa ia ia al tangi foi nei al mai le te alu lau teine a te wa al watu tope o el mai tuai nga mai le foi nei no foi le tau tala te ia wa futi lo vai e fa tela tangi tama io Peise meile foi nei sa uni ole a tuma oe pe ai foi oe a fasa mo ole iti. Ia Paul Pike. E fa pera me acá. E fa pena tangelo. E o masani langa e tolu ma to mai. Ia foi il matto pusi. E lei la latagnato il pusi fa mole. E o le latagnato nei o le pusi. E le o se pusi ato a o le fa si pusi. Ia mai langa la tau te le sila fia tangia le foi tu ainga. A fai e sa pusi le tauna e man malama le i le tangia le cats. Ia po le pusi foi. A tangi la le pusi foi le tamai pusi ilon tinai fa pe mamiau. Ia so ia na mua sa ia pusi fa pena awaso nei ia wanga sala la tunu ia
Matua tu muli la lolangi le sala wale to ngana ai le pusi i se ngana fa pena. Ai sama sani fitangi stama pusi fa pe. Mami. Tai tu sama le ufolele mama pe stama pepe. Tina pa fa sambo ai tali mai la ya le tingal le pusi no fa pele. Io fa penal tang el pusi po el pusitina io fa pe mai ol mele na tu ya ele tua ya le ola le pusi fitu ona ola io tau nei lau tama fitu ola le pusi io a tangi la le pusi fo inde fa pe le o tato no fa tato sambo a tato le lola o tupu fa la de in New Zealand po Hawaii America in yalo po in tamali fo yo tato a fa o mbaliu sei si o ta me pusi a o to le io e tangi ta milo ale o sinea io a fa tato fale nei tangia voi tangia tu ale fa pe e le nei ane ola io fa pe la tangia tama Cosa la ta mai wai le mela tu pi o. Le maliu. Ke ona tato fa longo nei tala le ea o lale o matua de vesi fo ea o Argentina. Ia ma peritania. E ta mala le pusi fo inen. Waka. Patena. Happy
Ia, Samuela tinu pele, o mail taimi e whamawai atua ili tātou tautua nei, ia ili tātou ofisa au tū, ia i Porirua, Limas Futasi, Man Kevin Avenue Porirua, ia tāno le tasi, te liufo ineo tātou whaasalunga leo, saan maile sunga ia tā sesa lam sam, ia wale whaawino le tātou tautua i lungo le Facebook, mo lungo le tātou YouTube, mese fu le tātou app, luas fut whai tu la. Ia, mo i lato uma lo whalongo mail tātou wala leo, le tasi ono tesi ma le tasi wha mo, ma tau te whaaftai atu tu sai o lo tau langolango mai le tātou tautua o le nei aso, ia leo wei umane manu iai le tautua, ia ona o lo tau talo, ia a o whengai fu le tātou o whenga luenga, ia mane ngā luenga ua fu le tautua ino le tātou o tinu. Ia e whaamanu lua tu fo i se upu fo i wa le longo maalie, i lau whaafong mai, ia ala le tautua, ma le au whenga luenga mai le tau na le lali tu lai fitu, se ia pa ia male nei taimi mātou te asu atu vai malu i puenga i o tau whilingalo, ia o sala uta, ia tonu tai po la lea upo lea tino, ia manatua, ia le tātou manu lauti o le nei vai aso ngana Samoa wha au au le fo launga i le vaa o tau tai. Manuia ia wahenga o tutoi o le nei aso, le tāpo inga nei mātua i tono ainga, mai se fo i maota ngase ngase, ma maota tangata mātua, tātou wala leo si fongo le lau mua, ia leo wha amawai atu, ia nei minute, ia ona taliu fo i leo tātou wha sa launga, tu sao mai Samoa, ia ili tautua, ale uso ya ta sesa lam sam amelni taimi mai le fingo le pule ma la fainga luenga mai le tato ofisa nei ia i Man Kevin Porirua Limas Fumartasi ma tau te fato fa so i fo le mamalu le tato tunu. Sanga